That's a lot of problem for the Apoy Esports. They dive with 3v2 situation, but they down in 2. Yeah, now they just wanted to go for that, and that's what be a stack. I mean, Rehara is still okay, and now it's going to be spike for that, and they will be back. I think she is really a little bit out of position for that. It's really low. It's a champion fee called the Apoy Esports. They are just diving, and that's why another champion key for the Apoy Esports. They are look at that time. They are ready for that, and I mean, I don't want to be initiate for that. Oh, okay, that's too much. That's really nice. And champ coming, but Micro is coming, ultimate is coming now, and every single anime from the Apoy Esports is just done, and just they are not really good for the time. Rama just got free hit at the time. Look at back line, we just control the dreamer, but that one was easy for that, and look at Faye, he just got free hit, and time for Iron time. By the Faye, that's why be another champion key for the Faye. That's a really nice. He just got directly at the time, and 3 man down for Apoy Esports for the full man. Trying to get the drag on the teleport enters from Ultimate Esports. Oh, nice fight for 81. They just call the Dragon. It's really nice. Ultimate to the lazy. That's why the Idibu just control it to the back line. Nice. He just got one champion. Look at Faye. He just got another champion. He's trying to get free kill from time. Ultimate Esports, they just focus lane. But that one easy. From Io, he's really so much low AP, and that is the trap again for that Kaisho. First team wipe. At that time, Apoy Esports, they just got first team is, and then they just die for that. It's really low now. Okay, low now, and dash by come. Okay, optimize to the lazy, and lazy really know at that time. They just dive into the Tara, and that's really nice. Kaisho, his the objective is his now, and he just taking damage from the Tara, and that's really nice. A river really know that time. We just control to the river. Broken win. Oh, broken win really nice, and that's why we double K for the that fake. That way it really start at that time, and no one can stalk him, no one can control him. Katarina เนี่ยပတ်တယ်မှာသူ့နေ join လို့မရဘူးဖြစ်နေ record error ထောက်တယ်ဒါ Quintus ကခုံသွားနောက်ပတ်တဲ့ Simon ဆိုအဆင်ပြေတဲ့ redemption နဲ့လမ်းပြီးကြည့်တိုင်းနေတဲ့မှာ snowball ပြေးပြီးခံထားတယ် address တော့မရှိဘူး cannot take the absolute zero ပြေးခွဲတယ်ဒါပေမဲ့သေသွားခဲ့ဗျ UJ သူက damage ကမရှိဘူးဒါပေမဲ့ပြေးတော့ထိချင်ဗျ wide bro ကတင်နေလိုက်လက်ရှိလိုက်တော့ပစ်တယ်ဗျခုံပြီးပစ်သွားတယ် flash မှာတော့ UJ ရောက်ခေါ်ချင်မလဲ off တစ်ချက်ဒါပေမဲ့ off bait ကူထောက်လိုက်သေးတယ်ဒါပေမဲ့ဘုံပြတ်တဲ့ A3 နောက်တော့ပြေဆို flash မှာတော့ဒါပေမဲ့ Nata ရှိနေလိုက်တော့ပြန်ဖြဲချင်ဗျ Feather root တစ်ချက်ကောင်းပေါ်လိုက်တစ်ချက်မှာ racket ပြေးနောက်ဆုံး that load နဲ့ပြေးဝင်ပြီးအကောက်ပလိုက်တာ blue ignite triple k ချက်ချင်းဆိုလို့ရောက်လာဗျ respawn တိုက်ကြောင်ကန်ကောင်းသွားပြီပြောရမယ်တစ်ဖက်ကတော့9ရောက်လုံးရှိရဲ့အနေထားမှာတော့ဒီဘက်တဲ့တစ်ခုတော့အကောင်းမှဆိုဆိုင်တော့ရမယ်ဗျ Abrian ဆိုလွယ်ဝဲကောင်းတဲ့ face breaker 2မဲ့ထိတ်တယ် show stop မပြေးဘူးတက်တာ hit maker မပြန်သုံးတာဗျချက်ချင်းပဲ cat phone address တက်ထောက်တာနောက် AC feather stone ပေးပြီးတော့ကျွန်တော် train night ကြောက်သွားပြီ double kill ပါချက်ဘေးမှာတောက်ရှော့လွတ်တဲ့ချိန်မှာ AC free လေရနေရဗျဒါသူနေလိုက်တော့ light ချင်တယ် crack it down နဲ့လိုက်တော့မေးနေချိန်မှာနောက်က Phoenix က the map နဲ့ရောက်ထိသွားတယ် Quintus ကိုတဲတော့နှစ်ကောက် address ဆို2မဲ့တဲတယ်မဆက်ပြလေရောက်ရှိလာ damage ဆိုတော့ absolute 0 point ဖြစ်မဆိုင်ဗျချာမ not yet တောက်ရှော့ရဲဘောပါ triple game on one နောက်တစ်ချက်မှာ Nata ရှိတက်ပြီးတော့ quadra day Nata ရှိ show က panda game by Jan Poma that Jan Poma bro Lena တကယ် performance အပြည့်နဲ့ပဲ team fight wipe out ဖြစ်သွားအောင်ဆွဲဆောင်သွားပဲဖြစ်ပါတယ် BCC နဲ့ဘာကြီးရင်စတော့ဝိုင်းလိုက်လာပြီလို့ Okay ကျပါ show stop ပြေးဝင်သွားကျွန်တော် match နောက်တော့ကျွန်တော် fan point တောင်းလျှောက်ထိန်းတာ Katarina လုံးဝတော်လို့မရအောင်တမ်းပြီးပြောက်သွားပြန်ပြီ Nata ရှိတဲ့ backline တက်တက်ပဲညံ့ညံ့ပဲသွားထောင်းပါ wide grow မှာတင်ပြီးတော့ကျွန်တော်29% ပြတ်နောက်ပြန်ဆုံးသိနေပြီ blue ignite သူ့အနေနဲ့ဒီဘွဲကဘလုံးမှလှုပ်လို့မရဘူးဖြစ်နေ
ကဲအားလုံးပဲ Prodigies of Immortal Playoff Season ရဲ့ကျွန်တော် Day 2ကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဗျကဲကျွန်တော်ဒါမင်္ဂလာနေ့လေခင်းလေးပေါ့နော်ကျွန်တော်အားလုံးပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့လေခင်းလေးမှာကျွန်တော်ပွဲအိမ်မှာလဲနေပွဲလေးလေးအေးဆေးကြည့်ရှုရင်ကျွန်တော်ဒီနေ့ဆိုရင်မြန်မာဒါဗီပွဲနေကျွန်တော်ဖိလစ်ပင်းဒါဗီပွဲပေါ့နော်တောက်လျှောက်ရှိပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်တိုးကတော့ဒီပွဲကျွန်တော်ဘာမီစကတ်စတေးနဲ့ကျွန်တော်ဒါတင်ဆက်ပေးမယ်ကျွန်တော် adbon နဲ့တူတူပဲကျွန်တော် Ash ပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျ Okay Ash မနေ့ကကြောင်းနေဆက်လိုက်ရအောင်မနေ့ကဆိုရင်ဒီ Rocky Project ကတော့ကျွန်တော်ပြောစရာမလိုဘူးနဲ့ Divider နဲ့ software လို့ perfect ပဲတော့ play ဆိုင်တော့ changes နဲ့လုံးဝ surprise ကိုဖြစ်တယ်ဗျဟုတ်တယ်ဗောနော်သူတို့အနေနဲ့မနေ့ကတော့ 2C ဆိုတဲ့ result နဲ့ပဲ Divine Error ကိုနိုင်ရရှိသွားခဲ့တယ်ဒီနေ့မှာရော Rocky Project ဘယ်လို lesson အနေနဲ့အတူပဲ DRHN ကိုရင်ဆိုင်သွားမလဲဆိုတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ကြည့်နေကြရပါတော့နော် DRHN အနေနဲ့ကတစ်ဖက်ကလုံးဝအသင်းနဲ့မစော့လိုက်ရပြီပြင်နေဗောနော်ဒီနေ့ကတော့ဘယ်လောက်လုံးပြနိုင်မလဲဆိုတော့ကြည့်ရအောင်မယ်ဗျဟုတ်တယ်DRHN အနေနဲ့ကသူလူ changes ပါတယ်နဲ့တိုင်ပတ်တာရပါညာရှိရသူတို့ရဲ့ flow ဖြစ်တဲ့ဒီလူ Olaf ဒါမှလူ Vein အဲ့လေးပိတ်လိုက်မယ်ဆိုတကူဖြစ်သွားတာလွဲချော်မှုရှိတတ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီ Rocky Project အနေနဲ့သူတို့ draft ကိုပိတ်ဟင်းနေပဲစော့အောင်မလားမသိကြည့်ရှုရမယ် Godso ရဲ့ဒီ Olaf က Rocky size ရာတခုတော့ရှိပဲဗျRocky Project ပါဆိုရင်မနေ့ကဆိုရင်ကျွန်တော်ရှေ့ဒီ Crusade ဒီမတိုင်ခင်ကျွန်တော်ဒီအစာပိုင်းလေးမှာဒီ Crusade တစ်ဝက်လောက်မှာ Rocky Project ကသူတို့ရဲ့ဒီ Cafon က play style တော်ပျောက်နေမနေ့က play off စပြီးတော့သူတို့ driver နဲ့ဆိုရခါမှာ Cafon play style လုံးဝပြောင်းသွားတယ်ဟုတ်တယ်ဗျဆိုတော့ကျွန်တော် driven လေးကတော့စရမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်က Rookie Project ဘက်က most pick ကိုတစ်ချက်သွားကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကတော့ Galio နဲ့ Thresh ပစ်တာများတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ Carbon ရဲ့ Galio တွေပါထုတ်တာသူတို့များတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ Banning Face ကတော့ most ban ကတော့ Z တို့ခမဲတို့ ban တွေရှိတယ်ဗျတစ်ဖက်ကတော့ကြော်ရှင်းလေးပဲကျွန်တော်က mention သွားလို့ပဲ most pick ကတော့ဒီ Olaf တဲ့လူထုတ်တယ် Banning Face မှာ Zeke နဲ့သူတို့ဒီ fail ဘန်လေးရှိပြ Okay Rocky Project လက်ရှိမှာ Banning Face ကိုထည့်လိုက်တဲ့ရှင်းကြောက်ထည့်လိုက်ခဲ့ပဲရှင်းကြောက်ကတော့သူတို့ Rocky Project ကတော်တော်ဘန်လေးရှိတယ်ပြီးတော့လေဒီက Asian ဘက်က Gozu ရဲ့ရှင်းကြောက်ဆိုတာလေတော်တော်လေးကိုအာယုံနောက်ထဲမှာပါတယ်ဗျဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့ကတော့တစ်ဖက်ကမပေးတော့ဘူးပေါ့နော် Z ကိုတော့တဲပြီးတော့ပဲဘန်တာ Z ရဲ့ damage တွေဘာကြီး back line ဝင်နိုင်ကြတာလွယ်တော့ Z ကိုမပေးတာကောင်းတယ်ဗျယူဂျင်းရဲ့ play ဆရာလည်း aggressive ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးဆိုတော့သူ့ဘန်တာမှန်တယ်ကြာအဲ့မှာ Rocky Project ဘက်ကမနေ့က Banning Face တိုင်းပဲသူတို့ action နဲ့ဒီရှင်းကြောက်အမြဲတမ်းဘန်လေးရှိတယ်အဲ့တော့ DRHN ဘက်ကလို့ရှင်းလေးပဲထပ်ပြီးဘန်မဲ့ဆိုရင်တော့ဖြစ်သူတို့ဒီ Rocky Project ကဒီ Cafon တော့ပိတ်မလားဒါပေမဲ့ Camille Galio အကုန်ရှိရပြောဆို Cafon ရဲ့ champion တကောင်ဖြစ်တဲ့ Galio ပိတ်လိုက်တယ်ဗျဟုတ်တယ်Cafon ရဲ့ Galio ကလည်းတော်တော်ကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲသူတို့ကလည်းပစ်တာများရင်လွတ်ရင်လွတ်တယ်လို့ကိုင်းတော့ဘန်နာတာတော့အစင်တော့ပြည်တယ် Rookie Project ဘက်ကတစ်ဖက်က DRHN ဘက်ကဂျန်ကယ်ကိုင်းလေးရှိတယ်ခုနကပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့ဖုန်းကြီးကလည်းဂျန်နာတို့ဘာလို့လဲ short လေးရှိတယ်ပေါ့နော် miss ဂျန်နာတွေဘာလဲထုတ်လေးရှိတယ်လို့မျိုး support ဆူလောင်ရဲ့ဂျန်နာတွေလည်းထုတ်လေးရှိတယ်သူတို့အင်စာကောင်းကောင်းလုပ်တာလေလို့ပြောလို့ရတယ်ဗျဂျန်နာကိုတော့ဘန်လိုက်တဲ့တကွက်မှာတစ်ဖက်မှာဆက်ပြန်ပြီးပိတ်ထိုက်ဆိုတော့ Camille လွတ်မယ် Morgana လွတ်မယ် Lee Sing ကြက် ready လုပ်လို့ရတယ်ကျွန်တော်လက်ရှိ Rocky Project ရွေးချယ်စရာအများကြီးရှိတဲ့ကြားမှာတော့ Yang ပုံမှာ champion ယူမလားဆိုတော့ Eugene ရဲ့ champion တကောင်ရင်ထုတ်တယ် Jace ဗျJace ဆိုတော့ short blast နဲ့ accelerate gate နဲ့ combo တကွက်ကိုတော့ပုံ damage ကကောင်းကောင်းပေးနိုင်အောင်ပဲဗျတစ်ဖက်ကတော့ UZ ကနှစ်ကောင်တော့ရပါတယ်သူတို့အနေနဲ့1423ဖြစ်သွားမယ်ဆိုပေမဲ့ကပက်လိုက်တာတော့ Garan ဗျ Garan ဆိုတာလေရှေ့စောနေ front line မှာကောင်းကောင်းမာပေးလို့ရသလိုမျိုးပဲ damage အောက်ဖို့လေ black cleaver တစ်ချောင်းနဲ့ပေးလို့ရတော့Garan ပက်ထားတာတော့အစင်တော့ပြည်တယ် second pet အနေနဲ့တစ်ဖက်က DRHN ဘာဆက်ပယ်အောင်မလဲဗျ Garan ကိုတော့ support ဆော့လို့ရမှပဲသူတို့ထပ်ပြီးထုတ်ထားတာကဒါ Godsu ရဲ့သူ့ရဲ့ Camille များဖြစ်မလားဒါမှမဟုတ် Riboku ရဲ့ Camille များဖြစ်မလားဘာလို့ဆို Garan ဆို support ဆော့လို့ရတယ်ဒါတွေမကောက်မစ်ပါသွားလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဖုန်းကြီးအနေနဲ့ကတော့ Garan မစ်ကိုသူ့ရဲ့ play style နဲ့တိတ်တဲ့သဘောမကျဘူးဖုန်းကြီးအနေနဲ့ကတော့သူ့ရဲ့ပုံစံ damage output ပေးရခေါင်းဆိုပို့ပြီးမိုက်တယ်ဂျာမဆိုတော့ Rocky Project သူတို့ benefit ပြီးသွားပြီး pick up နေရာမှာကျွန်တော်စပြီးထက်တာ Fiora ဗျလွတ်နေတယ်ထပ်ပြီးသွားမယ်ဆိုရင်လည်း Morgana ဘာလို့လုပ်ပေးမယ်သူ support တကောင်ပဲအရင်ထုတ်ပြီး Cafon နဲ့ champion ရွေးချယ်ထားလို့မသိဘူးဗျ Fiora ကတော့ကြက် Fiora ဖြစ်ဖို့တော့များတယ်ပေါ့နော်ကြက်ကလည်းဂျန်ကယ် Fiora ဆော့တယ်တော်တော်လေးကိုကြိုက်တဲ့ထဲမှာပါတော့ဒီပွဲမှာကြက်က Fiora မှာထွက်လာအောင်မလားဆိုတော့စိတ်ဝင်စားစရာပဲတပ်ပစ်နေနဲ့ကသူတို့ Olaf ကိုပဲဆက်ပြီးတော့ပဲရွေးချယ်ထားတယ်ဗျကြက် Olaf သူတစ်ဖက်က DRHN မပေးဘူးကြက် Olaf နဲ့တူကောင်းတိုးမဲ့နေတာမှရှိတယ်ဒါတွေမကောက်ဘူး DRHN ဘက်ကသူတို့ Banning Face ထဲမှာသူကြာကေထည့်ရတော့မယ်အဲ့တော့သူလက်ရှိနောက်ဆုံး last pick လုပ်ပြီးသူပြန်ပြီးတော့တစ်ဖက်အနေနဲ့ out play လုပ်မဲ့နေတာရှိမယ်ဗျအဲ့တော့စပြီး DRHN သူတို့နေထားရဘာ pick အောင်မလဲရွေးချယ်စရာတော့ brand တော့ရွေးချယ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ brand ကတော့ insane ရဲ့ brand ဖြစ်မလားမသိဘူးbrand AB ဆော့တယ်လို့မျိုးပဲ Milan ဆော့လို့တော့အစင်တော့ပြေပါရဲ့ဗောနော်တစ်ဖက်ကတော့Fiora ရဲ့ backline နိုင်မှုလေးတွေကိုတော့တစ်ချက်တော့ဆောင်းလို့ရှိရင်ကတော့
brand ဆိုတာတော့ position ထိတ်ခဲနော်အဆင်ပြေတယ်ဗျဆက်ပြီးတော့ပဲ ban လာတာတော့ DRHN ဘက်က Morgana လွတ်နေတာကိုသတိထားပြီးတော့ Morgana ကိုတော့တစ်ဖက်က AB မထွက်သေးတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာ ban လိုက်ပြီဗျ Rocky Project ကတော့လက်ရှိအနေထားမှာသူတို့နေတဲ့ APC type ကိုတွားလို့ရှိရင် Ace လီကတော့အဲ့တော့ချက်ချင်းဆိုပဲကျွန်တော် Morgana ဘန်ခံလိုက်ရတယ်ဒါတင်ဘက်ကကိုတစ်ဖက်ကကျွန်တော် DRHN ဘက်က Just ကိုပိတ်လိုက်တယ် Just ကိုကျွန်တော် Jungle ဂျာ Camille ကိုကျွန်တော် Brony ဒီ Garros Mini ပြီးတော့ဒီ Browns APC တော့အဲ့လိုပုံစံမျိုးကြည့်တာပေါ့နော် Ace လီရဲ့ Champion တကောင်ဖြစ်တဲ့သူ့ရဲ့ D6 ကိုဘန်လိုက်တယ် So Rocky Project ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင် DRHN ဘက်ကိုသူ Jungle တွေလိုက်ပြီးထိမ့်ပြီးပိတ်မှလာကြည့်ရှုနေဗျဂျန်ကယ်ကတော့ကမဲတစ်ကောင်တော့ထွက်ထားပြီပဲလေသူတို့အနေနဲ့ပိတ်လိုက်တာတော့နောက်ထပ်ဒိုင်ယာနာတစ်ကောင်တော့ထပ်ပြီးတော့ပဲပိတ်ထားခဲ့ဆိုတော့ဒီပွဲမှာတော့ DRHN ဘက်ကလိုအပ်နေတာတွေကတော့brand AP တွေပါလဲဆော့လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ brand ပဲဆော့မှာဆိုလို့ရှိရင်ကတော့ ADC မဟုတ် AP တစ်ကောင်တော့ထပ်လိုအပ်နေတယ်လို့မျိုးပဲ support cover မဟုတ်ရင် support တစ်ကောင်တော့ထပ်ပြီးတော့ choice လို့ရအောင်ပဲဗျဟုတ်ပြီJavan 4 ကကျွန်တော်ဒါ Jungle လဲဆော့လို့ရတယ်Java 4 Jungle ထပ်ပြီးထုတ်ထားတဲ့နေသားတစ်ခုမှာတစ်ဖက်ကလည်း Rocky Project ဘက်ကဘယ်လိုဆက်လာအောင်လဲနောက်ပိုင်း Java 4 support ဆော့ရတယ်ပါတွေ့ရတယ်ဒီက strategy နဲ့တစ်ဖက်ကိုသွေးမြဲနဲ့ short တာတွေဒီ style နဲ့တစ်ခုရပြီဆိုတော့ကျွန်တော် aggressive ဆော့ပြီးတော့ကျွန်တော် APC သို့မဟုတ် ADC နဲ့လိုက်ချတာတွေပါရှိရပေါ့နော် Rocky Project ဘက်ကတဲကိုပဲကျွန်တော်ဒါ Lucian နောက်တစ်ကောင် Bram ထုံလာမသိဘူးဗျာ Carbon နဲ့တူတူနေမယ်ဒါပေမဲ့သူတို့မှလိုတာ AP ရောလိုနေတာဟုတ်တယ်ဆိုတော့ Carbon အနေနဲ့ကAP support ပေါ့နော် soft support တစ်ကောင်တော့ထောက်ရင်ပိုအဆင်ပြေမယ်လို့ထင်ဘာလို့လဲဆို front liner ကရှေ့ဆုံးကနေ OLED ကနေကောင်းကောင်းကြီးဝင်ပေးလို့ရတယ်လို့ back line တို့ပါတော့ဝင်နိုင်လို့လည်းရတယ်ဆို Seraphine Thresh Thresh ပဲယူရတာဗျ Thresh ကတော့သူရွေးချက်လိုက်တဲ့ခွက်တွေမှာပါတယ် Carbon နဲ့ Thresh နဲ့ဒီကာလီကိုဒီသူတွေပဲဒါပဲတွေ့နေအောင်ပဲဒါပေမဲ့သူတို့နေမှာကျွန်တော် AP အနေနဲ့မရှိဘူးဒါပေမဲ့ AD နဲ့ပဲတောက်လျှောက်ပေါ့နော် full damage နဲ့တောက်လျှောက်လိုက်ဖြဲမယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာလည်း DRHN ဘက်ကသူတို့မှာနောက်ဆုံး12 second ပဲကျန်တယ်ဒီအချိန်မှာ DRHN ဘက်ကသူတို့မှာ lane face ရေကိုလို့ decision ကိုချပြီးသားအဲ့တော့ last pick က surprise တော့ဖြစ်သွားနိုင်တယ် support တကောင်ပဲထပ်ထွက်မလားမသိဘူး okay Leona ဆိုလုံး Leona ကျွန်တော်ဒါ brand insane brand ဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီ Garan ကတော့မဖြစ်သွားမယ် Camille ကိုကျွန်တော်ဒါ Brolin ပို့ German full jungle ဆော့မယ်ဆိုတော့ဒီဘက်ကတော့ brand AB damage ကိုက catalyst နဲ့ကောင်းကောင်းကြီး combo လုပ်နိုင်မယ် paralysis တွေပါကောင်းကောင်းသုံးနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကတော့ DRHN drug ကအဆင်ပြေတယ်ဒါပေမဲ့တက်ဆန်းတန်းနဲ့လူချမ်းတကားလေး spray တပေါက်ကိုလေ rookie project ဘက်ကပိုင်ဆိုင်ထားသေးတယ်ဗျချက်ပစ်ထားတဲ့ဒီ Olaf နေရဆိုရင်ဒီ German 4ရဲ့ဒီ catalyst ရှောင်းရမှန်ပေမဲ့လေဒီ brand ပြေးကပ်ဖို့အတွက်ကတော့တောက်လျှောက်ထောက်ထားပဲအတူရှိသေးရဲ့ဗျအဲ့လေစောင့်ကြည့်ရမယ်ဒါလေးမကောက်တစ်ဖက်ကလည်း JC poke မဲ့ damage တွေကြားမှာ Thresh ကသူ့ရဲ့ the box နဲ့သူတစ်ဖက်က team fight dive လာတဲ့ခါမှာထိန်းထားမဲ့ဟာတွေလည်းကျွန်တော်ညင်ကျင်သေးတယ်ကျွန်တော်ကတော့ DRHN ဘက်က Garan ဒီပွဲမှာဘယ်လိုများလုံနိုင်မလဲဆိုတော့စောင့်ကြည့်ရမယ်အခုချိန်ပါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ Garan ကတော့ miss ဆိုသေးချာသွားပြီဗျာ okay တစ်ဖက်မှာကျွန်တော်ဒါ Chase Main နဲ့ Garan Mission တော့ချရမယ် Dragon Lane မှာဆိုပြီး Lucian နဲ့ Thresh ကျွန်တော် Bron Lane မှာကတော့ Fear နဲ့ Camille ဆိုတော့ဘယ်သူတာမလဲကြည့်ရှုအောင်ဗျာဒီ Camille က Shield ကို nerf ထားရဲဆိုတော့နည်းနည်း queue ဆိုင်ရမယ်နော်ဟုတ်တယ်ကဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့in game ဟိုဟာလေးနဲ့ပဲဗောနော် in game နဲ့တူတူပဲပြန်လာခဲ့ပါဦးဗျာကဲအားလုံးပဲကျွန်တော်တို့ဒါမင်္ဂလာနေ့လည်ခင်းလေးမှာပထမဆုံးပွဲစဉ်နဲ့မြန်မာပွဲလေးဖြစ်တဲ့ Rocky Project versus DRHN ပွဲစဉ်လေးဦးစားလို့လာခဲ့ပါပြီဒီနေ့ပွဲစဉ်မှာအလွဲချော့ဖြစ်တဲ့သူကတော့နောက်တစ်ဆင့်တက်ရောက်ရမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့နှစ်သိန်းလောက်က queue site ဆော့ပဲဒီနှစ်သိန်းရလဲမြန်မာဒီ local tournament တွေမှာလုံးဝညီနောင်နှစ်ပါးပါပဲလုံးဝတောက်လျှောက်တွေ့နေတဲ့အသင်းဆိုအချင်းချင်းသိမယ် live changes တွေမှာဘယ်လိုမျိုး ဆော့ကစားမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်စိတ်ဝင်စားနေကြည့်ရှုရမယ်အဲ့ရှေဟုတ်တယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ကျွန်တော် Bro Lane ပေါ့နော်အဓိကတော့ဒီနေ့မှာစိတ်ဝင်စားနေတာ Rookie Project ဘက်ကရန်ပုံမှာစိတ်ဝင်စားနေမနေ့ကလည်း Panda Game နဲ့အကောင်းဆုံး performance တွေကိုသူထုတ်ပြနိုင်ခဲ့တယ်ဒီနေ့ရော Fiora နဲ့ Brani ထုတ်ပြနိုင်အောင်လဲဆိုတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်ပဲဗျမြန်မာကတော့ Jason တစ်ဖက်က Garan ဖြစ်တဲ့အလဲရောက်တော့ Jason ရဲ့ poke damage ကိုတော့တစ်ဖက်က Garan တော့ကောင်းကောင်းကြီးတော့ခံစားအောင်ပါအမှန်ပဲတစ်ဖက်က Dragon Lane ကိုတစ်ချက်သွားကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကတော့ brand AP damage က early game တော့အဲ့လောက်ကြီးတော့လုံးပြအောင်မှာမ level 4 level 5လောက်ရရင်တော့တစ်ဖက်က Lucian တို့ Faro တို့လှမ်းတော့ညှော်လို့ရမယ်အနေထားတော့ရှိမယ်ဗျ okay လှမ်းတော့ညှော်လို့ရမယ်နေတာ Ace Lee နဲ့ဒီကျွန်တော် Thresh Cavon ဆိုတော့ Dasanami တော့တော်တော် damage တော့ပေးလို့ရပါပဲ
ဆိုတော့ Baron Lane ကိုတစ်ချက်ကြည့်မှလို့ရှိရင်လေရန်ဖို့မှနေတဲ့ Vital လိုက်ရိုက်လို့ကတစ်ဖက်က Revoku ကတော့ Honey Fruit တွေပါတုံးလိုက်ရတဲ့အနေထားတော့ဖြစ်သွားပြီသူနေလေ Lane လေးနဲ့ freeze ထားပြီးတော့ Lesson ကိုကောင်းကောင်းယူနေတာဆိုတော့ပေါက်မိရဗျဒီအချိန်နဲ့တခုမှတစ်ဖက်က Gozu အနေနဲ့ကတော့ Lane မှာ Lane Roman Lane ကန်တစ်ချက်လှုပ်ချင်နေရအောင်တွေ့ရတယ်တစ်ဖက်ကတော့ကြက်ကတော့ခုတီMinion စားတော့မှဆိုတော့Lane Roman Lane ကန်မှာတော့ပြဿနာတော့နေတော့တက်နိုင်သေးတယ်ပေါ့တော့ဒီကတော့ what တွေပါတစ်ချက်မှလည်းမင်းမှာတော့နေတော့ပြဿနာတက်နေပြီဗျ Okay ignite ကို shoot ထားရဲဆိုရင်နေထားမှာနောက်တော့ပြန်ဆုတ်ထားမယ်ဘုံကြီးသူ့အနေနဲ့တော်တော်ထိန်းဟန်နေရတယ်ဒီကြမှာ Jace ကလည်းအိမ်တော့ပြန်မယ် region လို့မယ် UJ သွေးတော်နေအနေထားမှာတစ်ဖက်မှာလည်း Rocky Project ဘက်က risk ကလည်းယူထားတယ်ဘုံကြီးတွေက flash ကတော့မရှိတော့ဘူးအဲ့တော့ surprise ဝင်ပြီး strike လိုက်ပြီး UJ လိုက်တက်လို့မရဘူးဆိုရင်အနေထားမှာချက်ချင်းဆိုပဲကဖုန်းရောက်လာခဲ့ပြီး Sanders ရောက်ဝင်ပြီး play နဲ့ဆွဲတော့ကျွန်တော် Java 4ပြန်ဝင်လိုက် Kosa that physical တစ်ချက်ကောက်ရိုက်သွားတော့လုံးဝ huge surprise တော့ဖြစ်သွားခဲ့ဗျာဒီကတော့ Summoner စပယ်နည်းနည်းနှမျောလိုက်တာပေါ့နော်တစ်ဖက်ကလည်း surprise ရောက်လာတော့ flat 3မှုဆိုတဲ့အနေထားမမီသွားတော့ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ first flat ကိုတော့ယူချင်းကတော့ပေးလိုက်ရပြီဗျာ flat 3ရပဲနဲ့ကျွန်တော်လောက flat ပြသွားတယ်ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်တယ်ကဲဆိုတော့ Baron Lane မှာလည်း Revoku အနေနဲ့ကောင်းကောင်းကြီးတော့လုပ်ပြတယ်ဒီကတော့ hashtag တွေပါရလောက်မှပဲသူတို့နှစ်ယောက်ကတော့ battle လေးတစ်ခုတော့တွေ့ရအောင်ပဲပေါ့ Baron Lane တွေဖြစ်တဲ့အလက်ရောက်ပဲ early game မှာတော့ battle အဲ့လောက်ကြီးဆိုင်မှာမဟုတ် Jungler Rainmain Kanking ကိုတော့တစ်ချက်တော့လိုအပ်နေသေးတယ်ဗျဟုတ်ပြီလက်ရှိမှာကျွန်တော် Yan Former versus Dirtyတစ်ဖက်က Revoku ဒီလို side ပြီးဆော့မယ် Revoku အနေနဲ့ကသူ့မှာတော့ကျွန်တော် flick တဲ့ဆော့မယ်ဆိုတော့ဒါစင်တော့ပြပိုင်းသူအနေနဲ့ lane face ပါဒီ Camille က nerf ခံထားတဲ့တခုမှရှိရဆိုပေမဲ့လေ safe တော့ဆော့လို့ရတယ် team fight မှာနည်းနည်း support လုပ်လို့ရရပါတော့ဒီချိန်မှာဒီ Dragon Lane မှာကတော့ Descendants Media အလျောက်ရအောင်ချမယ်တစ်ဖက်ကလည်း strike shield တစ်ချက်ကောက်ရအောင်ပြီလေဒါမှ flay တစ်ချက် strike စီဒီနေ့ set up ဖြစ်သွားကြမှာ so long ပြေးဝင် dive တိုင်းမှာအဲ့ချိန်မှာလည်းကျွန်တော် thresh ကသွေးနေတယ်တခါလေး separate တော့ shot တော့တည်ပေးတာပဲ damage ကအလောက်မနာဘူး dash တဲ့တခြားပြည့်တယ် Asos က shield ပါတဲ့ Descendants ကတီးသွားသေးတယ်မ physical တစ်ချက်ကနောက်သိတော့မနာသေးဘူးဗျာ Lucian early ပိုင်းဖြစ်နေဗျာချက်ချင်းဆိုပဲ Roman gang ကတည်းကခက်လို့ရလားရသေးတယ်ဒါပေမဲ့မခက်သေးဘူးခဏစောင့်ကြည့်နေ flash ကိုသုံးခွင့်ပေးလိုက်တယ်ဗျာကဲဆိုတော့နည်းနည်းလေးတော့စိတ်ပူနေတာတခုကသူတို့ objective battle တခုကိုတော့နည်းနည်းလေး ultimate space တွေခြံထားတာကိုတော့တွေ့ရတယ်။အဓိကတော့ Baron Lane မှာပြောစရာရှိတာ။ဘာလို့လဲဆိုတော့တစ်ဖက်က Fiora လို champion မျိုးနဲ့ရှင်ထိန်းရတဲ့အနေအထားမှာသူ့အနေနဲ့ omniverse champion ပေါ့နော်။ဆိုတော့တစ်ဖက်က Camel အနေနဲ့ကရွေးချယ်စရာတခုက executioner calling တခုပဲရှိတယ်။ဆိုတော့ anti heat item first sign နဲ့သွားတာနည်းလေးမှန်တယ်လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဗျ။ပြီးတော့ scatter side နဲ့ပဲနည်းနည်းလေးအဲ့နားမှာတော့ပြဿနာတော့တက်ရှင်နေပေါ့။ဒီကတော့ H အနေနဲ့တကားလေး separate သုံးလိုက်တာ။ early game မှာအဲ့လောက်ကြီး damage မထွက်နေတဲ့အနေအထားမှာတစ်ဖက်က Guarantee နဲ့လည်း Dragon Lane ကိုဘက်ကလေးနည်းနည်းကြာပေးနေရတဲ့အနေအထားတွေဖြစ်နေပြီဗျ။ဒီ Ace ကသူအိမ်မပြန်တာကိုသူ့တွေ item တစ်ခုဒါ basic item တစ်ခုပဲရှိသေးတယ်။ဟုတ်တယ်။အဲ့တော့အိမ်မပြန်တာအဲ့အတွက်က mid tier item မှာပါတယ်အတွက် damage ကအလောက်မထွက်သွားဘူး။အဲ့တော့ early ပိုင်းသူနည်းနည်းလေးသွေးလေး short လိုက်တယ်အဆင်ပြေတယ်ဒါပေမဲ့ Rocky Project ဘက်ကသူတို့ကဒီလာမဲ့objective battle လုံးဝတကယ်မိုက်ပဲ objective battle အဖြစ်မဲ့ DRHN ကလည်းလူမှာ infinite trade ဆိုပြောနေတယ်မှာ grand channel ဖွင့်ပြီးတော့လိုက်တော့ ignite တော့တင်ထားပြီ hashtag ချုပ်ထားပြီးတော့ရန်ဖို့မအောင်တော့ရိုင်းဖို့တော့ကြံပေမဲ့လေတစ်ဖက်က hashtag damage တွေမဟုတ်ဘူး sorry grand channel နဲ့ damage တွေအတူပဲတစ်ဖက်ကတော့ပေးလိုက်ရပြီဗျ Revoku အနေနဲ့ grand challenge ဖွင့်ထားတယ်ပြီးတော့ flash မသုံးအတင်းဝင် dive တာ Camille နဲ့တော့ hashtag ချုပ်တာမှန်ခဲ့ပေမဲ့လေသူ့အနေနဲ့ကဒီ damage ဘုကရမ်းများပြီးရန်ဖို့မှာ ignite တင်ထားတဲ့အတွက်ကတော့ဒါသေးသွားခဲ့တယ်ဘာပဲ Baron Lane ကလက်ရှိကနည်းနည်းလေး div တော့ဖြစ်သွားတယ်ပြန်ထိန်းလို့ရတယ် first flag ကဘာမှမဖြစ်သေးဘူး level နည်းနည်းတာမှန်တယ်ပြောရဆိုမှပြေးဝင်တော့ gap 4နောက်ကပြေးလိုက်လာ that person ကခေါ်လာ ace 3လိုက်တော့ပြစ်ချင်တခါလေး spread ကတစ်ဖက်ကဆူလောက်လန်းထိန်းတာဗျ 5v4 နေတာဖြစ်သွားခဲ့ပြီး T5 မှာချက်ချင်းဆိုပဲ white ထိန်းတာ red rock ဖွင့်ပြည့်ရတဲ့ချက်ဒါပေမဲ့ input ရမ်းများဗျကဒါစီခတာချမှာ ace 3တေဖို့ chance ကများတယ် god ဆူရောက်ထွက်သွားသေးတယ်ဒါပေမဲ့ ace 3ရောက်ခေါ်ချင်သေးတယ်ဗျတစ်ဖက်ကဖုန်းကြီး strike နဲ့ silent double kill ပါ Revoku ပြန်တော့ထိန်းချင်တယ် UJ ပြန်ထိန်းမယ်ဟုတ်ရှော့ကောင်းလိုက်တဲ့တစ်ချက်မှာဖုန်းကြီး strike တော်တော် damage များရဲဆိုတော့ရဲပုံမှာကွက်တီကိုဓာတ်နဲ့လာထိုးပါဗျ UJ လွတ်သွားသေးတယ် Yan Bomber နောက်ကျနေတဲ့နေတာတစ်ခုမှာတော့ဒါ team fight လေးကတော့ပြီးဆုံးသွားခဲ့ပြီဗျဟုတ်တယ်ခုနကဆိုလို့ရှိရင်ကတော့ HC ကိုပြေးပြီးတော့ပဲခေါ်စုအနေနဲ့ catalyst ပြေးချုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ तू ပြန်သေးရမယ့်နေထားမှာ Dragon Strike နဲ့ flat တစ်ပေါက်သုံးသွားတာလေးကတော်တော်လေးကိုလှတဲ့အကွက်လို့လည်းပြောလို့ရရန်ဖို့မှာတော့ဘာလို့လဲရှိနေပြီဆိုတော့စာပြီးတော့ပဲ infinite trade ကို KV တစ်ဖက်ကခေါ်စုတွေပါရှိတာလွယ်ပါမလားဆိုရင်မေးခွန်းကတော့ရှိတာခဲ့ပြီဗျ ultimate spell တူမှတော့မရှိဘူးပြန်တော့ grand challenge နဲ့ Gosu object ကိုဝါသိတယ်မှာ Gosu ပြန်ပြီး down မဲ့နေတာတစ်ခုမှရှိသွားခဲ့တယ်ဗျ grand challenge ဖွင့်တယ် Killing Spree ဒါပေမဲ့ Sanders က Camille ကိုပြေးတီးတာ flame နဲ့ပြန်ဆွဲခေါ်တာ damage input များတယ်ပုံကြီးထပ်ပြီး down ခဲ့တယ် red rock ပြန်ပြီး ace is a risk ကတလား rift Harrod စားဖို့အတွက်ကိုသာစပြီးသွားနေ Rocky Project ဘက်ကတောင်းလျှောက် team fight တွေစိုက်နေရဗျဟုတ်တယ်ဒီ9မိနစ် time တစ်ခုမှာနောက်ဝါလေ 3k လောက်တာလာတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာ objective နှစ်ခုတော့ဘက်က Rookie Project ဘက်ကပိုင်ဆိုင်သွားပြီဆိုတော့သူတို့ early game မှာတော့တော်တော်လေးကိုရေးတာနေပြီလို့လည်းပြောလို့ရတယ် Rookie Project ဘက်က play style အတိုင်းပဲသူတို့တာရင်တာလိုမျိုး aggressive sensor တစ်ဖက်က fan space တွေပါပိတ်ပြီး lane position တွေဖိကစားမှာတော့ဒီတစ်ခါတော့ DRHN ကတော့ခံရအောင်ပါဗျဟုတ်ပြီ
ဆိုတော့ဒီဘက်ကတော့turret လေးကိုတော့ dragon lane T1 ကိုတော့ဒီဘက်ကတော့ပိုင်ဆိုင်သွားခဲ့တာတော့ယူချင်းဗျာသူအနေနဲ့လည်း HP ဒီဟို sorry ကျွန်တော် goal လေးတော့တော်လေးကိုတော့ရနေထားဗျာဒီဘက်ကလည်းကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရန်ဖို့မှအနေနဲ့တော့ brown lane မှာ2 versus 1ထိနေရတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာလွယ်ပါမလားဆိုတော့မေးခွန်းကတော့ရှိလာခဲ့ပြီ ဟုတ်တယ် rebel group လက်ရှိမှာရန်ပုံမှာဖြေးတာခံနေရ hashtag ချုပ်ရပြီမဲ့လေ invite found ရှိသေးတယ်ဗျ Q set မဲ့တစ်ဖက်မှာလည်း phone ကတော့ German 4လောကလာခွင့်မပေးဘူး referral တဲထုတ်ပစ်လိုက်တယ်အဲ German 4သူကဘလိုမျိုး defend မှာလဲ cost နောက်ပြန်ဆုံးမယ်လဲမင်းပါတော့နည်းနည်းလေးပြဿနာဖြစ်နေတဲ့ Lucian ပြေးနေတဲ့တစ်ကွက်မှာ brand မီးမြိုက်မှုတန်နေခံလိုက် reckless slide ကေတကေရပါသေးတယ်ဒါပေမဲ့ဆူလောင်းသူ့အနေနဲ့သူတစ်ကွက်ဆိုပြီးနောက်တော့ပြန်ဆုပ်လိုက်ပဲဒီကကျွန်တော် phone ကတစ်ဖက်က channel အပိုင်စီးယူထားတယ်အပေါ်မှာလည်း rift ပြဿနာတက်နေတဲ့ဒီ German 4နဲ့ Camille ကိုတော့ကြည့်လို့ရမှာမဟုတ်သေးဘူးသူတို့နေရအောင် trade တော့ H2 ရောက်ပြေးသွားတယ်ဗျဟုတ်တယ်ဆိုတော့ဒီချိန်နေတစ်ခုမှာ island တွေကိုသွားကြည့်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကလည်းဗျမ်းဖူမှာနေတဲ့ Trinity Force တစ်ချောင်းပါလာခဲ့ပြီပြီးတော့လည်းကြက်တို့ဘာလို့လဲ Trinity Force တစ်ခုပါလာပြီဆိုတော့ damage အောက်ဘောကတော့ကောင်းကောင်းကြီးပေးနိုင်မယ်အဓိကတော့ဒီပွဲမှာတစ်ဖက်က regular light ရဲ့ island တစ်ချက်ကိုကြည့်ရမယ်ပေါ့နော်သူအနေနဲ့လည်း AOE ပြေုံမှာ Oblivion of တွေပါ anti heal တွေပါထည့်တာတော့RD game မှာတော့ damage ကတော့ထွက်မှာမဟုတ်တယ်မဲ့ poke damage နဲ့တူပဲနည်းနည်းလေးတော့ပေးနိုင်မယ်လို့ထင်တယ်ဗျနောက်ရှော့ကဖုန်းရဲ့ thresh ကလုံးဝနှောက်နေရ flash shot တော့သုံးလိုက်ရပြီ reckless slide ဟုတ်တယ်နောက် chain fight ပဲခဏ view ဆိုင်ပြီးဆော့ရပဲ Yan Bomber ကလုံးဝ Bron လေးကတာယာနေချက်ပဲနောက် 6800 Camille က4900ဖြစ်သွားတော်နှိမ်သွားလို့ပြောမယ်ကူတီ Camille first item တော့မပြီးသေးဘူးဗျသူနဲ့ Trinity Force တွေတွားကြည့်ပေမဲ့လည်း early game မှာရှင်ထင်းရတာတစ်ဖက်ကRevo ခု sorry ရန်ပုံမှာနဲ့ဆိုတော့ executioner calling တွားလိုက်ရတာပထမဆုံး item မပြီးသေးတဲ့အနေအထားတစ်ခုဖြစ်သွားခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ကလည်းပွဲချိန်9မိနစ်မှာတော့ 6k လောက်ထိကိုနည်းနည်းလေးဟလာတဲ့အနေအထားဖြစ်လေပိုရှင်းနေရတယ်တစ်ဖက်က rookie project က play style အတိုင်းပဲတော်တော်လေးကို lane pressure တွေပေးနေတာကိုလည်းတွေ့နေရတယ်တစ်ဖက်က DRHN အနေနဲ့ကတော့ objective battle တစ်ခုမှာကောင်းကောင်းကြီးလုံနိုင်မှာတော့ဖြစ်တော့မယ်ဗျာလုံနိုင်လို့ရှိရင်တစ်ပွဲလုံးကို control ခံရပြီးတော့ဒီ game နဲ့မှာ1တော့ရှုံးပေးရဖို့တော့များနေတယ်ဗျာချက်ဒီနေ့ကဒီ Olaf ဆို champion တော်တော်ရဲ့အသားကျနေပြီလို့ကျွန်တော်မြင်တယ်ဒီတောက်လျှောက်ဒီချက် Olaf ကတောက်လျှောက်ကောင်းတူးတဲ့နေရာရှိရဲအဲ့ဒါကိုနောက်ကကြော်ညှော်တဲ့ဒီ AC နဲ့ဆိုသူတို့နည်းနည်းလေးတော့ဒါ team fight တွေမှာတစ်ဖက်က DRHN view site နေပြီလို့ထင်တယ်ဗျဒီချိန်မှာတစ်ဖက်က objective battle ရှေ့အတွက်က rift ဒီ river မှာကျွန်တော် fish ထောင်းတာတို့ risk ကတလာစားတာ channel လုံးဝအပိုင်ယူတာကျွန်တော်အပေါ်ဘက် channel ဆိုရင်လည်း rocky project ဘက်ကအကုန်ပိုင်နေဗျ fish အကုန်မြင်လိုက်ဆို rotation ပေါ်ညာအကုန်မြင်နေရတယ်ဟုတ်တယ်ဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့ aggressive word တွေကိုတော့တစ်ဖက်က Baron နားမှာတော့ Baron lane နားမှာတော်တော်လေးကိုထောင်နာတော့လည်းတွေ့ရတယ်ပေါ့အဓိကတော့ဒီတစ်ခါမှာတော့ ADC တွေကိုတော့မပေးပြီးတော့ပဲ item တွေကိုပြေးဖမ်းပေးတာတော့တွေ့ရတယ်တစ်ဖက်ကတော့ sand တွေပါတော့ပေးထားတယ်ဒါပေမဲ့လည်း Camon တော့အဲ့လောက်ကြီးရိုက်ဖို့ဆိုတာတော့လွယ်ဦးမှလည်းမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့အောက်ပေါ်ကလည်းအဲ့လောက်လေးမလောက်သေးတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာတော့ဒီတစ်ခါလာမဲ့ Mountain Raid battle တစ်ခုမှာပဲသူတို့ battle အတင်းတိုးဆိုင်တော့မယ်လို့မြင်နေရတယ်ဗျအခုချိန်ကတော့ကျွန်တော် Kosa အနေနဲ့ကလည်းသူ့အနေထားမှာ Black Cleaver ပြီးသွားပြီမာရာဆိုလည်းအရင်တော့မမာသေးကော့ဆူနဲ့တိုးအလွာနဲ့ queue ဆက်ပြီးဆော့အောင်မယ်ဒီချိန်မှာလည်းသူ့ရဲ့ဒီ catalyst ကလည်းစကားပြောဖို့နေတာဒီ reckless side spread damage ပေးဖို့အတွက်ကိုတော့မှတစ်ဖက်ကချက်အတင်းဝင်တိုးလို့ queue ဆက်ပြီးဆော့နေရတယ်ဗျသူအနေနဲ့လည်း physical airline ရင်သွားတာတော့ action တော့ခါကိုလီ action ဆိုပေမဲ့လည်းအဲ့လောက်ထိမမာသေးတဲ့အနေဒါတစ်ဖက်ကတော့ position တွေကို dragon မှာထွက်ခင်ချိန်မှာတော့ကြိုပြီးယူလာပြီးရအနေဒါကြော်တဲ့ကောင်ကတော့တန်းဖြတ်ခံရမယ့်အနေထားတစ်ခုတော့ရှိတယ်ဗျ objective trade ပါလားဒါပေမဲ့လေတစ်ဖက်ကမထွက်သေးတဲ့နေတာ risk harvest မထွက်သေးတဲ့နေတာတခုမှသူတို့ first server ကိုပဲ try မို့အနေထားတခုတော့ရှိမယ်ဗျနောက် team fight battle တခုကြာဒီ rift battle မှာ fail ခဲ့ပြည့်လွာခတ်သွားအောင်ကျွန်တော်လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာလည်း guarantee အနေများတဲ့ play တစ်ချက်ဆွဲကြတယ်ဖုန်းကြီးမ death sentence မှာပေးတာတခါလေး spray ကုန်ပေးတယ် okay မင်းတို့ baron lane trade ရတဲ့ငါတို့ ကိုရောက်ပြီ trade လိုက်တယ်အဲ့ချိန်မှာ DRHN ဘက်က battle ကိုပြန်ဖြီဆိုင်လို့ရတယ်ချက်တွေ့သွားကြပါစ Renner ဖွင့်တေးချကြိုက်တယ်အဲ့ချိန်မှာပြေးပြီး catalyst က knock out the boss မှာခင်းအောင် slow fun တွေမစူလုံးတောက်လျှောက် dive ဆိုတာတစ်ဖက်မှာ descendants ကလွဲချော်သွားမှန်တယ် battle ပြန်ကြည့်ရမယ်ဆိုကျွန်တော် Godsu down ဝိုင်းနေတာတခုမှာချက်ကပေးဆက်လိုက်ရအဲ့တော့ rift ဒီ Harry Potter မှာဘလို့စပီးဆိုင်အောင်ပါလေဒါပေမဲ့သူတို့မှာJungle နှကောင်က down နေနေတာဆိုတော့ဒီမဲ့ damage အိတ်ဖို့အများကြီးနေဆိုယူလို့ရတယ်ဗျာယူလို့တော့ရတယ်တစ်ဖက်ကကြည့်မှဆိုခုန battle တခုမှာ regular light ကိုပြေးထိမ့်နေတဲ့ရန်ဖုံမှာတစ်ဖက်ကတော့ပြေးလိုက်တဲ့အနေထားပေါ့နော်ရန်ဖုံမှာရဲ့ paralysis တွေဘာကြီးကတော်တော်လေးနာပေမဲ့လည်းပြေးထိမ့်ခံရတဲ့အနေထားတခုမှာကောင်းကောင်းကြီးပုတ်တိုင်းပြီးမပေးနိုင်နေဘူးဆိုတော့သူတို့ကတော့ jungle မရှိသေးတဲ့အနေထားတခုမှာ risk ကိုတော့ risk ယူပြီးတော့မယူသေးဘူးပေါ့နော်တစ်ဖက်ကတော့ DRHN အနေနဲ့ကသူတို့မရရတဲ့ objective တခုကို try မှတော့ရမယ်တစ်ဖက်ကလည်း vision တွေဘာတွေ scatter တွေဘာတွေပိုင်နာပေမဲ့လေသူတို့တစ်ချက်တော့ကြည့်နေသေးတယ်ဗျ
Okay, hashtag let's talk about ace dip. Take the strike the red. She just a step. Now a backline period and that fear up. Do my thing like Yerbo, but take down the judge physical damage. Now, but don't like take that, but God, and now so the Charlie by Jaguar. Double give a Yan Pomer. M story will kill that pearl in a young boy. Manigre puff on DDT, baby. Yeah, backline of P9 of Duma Matilla chain doing my regular like damn it or Piadoga. Replay of Chapia Chimas looking at a fresh and a put me regular like machine and it had to but DRHN in a pedes I most of time Malauto Tausha who will actually like Toby or Table Grip of Pines and Wagate or shampoo money not totally mine. Java the Foga, the George by Lower Mamma Pit, Java Fook, you said be so my yard, but doing the tanky item, me billiard or me bono, or DJ Martro, T. Poji, Karanga Lemon. Taylor, a little bit the Wutu in that, never chow on the Shia, Chalosia, the Papa Gilo, just set them in and never town at the town. Oh, the minute the town of Fanny Lamity. Ne 3 times I check out here Asia Baga Colon I only and he did out to ya Java folk execution a calling no brown Jimas looking like oblivion or appeal my tan Leonardo Baruaro from a bestie by Tuara and I and he did Tuara out doing the other one. Hold on without the colon saying it also and he never the poema the Paga Rookie Project Paco long time palm last or since last year matching him a gobble Poji Grand Challenge or a piece of wabi phone flash car machine and it has a flashy or the people that send us a piece of it. Time at Messi Johnny, Camille, Messi Johnny, get fishing while you are nearly safe to I need Amaso in P. Savage or Java and folk as a kind of catching them. UJ has to have a P town, but Godsu, the boss of Pepe David, that's a regular rope with Yadi no way. Jara with us so loud in the got 2 in the call. The regular side never poke David, Yawa, but objective got the Terrango, Totally to shop be like that. Did you have a cut toll in a gen? Your outama, Terran could be pure me. Out there, so doing a T2 the play shiny any time. Talk a reboot about Yala gave me the T2 a play pila, teaching it to Kuma, lay out the opinion and the Taroshi. I'm let time about the Olivian anytime a reboot of Yakonia Koluya and it stand on media so we were like $8 to Tuare to the Grand Challenge with to get up memory. The Park Camilla share P one or share people and did a P any time so in B. Now so the Mazia like Como Tapi China, but this so okay. I want to buy your DRHN that the Paka fear of fan in any time of Paulia, what a Ponji, and I paid at your 2,000 American on Minebia. Out there, so Brown Shale teaching it to Kuma Tola gave the Paka Ocean Rega Tola by Suro. No DRHN in a labor shale in any Joe video label in to low Davido objective at the last I know comment. Paka reverted by evasive level or some idol yarn of Pausa. Yeah, not that Sanas got T. The Pagala Sulanga, like people like the ability to shield put low tie. The P work about slow fighting repairs or Tialila, the Leonai account at Kubishi. Leonina, Leshi to the solar flail, Togon on Tia, or nearly 2 or 3 Jamal Kafon, Wise at that, damn it, Yabe, Chinita thing of counter mouth flesh without that. Let's wait at about Go, Koa thing that Java forgot to be attained by Camille. Tu ni dah hasil tu daripada AC the flash betul. Sulawesi light taste daripada boya power dia dia. Di cepat cina berkau, jangan ada river guru dia. Tapi tu yang white ini ni be triple K by Fira. Yashi now so chat Sulawesi support. Tu ni negara lesi ka dragon lagi masih dia dia. Era Rocky project. Now tu objective target tu ada peruna siapa dia. Okay, tu replay tu saya cima lu siapa. Lawa bagai P9 dah ya. Tu lu so dia dia. Regular like go PV lo. Franchise lah pun bitai mo piat tu agak. Regular like go be PVA ni dah tak kuat. Tapi dia Asia tu liu suah sih ni lah. Memang pion le triple K bah ya sih tu agak deh. Di dekat view lah, siapa puma ni dah tipu mak kau mau sempat performance ni, topia ni le pion lu ya dia. Guna jauh di Leona ni negara UCM go bono. Tu solar flame pion so di Java forward kata lesing Java ro. Nai orang tak biar deh. Memang tu ni tiap besting target stamp je tuai so dah pada spek ku base step je deh. Apa usually ni balai with type ni dia tu tiwa tiap apa tu ship le. Kafon dia apa sih? Support account tu layout trade le. Objective tu ku ni so. Di cuma tu dah nak buat ni ya. Tu dah 10-5 mah. Tu dah 10-5 udah sign. Nampak mata tu support account ni di objective tu ku berjawab. Pilih ya tongkau, liga, macam reckless light tu view side ni tu ku tahu siapa. Oh, biar ni. SNS from Kafon. Straight in 要逼的呀，是咯，然后我西的面 spray 的公 baby 的高速偏坡的接边面的，提高不是在吃饭呢，都地图的公 drive 每个 drive 丢了，都顶中跑没边，是咯，然后这些都几年没说没的，雷不行，东雷弄西东啊 ，baby 的被 brush 下 baby 的你他都不提啊，一些不路看啦，我们那边。OK，讲嘛嘞，高速对人内话比大佬嘛做的，而且东那路对那里马尼地的不喏，都你那里是对不必丢，提起嘛。都ว่าแย้งบอกว่าแบงค์ไลน์พี่ๆให้ได้อยู่ตัวสู้ดี
ဟုတ်ပြီ ဟုတ်တယ်ဆိုတော့ Mega Tower ကိုတော့ Rookie Project ဘက်ကတော့ပိုင်ဆိုင်သွားခဲ့တာ3လေး Mega Tower ပေါက်သွားခဲ့ပြီဗျ အော်ခမဲကိုထပ်ပြီး play တဲ့ခေါ်တာတက်ပြတ်တော့နောက်ကတော့ကျွန်တော်တင်ချထိန်းထားပြီး AC ရဲ့ asset အန်ချက်ခဲထားတဲ့အနေနဲ့မှာလောကကြက်သူ့ရဲ့ AC ထိကိုပဲဒမန်စီယာတော့ဘောကြီး agent လက်ကျွန်မ AC ကိုပြန်ပြီးခေါ်ချင်သေးတယ်တစ်ဖက်မှာလည်းဘတ်တက်ဆိုင်နေသုံးပဲပြကဖုန်းနေတဲ့ရုံးခဲ့နေယူချင်းပြန်ကျ cost physical တစ်ချက်တစ်ဖက်မှာလည်း Garo က double kill off ယူချင်းပြန်ပြီးထိန်းထားစေပဲရန်ဘုံမှာလည်းယူချင်းချမ်းနဲ့ Firo နဲ့ Jace နောက်ဆုံးကျတာ brand နဲ့ကျွန်တော်စပယ်ကိုပြီးလို့ရမှန်ပေမဲ့လည်း bro နှစ်ရှာ empower buff ရှိနေတဲ့အတွက်ကတော့ရအောင်ပြန်ပြီး hammer တစ်ချက်ဟက်ကျုံးလောက်ဆုံးတော့ set အန်ချက်ခဲထားရင်းနဲ့ပဲ Rocky Project game number 1ကတော့သူတို့ထိုက်တဲ့အနိုင်ရရှိသွားခဲ့ရပဲဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပါတယ်လုံးဝကိုအကောင်းဆုံး performance တွေကိုတော့ဒီပွဲမှာ Rookie Project ဘက်ကထပ်ပြီးတော့ပြနိုင်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဓိကတော့လုံးဝကို backline ပြေးနိုင်တဲ့ရန်ပုံမာရဲ့ figure တော်တော်လေးကိုလည်းကောင်းတဲ့အပြုံမှာပြေးပြီးတော့ပဲထိမ့်မိတာလေလုံးဝကြက်ကဲ damage output တွေကလည်းတော်တော်လေးကိုများနေတယ်လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဗျဒီပွဲ MVP ဆိုကျွန်တော်ရန်ပုံမှာပေးမယ်ဘာလို့ဆိုရန်ပုံမှာတောက်လျှောက်ကိုဒီ backline ပြေးနိုင်ပြီသူတို့ရဲ့အဓိကအချက်ချ APC ကိုတောက်လျှောက်ထိန်းရတယ်ဒါတွေမကောက်ကျော်ခဖုံးရဲ့ thresh ကောတကယ်ပြောကျွန်တော်ဟိုအရှိရက်တွေထက်ကပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီခဖုံး plane set changes လုပ်ပြီးပြောင်းသွားလို့ကျွန်တော်ပြောရဗျဟုတ်တယ်ကဲဆိုတော့ဒီမှာကတော့နည်းနည်းလေးတစ်ချက်ကိုတွားကြည့်မှဆိုလို့ရှိရင်ကတော့လောက MVP player ကတော့ကျွန်တော်ပြောရတဲ့အတိုင်းပဲရန်ဖို့မှာကတော့ရသွားမယ်ပေါ့နော်အဲ့ champion K ကလည်း818ဆိုတဲ့ဟိုက KDA တခုကိုလည်းပိုင်ဆိုင်သွားခဲ့တစ်ဖက်ကလည်း UG ကပုံတိုင်းမိတ်ပေးပြီးတော့ပဲ asset တွေယူတော်တော်လေးများတယ်ဗျ Javan 4အနေနဲ့ကသူ့အနေနဲ့ mid tier item တွေပဲတောက်လျှောက်သွားတာနည်းနည်းဗျာများဝပဲပြောရမယ်သူအနေနဲ့ပါသွားချင်တယ်သူတေချာဆုံးပြလို့မရဘူး Javan 4သူ Black Cleaver ပြီးသွားတဲ့နောက်ပိုင်းမှာသူ damage တစ်ခုပဲပေးတယ်ဒါပေမဲ့သူ potato တိုင်းတောက်လျှောက်ပြောင်းနေရတစ်ဖက်ကကျွန်တော်တို့ဒါ Rocky Project ဘက်ကဒီ thresh ကတော်တော်နှောက်တာတွေနောက်က Ace Lee ကတော့ AC ပဲရန်ပုံမှာဒီထောင်ဝါတာကိစ္စပတ်သက်ပြီးတော့ဒါ backline အရန်တိုးခံရတယ်လို့မြင်နေဗျပြီးတော့လေတစ်ဖက်က regular light က diamond out ပုံ2000လောက်ထိပေးနိုင်ပေမဲ့လေအဲ့ဒီအချက်ကိုတစ်ဖက်ကရန်ပုံမှာကောင်းကြီးသဘောပေါက်လို့ backline ကိုပြေးပြီး control ရရနေဒီပွဲကိုတော့ Rookie Project ဘက်က gain မှာဘောနိုင်ရရှိသွားတယ်လို့မြင်နေဗျ damage မလောက်တဲ့ပြဿနာပေါ့ DRHN ဘက်ကဒီ brand မရှိရင်ကျွန်တော်ဒါ damage မလောက်တာပေါ့နော်သက်ဆက်မရှင်ချင်တော့ဘူးဆိုအနေတိုင်းဖြစ်နေတော့ brand နဲ့တောက်လျှောက်အင်ခံလိုက်ရတယ်တစ်ဖက်ကသူ team fight မှာ damage တွေ team လောက်တော့မပေးနိုင်ဘူးထွက်တယ်ဒါပေမဲ့အရင်မတူပါဘူးဆိုတော့ Rocky Project ဘက်ကအဲ့ချိန်မှာနဘောကတော်တော်ထောင်နေပြီဒါတွေမကောက် single individual နဘောကတာနေပြီလို့မြင်ရမှာဗျကဲအဲ့ကျွန်တော်ရဲ့စကားစားလေးဖြည့်ရင်းနေပဲ game နဲ့မတူနဲ့အတူပဲကျွန်တော်အကုန်လုံးပြန်လာခဲ့ပါဦးမယ်ဗျ
င်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံပါစေ ဟုတ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ play off ကရောနော်ကျွန်တော်မြန်မာပွဲ Rookie Project vs DRHN တို့ရဲ့ game number 2ကနေကျွန်တော်နှစ်ယောက်ပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဗျ game number 2 game number 2 DRHN ဘာလုပ်ပြအောင်မလဲပေါ့နော် game number 1မှာ Rookie Project ဘက်ကတော့ကောင်းကောင်းကြီးကိုဘယ်လိုဆော့ပြမလဲဆိုတော့သူပြတ်သားသွားခဲ့ပြီဒီ game number 2မှာ DRHN သူတို့ရဲ့အကောင်းဆုံး performance တွေထုတ်ပြဖို့လိုနေပြီမထုတ်ပြနိုင်လို့ 2C ဖြစ်သွားရင်တော့ဒီပြိုင်ပွဲကိုနှုတ်ဆက်တော့ခေါ်ရတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဗျပြောမယ်ဆိုဒီနေ့တင်းရလဲအချင်းချင်းသိရင်တင်းဆိုတော့လေဒီချိန်မှာ Rookie Project ကလည်းကျွန်တော် roster changes DRHN လည်း roster changes လုပ်ထားတာလုပ်ထားတဲ့အသင်းမှာတကယ် roster change ရဲ့အချိန်မှာ chemistry EMB သွားပြီးညီတဲ့အသင်းကပိုပြီးတာသွားတယ်ဗျ draft မှာလည်းစကားပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ game 2ကစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ် Rookie Project အနေနဲ့ကလုံးဝအဆဆုံးဒါလုံးဝချွင်းချက်မရှိပဲထိကောင်းလားဒီချိန်မှာရန်ဖို့ပါလုံးဝ on fire ဖြစ်နေပြီရန်ဖို့လုံးဝမီးတောက်လောင်နေနေဒီမှာထိမ့်ဖို့ညှိဖို့တဲ့မီးသက်ဆေးဘူးရှာမရမှာ DRHN မနေ့ကနေကျန်းပြတယ်ခုဒီကျန်းနေစေကျန်းနေမြဲပဲဆိုတော့ဒီ game ပဲ2မှာဆက်ကျန်းနိုင်အောင်မလားပေါ့နော်တစ်ချက်တော့စောင့်ကြည့်ရအောင်ပဲဗျ DRHN ဘက်ကလည်းခုနကလိုAP တကောင်တေဝါနဲ့ဒါပေမဲ့မလောက်တဲ့ပြဿနာမဖြစ်မဲ့ drum မျိုးထုတ်တင်နေပြီဗျဒါပေမဲ့မလောက်တဲ့ပြဿနာနည်းနည်းစပြောမယ်ဆိုရင်နည်းနည်း draft ကိုလောဘကြီးသွားလို့ပဲပြောရမယ်အဲ့လိုယူချင်တဲ့ကောင်တွေမြင်များသွားပြီးအနေထားမှာဟာဒါပေမဲ့မလောက်ပါလားဘာလားပေါ့အဲ့ဖြစ်သွားတယ်အဓိက single individual laning phase ကိုထိန်းနိုင်မယ်ဆိုရင်အဆင်ပြေတယ်ဗျာအခုကဘာဖြစ်သွားလဲဆို feel right ရန်ထောင်သွားတယ် balai 2 1နိုင်အနေထားမှာ camel က2 hashtag ပဲချုပ်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ damage input ရန်မပေးနိုင်ဘူးဖြစ်သွားတယ်ကျွန်တော်တို့ game 2ဒါပေမဲ့စပါပြီဗျာဆိုတော့ DRHN ဘက်ကတော့ first page တွေပါရောရတယ်သူတို့ရှင် banning face ကိုတစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်ပဲတစ်ဖက်ကတော့ Rookie Project ကဲခုနကလိုမျိုးပဲရန်ဖူမာကိုအရင်ပြေးမဖတ်ဖို့လည်းလိုအပ်နေတယ်သူတို့ဘက်ကတော့စ ban ထားတာတော့ Z ကိုပဲစ ban ထားတာဗျာ set first ban ထပ်ပြီးထုတ်ထားတဲ့နေထားဒါ DRHN ပြီးသွားတော့ Rookie Project ဘက်ကရှင်းကြောက် action ဒါပဲထင်မှာဂျန်နာတဲ့ ban လိုက်ကြားတယ်ပုံကြီးမဂျန်နာမကင်နေငါတို့ကမင်းကြောင့်တီးရဘာညာလုတ်ပြလိုက်ရ okay ပါ Rookie Projectသူတို့ DRHN ဘာဆက်ဖမ်းမလဲပေါ့နော်ဒီကတော့ရန်ဖို့မှာချန်ပီယံတွေပိတ်မလားကြက်ချန်ပီယံတွေဖြစ်တဲ့ရန်ကလာတွေကိုပဲပိတ်မလားဆိုတော့နည်းတော့စိတ်ဝင်စားစရာအမှန်ပဲဗျတေချာတော့ OLED တွေပါဘန်းလို့လည်းရလို့ဂါလီယိုတွေပါလည်းလွတ်နေသေးတယ်သူတို့ကတော့ first page ရတော့မယ်ဂါလီယိုတွေပါထုတ်မလားဆိုတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်မယ်ဆိုပဲ Jace ကိုတော့ဘန်းနာတယ်ဗျ Jace ကိုဘန်းတယ်ခုန Rookie Project ဘက်က first page ရပါ Jace surprise ပြန်လုပ်သွားတယ်ဗျဆက်လဲလွတ်သေးရနော်ဟုတ်တယ်ဆက်လဲလွတ်သေးတယ်ဘက်ကတော့ Rookie Project ဘက်က action ban လိုက်ပြီဆိုတော့ဘက် DRHN သူတို့ first page ဆိုတော့သူတို့ရအောင်တော့ကောင်းကောင်းကြီးတစ်ခုလောက်တော့ယူမတော့ရမယ်ပေါ့နော်သူတို့နည်းနည်းလေးtrap banning face ကိုနည်းနည်းလေး wisely ဖြစ်ပါအောင်လို့ choice ဖို့တော့လိုတယ်ဗျအဲ့တော့ကျွန်တော် DRHN ဘက်ကကျွန်တော်1 for 2 trade နေတာဆော့ပါမှာRookie Project ကိုပေးမယ်ဆိုရင်လည်းသူတခြားကောက်နေပေးလို့ရမှာ set တွေပါလို့တည်တယ် DRHN ဘက်ကအဲ့တော့သူတို့ set ပြပမ်းမလား Camille ရှိတယ်ဆို set ကိုတည်ပိတ်ထားတယ် set ပြပြီးတော့ဒီ Camille Lee Sin Morgana Garen အဲ့ကောင်တွေရွေးချယ်မဲ့ပုံစံမျိုးရှိတယ် Rookie Project ရှင်ကြောက်ပဲပန်းအောင်လားမသိဘူးဂါလီယိုဘန်းစီနေပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဖုန်းကြီးဂါလီယိုလည်း AP ဆော့တော်တော်လေးကျန်းနေတဲ့မှာပါတယ်ပြီးတော့လေစူလောင်ဂါလီယိုတွေပါလည်းထုတ်လာနိုင်တယ် first page ရရင်ဂါလီယိုထွက်သွားရင်တော့နည်းနည်းလေးပြဿနာတက်လာနိုင်တဲ့အခြေအနေတစ်ခုတော့ရှိတယ်ဂါလီယိုတွေပါဘန်းဖို့လည်းကြံသေးတယ်ဗျဒါပေမဲ့1 for 2 trade နေတာဆိုရင်တော့ဘန်းချင်ဘန်းမသိချောက်ဒါပြရှင်းကြောက်ပဲဘန်းနေရှင်းကြောက်ပဲဘန်း Rookie Project draft ကလွတ်တော့ရတယ်သူနေကောင်ကလည်းအမြင်နဲ့ဘန်းတယ်မပါမဖြစ်ဘူးတော့ support မင်းသားတွေပေါ့နော်အဲ့တော့ DRHN ဘက်ကလောက trick Galio first pick ထွက်လာတဲ့နေထား Rookie Project ဘက်ကတော့ရွေးချယ်စရာအများကြီးရှိတယ် Fiora လွတ်တယ်Fiora ပြန်ထုတ်လို့ရတယ် Fiora ဆက်ထုတ်မလားမဟုတ်လဲဒါရီမနီးရလို့ DRHD ပါပဲထုတ်မလား Fiora ပဲထပ်ထုတ်တာပဲချက်သွားမယ်ဆိုရင် Morgana HD ကင်လို့ရတယ်ဒါတွေမှာကတော့သူတို့ jungle အတွက်ကိုဒီ Camille ကိုရွေးချယ်လို့ရတယ်မချက်ချက်နေနဲ့ Olaf ကိုကင်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် DRHN ဘက်ကဘန်းရင်ဘန်းသွားနိုင်တယ်နောက်တဲ့ bandit face မှာ Rookie Project သူတို့အနေနဲ့ကတော့ Morgana သွားရင်မသွားရင်ဒီ Garen တွေဘာညာရွေးချယ်လို့ရပြီမဲ့လေ Diana Eugene Diana ကိုဒီခေါက်ရအောင်ဆော့မယ်လို့သူတို့ယုံကြည်လိုက်တယ်Eugene Diana ကတော့ကျွန်တော်အရင်ကတည်းကကြော်ဒါမြင်ဘူးတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် Eugene Diana ကိုတော့ဒါအကျွမ်းမဲ့ယုံကြည်နေစေပဲ DRHN ပါဆက်သွားမလဲဟောကော်ဆူရဲ့ champion တွေပါဂျန်ဂလာလေးရင်ထုတ်မလားပေါ့နော်ဖက်ကတော့ Fiora ဂျန်ဂယ်ဆော့လို့ရလို့ Browning လေးပါလည်းထုတ်လို့ရှိတော့သူတို့ကတော့မင်းနဲ့ရရှိသွားခဲ့ပြီစထုတ်တာတော့စူလောင်ရဲ့ Rakan ပဲဖြစ်ဖို့တော့များမယ်ပေါ့နော် Rakan support ဒီပွဲမှာတစ်ဖက်ကဂါလီယိုဆိုတော့ဂါလီယိုမစ်ဖြစ်ဖို့ chance ကတော်တော်များသွားပြီပေါ့နော်ဟုတ်တယ်ဂါလီယိုမစ်ဖုန်ကြီးဂါလီယိုသွားမယ်ဖုန်ကြီးကာလီယိုနဲ့မကောက်သူတို့ကကွန်ဘိုလေးစော့ကျင်တာဗျာဒီကဒန်နာအနေနဲ့ကတော့သူ့ရဲ့ဒီမော်ဖော်3ခွင့်မပေးအောင်နှစ်ယောက်ဖြစ်တယ်ဂါလီယိုနဲ့ရက်ကန်ကောက်ဒါလေးမကောက်နောက်ကလိုက်ရက်မဲ့ဂေါ်ဆူရဲ့ဒါထွက်လာတဲ့ကတော့ Olaf အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မှာလူလူပါညာမပါဘူးဒါပေမဲ့ဒါဘာလို့ရလဲဆိုတော့
DRHN artist sensor first sign သွားပြီးတော့တောက်လျှောက်ဒီ god စုနဲ့တူတူတွဲလုံးလေးဆော့လို့ရတယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်မှာလည်းကျွန်တော်မြင်တဲ့အတိုင်းပဲရွေးချက်လဲ Garam ခုနကကျွန်တော် Rocky Project လိုချင်တဲ့ဒီ champion နှစ်ကောင် mention ခဲ့သလိုပဲရှောင်းယူပါသေးတယ်benefits မှာ DRHN ဘက်ကိုဒါ insane ရဲ့ champ တွေပိတ်လို့ရတယ်နောက်ဆုံးကျန်တာ Repoku ရဲ့ champion တွေပိတ်လို့ရသေးတယ် insane ADC တွေပါလေပိတ်လို့ရတယ်လို့သူတို့ကတော့ Brownline နိုင်ဖြစ်တဲ့ DBS တွေပါတွေကိုပိတ်တယ်တစ်ဖက်ကလည်း DRHN ဘက်ကလူလူတွေပါတဲပန်းမလိုက်ဘူးနော် Fera လူလူဆိုရင်လည်းစိုးတယ်ဗျ ဒီပြဿနာတက်လာပါဟုတ်ပြီကျွန်တော် Rocky Project ဘန်းစီရှင်တာကတော့တစ်ဖက်က ADC တွေ AP တွေမှာထွက်သေးတဲ့အနေထားတစ်ခုပေါ့နော်ဆိုတော့ DRHN ဘက်ကိုတော့အဲ့ဒါတွေတဲပန်းတော့ကောင်းမယ်ဒါပေမဲ့လည်းခမဲပဲဘန်းတာပဲဗျ ခမဲဘန်းနဲ့ဘန်းပြီးသူတို့အနေထားရပြောမဆို Rocky Project ဘက်ကဒီ ADC နဲ့ APC မဘန်းသေးဘူးဆိုတာ DRHN နောက်ဆို benefits နှစ်ခုကြည့်ပြီးသူတို့ Rocky Project က choice ကိုရအောင်ယူမှာပေါ့နော်အဲ့မှာ Kafon နဲ့ Thresh ကိုဘန်းလိုက်ဆို Kafon နဲ့ Piss ရ champion ဘာကျဲအောင်မလဲ Leona ကျဲမယ်နောက်တစ်ကြော် support တွေဘာညာရှိအောင်မယ် Brown တို့ဘာလို့ကောင်းသေးတယ်ကျန်နေရပေါ့နော်တို့ဘာဆက်ပေးဦးမလဲဘူးမို့လဲဟိုဟာဒီ current support တွေဘာလဲထုတ်လာနိုင်ကြီးတော့ရှိသေးတာပဲဒါပေမဲ့လည်း Cocky ပဲတို့ ADC ကိုပဲဆက်ပြီးတော့ရွေးချယ်တယ်ဗျ Kafon နဲ့ပုံမှန်အပြည့်ဒီ current support ဆော့လို့မရှိဘူးတွေ့လည်းမတွေ့ဘူးသေးဘူး Kafon ဆော့တာတော့Cocky ထုတ်လိုက်ပြီဆို Cocky နဲ့တွဲလုံးလေးသွားမယ် Brown ပဲသွားမလားဘက်ကလူရှန်နေပါရတော့လွတ်နေသေးတယ်လူရှန်ဆက်ပစ်ရှင်လည်းပစ်လို့တော့ရသေးတယ်ဗျလူရှန်နေပါရတော့ထုတ်လို့ရသေးတယ်ဖြစ်နိုင်တော့ကျွန်တော် Rocky Project ဘက်ကို10 support တကောင်တော့သွားစေချင်တယ်အဲ့တော့ DRHN ဘက်ကတဲ့ပဲ insane ရဲ့ champion တဲပြီးထုတ်ပလိုက်တဲ့ Kosa ADC နောက်က top Reckon တဲ့ဆိုရင်တော့ပဲ artist sensor first sign နဲ့သွားလဲအဆင်ပြေတယ်ဒီကြားမှာသူထပ်ထုတ်ရမှာဒီ Baron Lane တော့ Raven တို့ဘာလို့လဲကောင်းတယ်ထပ်ပြအရန်တိုးပြီးတော့ dive ရှင်နေဆိုရင်လဲဒီ Raven ဘာညာကောင်းတယ်ဗျဝူခုံးလည်းမစိုးကွန်ဘိုဆော့မယ်ဆိုဝူခုံးလည်းကောင်းတယ်လောကလေးဘောအကုန်မြောက်တက်နေမှာတစ်ချိန်လုံးနော်ပြီးတော့ဂါလီယိုရဲ့ hero advance တွေပိုင်းနဲ့လည်းဝူခုံးကလည်းစိုက်ကလုံးနဲ့တွဲလို့ရတယ်ဝူခုံးတွေပိုင်းထုတ်ရင်လည်းအစင်တော့ပြေတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ဘာထုတ်မှလဲပေါ့နော်အဓိကတော့ Baron Raven ပဲရှိမယ်သူတို့ဒီတိုးချင်တဲ့ချမယ်ဆိုရင်နည်းနည်းမာတာပါဝူခုံးကနည်းနည်းပျော့သေးတယ်ဝူခုံးကနည်းနည်းပျော့တယ်ဒါ Raven နည်းနည်းမာတယ်ကမမတောင်းတောင်းပေါ့နော်အဆင်ပြေတယ်အဲ့တော့ Rocky Project ဘက်ကသူတို့ကျန်တာဆိုရင် support တကောင်ပဲကြည့်မယ်ဒီတော့ Cocky နဲ့တွဲလုံးလေးဒီ Brown ပဲသွားမလားOkay Brown ပဲရှိတယ်ဒါပဲရှိတော့ပဲဆိုတော့ဒီဘက်ကတော့တေချာပေါ့ပဲ Dragon Layer ကတော့ Brown နဲ့နောက်က Cocky နဲ့တော့ရှိမယ် Mac ကတော့ဒီမှာ Eugene ရဲ့ Diana တစ်ချက်တည်းတွေ့ရအောင်ပဲကြည့်ရလဲချက်က Fiora ဒီပွဲမှာဘယ်လောက်ထိလောက်ပြအောင်မလဲဆိုတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်ဒီဘက်ကတော့ဖုန်းကြီးရဲ့ Galio တော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ကျင်သေးရပေါ့နော်ဖုန်းကြီး Galio ဆော့တာရှိတယ်တော်တော်လေးကိုသူ Galio ဆော့လေးရှိတယ် AP Galio သွားလေးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီပွဲမှာဘယ်လောက်ထိ AP damage ထုတ်ပေးနိုင်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်စိတ်ဝင်စားစရာပဲဗျဟုတ်ပြီပုံပလိနဲ့ဒီတခြား after shot နဲ့ပဲ run နဲ့ပဲဆော့မလားတိုးဖို့လောက်နည်းနည်းခက်တယ်တစ်ဖက်ကလည်းလောကဒီ Diana တို့ပါကွန်ဘိုဖြတ်ဖို့အတွက်ကလည်း Reckon နဲ့ Galio ရှိရဆိုတော့ next use မယ် Diana Benji Veil လေးပါညာထဲစေချင်တယ်တိုးဖို့အတွက်ကလည်းဒီအချိန်မှာ10-5မှာတော့ဒီ DRHN ဘက်က damage info ကလောက်သလို Rocky Project ဘက်ကလုံးဝ battle ဖြီဆော့မယ်နေတာရှိတယ်အရန်ခက်ခဲတဲ့ဒီ risky pick နှစ်သင်းလုံးပါ Baron Lane မှာ Repoku တဲ့ဒီရန်ပေါ်မှာ Garan နဲ့ဒီ Raven နဲ့aggressive ဆော့မဲ့ 1v1 style တွေချကြည့်အောင်ပဲဗျBaron Lane မှာလည်းနည်းနည်းပြဿနာတော့တက်နိုင်နေရှိပေမဲ့လည်းမဲ့မှာလည်းတစ်ဖက်ကလည်း Eugene ရဲ့ Diana လည်းတစ်ချက်ရှိနေသေးတော့ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အားလုံး game 2နဲ့ to do in game မှာပြန်လာခဲ့ပါဗျာကဲအားလုံးပဲစောင့်မျှော်နေကြတဲ့ DRHN versus Rocky Project တို့ရဲ့ game number 2စတင်လို့တော့လာခဲ့ပြီဒီပွဲမှာတော့DRHN ဘက်ကအကောင်းဆုံး performance အနေနဲ့တူပဲသူတို့ drag asset တွေထုတ်လာခဲ့ပြီပေါ့နော် drag asset နဲ့ဘယ်လောက်ထိကျန်းပြနိုင်မလဲဆိုတာတော့တစ်ချက်တော့စောင့်ဝင်ကြည့်ရှုရအောင်အဲ့ဒီ Okay Rocky Project 2-0 ဆိုရင် DRHN တော့ကျွန်တော် AC ဒါထွက်ခေါ်သွားလုပ်လို့ရပြီနောက်တစ်ဆင့်တက်လို့ရပြီဒီကြောင့်ပဲ DRHN ဘက်ကဒီ game ကိုပြန် capable ကသူတို့ draft ကိုကျွန်တော်သဘောကျတယ်အဲ့တော့ DRHN ရဲ့ဒီ draft အရာ Olaf ကခေါင်းတိုးပဲနေတာရှိတယ်ဒါပေမဲ့အလဲမှာ Eugene physical feature လိုက်မိရနားဖုန်ကြီးစောစောစီနောက်တော့ဆုပ်ပြီး Handy Fruit ကစားမှုတော့ ready position မှာရှိမယ်ဗျဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့လည်း Eugene က barrier နဲ့ဆိုတော့တစ်ဖက်ကဖုန်းကြီးကိုတော့ဖြတ်ဖို့ဆိုတာတော့မလွယ်ဘူးပေါ့နော်တစ်ဖက်ကတော့ဖုန်းကြီးနေနဲ့ ignite တွေပါလေကြံနေတယ်လို့မျိုးပဲသူ့မှာလည်း Handy Fruit တွေပါရတယ်စားလို့တော့ပြီးသွားခဲ့ပြီဆိုတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်ပဲအဓိကတော့ Melaine မှာတော့နည်းနည်းပြဿနာတော့တက်လာနိုင်ရှိတယ် Jungler တွေကလည်းအသက်အနေထားနဲ့ min မကိုတော့နည်းနည်းလေးတက်ကမှုတော့ပြင်နေတဲ့အနေထားတော့ရှိမယ်ဗျတော့လည်းတစ်ချက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကတော့ဘက်က Brown နဲ့ Cocky combo ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နည်းတော့တစ်ဖက်က Kaiser တို့ DRHN အသင်းဘက်ကတော့နည်းတော့ပြဿနာ
တော့တက်လာနိုင်နေဗျ ဟုတ်ပြီလေမဂျူရန်လန်ဆွဲကောတဲ့ဖုန်ကြီးဧကရက်ပဲရှုပ်တဲ့ UJ ဘာရီယာ3တော့3လိုက်တာမ3လိုက်ဘူးဗျအဲ့တော့ first back ကဖုန်ကြီးရသွားတယ် flash ကော ignite ကောရအောင်ပေးလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ Eugene စကျွန်တော် first back ကပေးနေတော့ဘောလေးနည်းနည်းတော့တာသွားပြီဗျဘာရီယာပေးလိုက်ရင်တော့ပြန်ပြီးတော့နိုင်ရှိမှာဘာရီယာမပေးလိုက်တာတော့နည်းနည်းတော့ပြဿနာတော့တက်သွားခဲ့တယ်ဗောနော် Dragon Lane မှာလည်းတစ်ဖက်ကဆူလောင်တော့တစ်ဖက်ကကော်ကီအနေနဲ့ကတော့ထောက်လျှောက်ကိုဘုံနေတဲ့လမ်းတော့ညှော်နေပြဿနာတော့တက်နေ Dragon Lane ကိုတစ်ချက်ကြည့်မှဆိုလို့ရှိရင်အကျကြီးပေးပြီးတော့ပဲ ignite တော့လမ်းတော့တင်ထားပြီမဲ့လေတက်ဖြတ်ဖို့ဆိုတာတော့မလွယ်သေးဘူးဗျဟုတ်ပြီလော Dragon Lane နဲ့ဖြဲတယ်ကျွန်မချက်လာရောက်ကြည့်ရှုတယ်ဒီက de-risk ကလာကြည့်ရချက်ဘက်ကကြောဒါခြုံသွားပြီးစစ်လိုက်တယ်ပေါ့နော် Raven နေကလာကြည့်မယ်ဆိုလာရောင်းနေပါညာဆိုရင်တော့ချက်ကသူပေးယူပါမှာဟုတ်တယ်ကျွန်တော် ယူဆိုင်တင်နေ DRHN အနေနဲ့တော့ဒုတိယစကတ်တလာကိုစားဖို့ပါပြင်နေပြီဒီဘက်ကတော့ချက်တွေပါရှိပြီပဲလေသူတို့လွတ်လိုက်ပြီပေါ့နော်ဒီကတော့ရိုင်းတိုးပြီးမဆိုင်တော့ဖုန်းကြီးနေလဲသူတဝက်လောက်ပဲရှိရနေထားမှာသူတို့အရင်မတိုးတော့စကတ်လာတော့တယောက်တစ်ခုစီပဲ trade တိုင်းနဲ့ပဲအာလီဂိမ်းဘတ်တွေကတော့နည်းလို့ငြိမ်သက်နေကြပြီဗျငြိမ်သက်နေရကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်နေလေခင်းလေးမှာလက်ရှိရောက်ကျွန်တော်1-0နဲ့ပဲ DRHN တာနေရ champion game ဖုန်းကြီး level 5ရောက်သွားရင် Eugene လည်းကောသူ့အနေနဲ့ဒီတောက်လျှောက်မှာ Spain နဲ့ Poke လို့ပဲရမယ်ဒီမှာတော့ Ace လောက်တက်ပြီး Gangling ကနဲ့ပဲမြဲမြဲဆက်ဆက်တော့ wave ရှင်းနေပြီး restep ပြလိုက်ပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ wave တစ်ခုက reckless side ကလွတ်သွားမှန်ပေမဲ့လေဒီချိန်မှာတော့ကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ရမယ်ဆိုရင်တစ်ဖက်လိမ့်မှာ Ace လီယာသူ့ရဲ့ family space ကအစင်တော့ပြေ1900ကျော်ဗျာဒီကသူ wave တစ်ခုကမှီသွားသေးတယ်ဘက်ကတော့တို့ regular line အနေနဲ့ကတော့မီနီယာတဝေးတော့လွတ်သွားတော့နည်းနည်းတော့ family space ကတော့ပြဿနာတော့တက်သွားတယ်ဗျဒီကတော့ Bro Lane မှာတော့ရန်ဖို့မှာတော့တော်တော်လေးကိုတစ်ဖက်က Revo ခုတော့နှိမ်နေတာတော့တွေ့ရတယ်လုံးဝမစောက်တော့မီနီယာ free ထားပြီးတော့ပဲတစ်ဖက်က Revo ခုတော့ပြီးတော့သူ့အနေနဲ့ကတော့လုံးဝ broken win လေးနဲ့ပြီးစားပေမဲ့လည်းအဲ့လောက်ကြီးလက်စစ်မရတော့ level ကွာချက်လေးတော့နည်းတော့ရှိနေတယ် level 4 level 5တော့ဖြစ်နေတယ်ဗျနဘောတော့မှာ300ကျော်လေးကွာဒီက wave တစ်ခုဆိုတာဒီမှာစကားရမ်းပြောရဗျာဒီ wire wave ပါလိုက် okay Revo ခုနောက်ကကန်တော့ရအောင်စားကြမှာ injustice ကိုတေးချလှည့်ရန် bomber damage ပေးမယ်လေ 1v1 နေထားမှာကျွန်တော်စပိတ်တော့ရှောက်ပေးမှသာအဆင်ပြေမယ် Dragon Lane မှာကနည်းနည်းခြေရှုပ်တဲ့ပုံတော့မြင်နေရတယ်ဒီချိန်မှာ level လေးပါဘာညာလဲ level 5ဘာညာဆိုတော့ Dragon Lane မှာရလို့ချမှာပဲဒါပေမဲ့ Rakan သူ spell တော့သူနေတေချာ Q side မှာ quickness က early ပိုင်းမှာကျွန်တော်ကူတောင်ရမ်းမြင့်နေနေတာဆိုတော့ Q side ပဲဆိုတော့ချက်ဒီနေ့ကကျွန်တော်အပေါ်မှာတောက်လျှောက် rebuke လိုက်တော့ဖြဲနေတာ flash က ignite ကပေးပြီးွားဆိုတော့နောက်ပြန်ဆုပ်မယ်grand challenge တွေပါတော့ပေးလိုက်ရတယ်ဗောနော်ဒီကတော့ river ထဲမှာတော့နည်းလေး vision ဘိုင်းဟိုတော့တစ်ဖက် rookie project ဘက်ကတော့ river ကိုတော့နည်းလေးအပိုင်းစိုးတာရလို့တော့မြင်နေရ Eugene နေနဲ့ကလည်း early game ဘိုင်းမှာဘာမှကြီးအဲ့လောက်ကြီးတုတ်ပြလို့မရတဲ့အနေအထားတစ်ခုတော့ရှိနေခဲ့တယ်ကြာခင်မှာလည်းကျွန်တော် mountain trade နဲ့ rip နဲ့ဆက်ထွက်တော့မယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်က DRHN အနေနဲ့က trade ကိုယူမလားကျွန်တော် rip ကိုယူမလားနည်းတော့စဉ်းစားကြရပဲဗျ drift နဲ့ rip ကျွန်တော် drake နဲ့ ripလဲဗောနော်တစ်ဖက်ကတော့ vision လေးတော့နည်းနည်းကြိုဖြတ်ဖို့တော့စီတယ်တော့ရှိတယ်ဒီကတော့ web vision ဘိုင်းအောင်တစ်ဖက်က rookie project ဘက်ကကြိုပြီးတော့ပဲယူထားတာတော့တွေ့နေရတယ်တစ်ဖက်ကလည်း jungle အနေနဲ့ကဂေါ်စုကတော့ objective nàoရောက်ရှိလာခဲ့ပြီသူတို့အနေနဲ့ဒီ break ကိုမရရအောင် try မဲ့သဘောမျိုးမှတော့ရှိတယ်ဗျဟုတ်ပြီအဲ့စားပြီးတော့ပဲဒီချက် family space တွေဘာညာတွေသူက AC ယူတယ်သူတို့နေထားရပုံစံမျိုးလက်ရှိဒီ lane face မှာကြည့်ရမယ်ဆိုရင်တော့လော objective trade မဲ့ပုံစံမျိုးရှိပဲဒါပေမဲ့ battle side ပဲဆိုပေါ့နော်သူလုံးချင်တာလုံးလို့ရတယ်ဒီချိန်မှာ Garen နဲ့အိမ်ပြန်သွားပြီး battle လာ try လို့ရတယ်ဒီ mountain လာ try လို့ရတယ် Gopsu ကဒီချိန်မှာအောက်မှာရှိရတဲ့အတွက်ကတော့ဒီ mountain ကိုရအောင် try ပါပဲပေါ် rift ကိုပြေးတက်သွားလို့ရပါမယ်လေ Garen ကိုတိုင်က battle လာ join တော့မှာအဲ့တော့အချိန်ကြီးတည်နေပြီ DRHN objective trade ကို trade တင်နေပြီဒီ side ပဲဆိုရင် side လို့ရပဲ but ဒါမှမဟုတ် objective trade မဲ့ဆိုရင် trade လို့ရမယ်ကြိုက်တာလုပ်လို့ရတယ်ဒီကလူသားဆက်ပြီးတောက်ချောက်လိုက်ချဖို့ပဲဟုတ်တယ်ဂေါ်စုအနေနဲ့ကလည်းစပတ်က Drake ကိုတော့ပြန် try ရှင်နေပဲလေသူအနေနဲ့ Drake ကိုလည်းလက်မလွတ်ချင်တဲ့သဘောမျိုးမှာတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့သူ့တော့မြင်နေရတစ်ဖက်ကလည်း၄ရောက်လောက်ထိကို Dragon လာ try နေထားမှာသူတို့ objective trade ဖို့ကတော့ဟိုကတခုတည်းသော choice တစ်ခုတော့ဖြစ်သွားပြီတကယ်လူသားဆန်ဝိုင်းနော် objective တကယ် trade တာဘယ်နဲ့မိနစ်စောင့်လိုက်ရ10မိနစ်ကျော်လောက်စောင့်လိုက်ရတယ်ဘာချရင်ကောင်းမလား train ကောင်းမလားရွေးချယ်တယ်ချက်ချင်းဆိုပဲ Rocky Project ဘက်ကတက်လာလို့ရပြီလေဒီကပေးရမှာပဲ okayဒါ Raven နေနဲ့ကရောက်သွားဆိုတော့ Bro Lane ကို pushing လုပ်လို့ရမယ်အလဲမှာကြုံရင်ကြုံလို့ battle ဆိုင်ခြင်းမိမယ်လေ entrance ကစူဆောင်ခဏလေး delay ပေးလိုက်တယ်ဆိုတော့အပေါ်မှာတော့ကျွန်တော် yang ပုံမြဲစစမ်းသွားမှရမရဘူးဆိုရင်ဒီ Raven က plane ဒါ network ထောင်သွားမှာဗျဒီချိန်တစ်ခုမှတော့ make ကိုထား ADC နှစ်ကောင်ထားပြီးတော့ပဲ item တော့ပြီး fan နေရတော့တွေ့ရတယ်ဒီကတော့ဖုန်းကြီးကတော့ Dragon Site ကိုရောက်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူ့ရဲ့ Grand Hero and Friend တွေဘာတွေကတော့ make ကိုတော့လည်းကြာဖို့တော့ပြဿနာတော့တက်လာနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းတစ်ဖက်က HD အနေနဲ့တော့ family space အပြည့်အဝကိုတော့လက်စစ်ကိုတော့ယူလာတော့မယ်တစ်ဖက်ကလည်း regular light အနေနဲ့ battery 1 evo ပြီးမှပဲသူ့အနေနဲ့ damage အောက်ဖို့လေးကောင်းကောင်းကြီးသူ့ရှိရမျောလင်းလို့ရမှာတော့အမှန်ပဲဗျအခုအချိန်မှာလုံးဝတက်သိန်းက family simulator ကိုစော့နေမှာဗျသူ snowballing type battle ဆိုင်မယ်နောက်ဒီ objective ကြီး trade မယ်ရအောင်ရတော့ terrain တွေ pushing လုပ်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီချိန်မှာ DRHN ကလည်းသူတို့လည်းချချလို့ရတယ် Rocky ကလည်းချလို့ရတယ် first item နဲ့သူတို့မလုံလောက်သေးဘူး fan အောင်မှာပဲ
nothing lower the champion nature ya ga le damage ပိုင်းကတော့ early ပိုင်းမှာအသိအဆင်ပြေချင်မှဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ battle space ပေါ်မူတည်ပြီး team fight ပြောင်းလဲသွားဖို့အများကြီးရှိတယ်ဗျဟုတ်တယ်ဒီပွဲကိုတော့ rookie project ဘက်ကနည်းနည်းလေး snowball လေးလှိမ့်ပြီးစော့နေတယ်လို့ခံစားနေရတယ်တစ်ဖက်ကလည်း Corgi နည်းနည်း SN River တွေပါတော့ထွက်လာခဲ့ပြီတစ်ဖက်ကလည်းကြက်တို့ဘာလို့ Trinity Force တွေပါထွက်လာပြီဆိုတော့ဒါပေမဲ့အောက်ဘောကတော့မျောလင်းလို့ရပြီပဲလေသူတို့နေ quality farming space ကိုကောင်းကောင်းမွန်မွန်ရှာနေတော့မှတွေ့နေရတယ်ဗျတစ်ဖက်ကလည်း Gozu အနေနဲ့ Black Cleaver တစ်ချောင်းတော့ထွက်လာခဲ့ပြီတော့ regular life အနေနဲ့က ability 1 evoke ပြီးရင်တော့ damage အောက်ဘောကောင်းကောင်းပေးနိုင်မယ်ဆိုပေမဲ့လည်း Baron Lane မှာတော့ 2 vs 1အနေထားတော့ Revoke အနေနဲ့ထိန်းနေရတယ်ဗျnothing လဲလောက game set safe play ဒါပေမဲ့ Baron Lane မှာဒီ remote ကတစ်ချိန်လုံးအင်းခံနေရတာကျွန်တော်တသားလာပြီသူ့ကိုပဲတစ်ချိန်ချအလဲမှာ entrance quickness မှာ Tainer exhaust slow ထားရဗျဂျိုင်းမှာဝင်တဲ့ bite ပြေးချက်မှာ reckless light ပြေးဖို့ dive တဲ့ classic fish လွှဲချော်ဝိုင်းချိန်မှာဆူလောင်းနေနေကောင်ပြန်ပြီးတော့ခဖုန်းပြန်ထိပြီးမယ်လေ battle space တာကိုကုန်သွားတယ်အလဲမှာဘာမှမဖြစ်သွားဘူးဗျဟုတ်တယ်ဘာမှတော့မဖြစ်သွားပြီမယ်လေဖြစ်သွားတာတော့ Baron Lane ပေါ့နော်တစ်ဖက်က Rookie Project ဘက်က Baron Lane နာကိုရတဲ့အပြုံမှာ T1 မှာရလာပြီဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့နည်းနည်းလေးတော့အစင်တော့ပြည်နေသေးပဲမြင့်မှာတော့ Ultimate Spell တွေအကုန်လုံးကုန်သွားပြီမယ်လေဘာမှတော့မဖြစ်သွားခဲ့တာတော့မှန်မယ်ဆိုတော့တော်တော် DRH က Gozu အနေနဲ့တော့မရတာယူမှတော့ရမယ်တစ်ဖက်ကလည်းယူချင်းတယောက်ပဲရှိရနေထားမှာ Lane Position လေးနည်းနည်းလေးလှုပ်ချင်ပြီမယ်လေတစ်ဖက်က Bucket တော့ကြာလာတော့မှာပြန်ကြာလာမှာလုံးမှာတော့ကြာတယ်နှစ်ယောက်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကကြာရင်ကြာမှာ Eugene ဒီပြ Terror ကိုရောက်ယူမှာ Gotsu physical the chest strike the chest မ injustice လဲကြမှာဓမားစီသုံးဖို့တော့ရန်ဖို့မ ready ဖြစ်နေပြ Jurek ဆွဲခေါ်တော့ရန်ဖို့မ flash ကရှိတယ်ဒါပေမဲ့သူ့မှာကျွန်တော်ဓမားစီမရှိဘူးဒါပေမဲ့နောက်ဆုံးတော့လဲ flash တော့ strike the chest ဒါနဲ့ပြေးခေါက်လိုက်တာတော့ပြီးဆုံးသွားခဲ့ပြီဟော Rick ကတော့ Baron Lane ကိုတော့ကြာသွားခဲ့ပြီပေါ့နော်ဒီကတော့ Baron Lane မှာတော့ဒီ Rick ကြီးကတော့ wish ဖြစ်သွားတော့မယ်အနေထားတော့ရှိတယ်တစ်ဖက်ကလည်း mid lane ကိုတော့ Rookie Project ဘက်ကတည်ပြီးတော့ပဲ go play တွေခွာနေတာတော့တွေ့ရတစ်ဖက်ကတော့စူလောင်းတော့ရောက်ရှိလာခဲ့ပြီဗျဂျားမှာကျွန်တော်စူလောင်းအနေနဲ့ကသူ့အနေနဲ့က battle dance တဲ့အစင်တော့ပြင်နေရပေါ့နော်ဒီဂျားမှာလည်း Kavon နဲ့တောက်လျှောက်ကြည့်ပေးနေတသားရပဲ Ace လီယာသူ့ရဲ့ဒီ Galacticos ကလည်းဒီ missile တွေနဲ့ပဲသူမြင့်မှာ AC တော့ဒါထိန်းလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်တောက်လျှောက်ဒီအချိန်မှာ Jam Bomber နဲ့ဒီချက်သူတို့နှစ်ယောက်ကတေချာလို့ဒါဂန်ကင်းတွေပါညာလှုပ်တဲ့အနေထားမပြောရဆိုရင်ဒါဖုန်းကြီးအောက်မှာလည်းထိန်အလဲမှာလည်းအချိန်နေမကောင်းဘူးဒီနေ့တော့မကောင်းဘူးတော့အဓိကတော့စူလောင်နေတဲ့ဓမ္မပလိတ်ပြီးသွားရင်နည်းနည်းလေးအစင်တော့ပြီးလာမယ်ဆိုပေမဲ့လည်း first side နဲ့တကွက်တော့မပြီးသေးတဲ့အနေထားတော့ရှိနေကြတယ်ဘာမှမလည်းပြဿနာတော့တစ်ချက်တော့တက်နေတယ်ဆိုပေမဲ့လည်း Revoke ကတောက်လျှောက်ကိုအိမ်ခံရတဲ့အနေထားတော့ဖြစ်တယ်ပဲ Monfort ပေးပြီးတော့ Monfort တော့ flat လေးနဲ့တော့တာယာတော့ပြန်တော့ရှောင်းပြသွားနိုင်ခဲ့တယ် flat မပြခင် flash AC ရှောင်းဝိုင်းနေတယ်မှာ Eugene နေတဲ့အချိန်နေမကောင်းဘူး Riven ပြန်ဖြစ်မှာနောက်ကကျွန်တော်ရက်ကွက်ပါတယ်ဗျကျွန်တော်ဒီချိန်မှာတော့အစင်တော့ပြေပေါ့နော်ဘောနဲ့2000နဲ့8000ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်3000ကျော်ရှိရကြမှာ item လေးချက်ပြန်ကြည့်ရမှာ item ဘေးလို့ရလေကျွန်တော်ဒီ guarantee နဲ့ကဘော6000နဲ့900 black cleaver first sign နဲ့ diamond pro ပြပါပြီဆိုတော့သူ့အနေနဲ့ကလုံးဝ backline တိုးလို့ရဟုတ်တယ် ROE ပါပါတယ်ကာလီယိုဗျဟုတ်တယ်ကဲဆိုတော့တစ်ဖက်ကတော့ Kaiser အနေနဲ့ကလည်း BRK ဘိုင်ထွက်သွားခဲ့ပြီကျွန်တော်က Brown တို့ကြီးမှန်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း Brandwin Oman တို့ဘာလို့ထွက်သွားပြီဆိုတော့ဒီ battle တစ်ခုက critical strike ဒီဘိုင်တော့ကာလို့တော့ရ attack speed ဒီဘိုင်လည်းကာလို့တော့ရအနေထားပြီးစပြီးတော့ပဲကျွန်တော် mountain sorry cloud rate ဒီဘိုင်လည်းစထွက်တော့ပဲဆိုတော့တစ်ဖက်ကတော့ position တွေဘိုင်ကြိုယူထားပေမဲ့လည်းနည်းနည်းတော့ဒီ Drake battle တစ်ခုမှာတော့ပြဿနာတော့တက်သွားနိုင်တယ်ဗျ DRH ဘက်ကလည်းဒီ Drake ကိုလုံးဝတော့ဒီတစ်ခါတော့လက်လွတ်ချိန်မုံတော့မရဘူးဗျဟုတ်တယ် mountain Drake effect ကိုရထားတဲ့အတွက်ကတော့ကျွန်တော်ဒီ Rookie Project ဘက်က extra sheet တဲ့သူ battle တိုးချင်သေးတယ်အဲ့တိုးချင်တော့ DRHN ဘက်ကခဝေးမောင်းထုတ်နေတယ်မောင်းထုတ်နေပြီပဲလေ DRHN အနေနဲ့က team fight စိုက်ချင်တယ်မိမ Baron နဲ့ကောင်နေနေချင်မှာ battle လာ drive ဆို Garrett ပုံမြန်မယ်ဒီမြဲဆက်ဆက်တိုးလိုက်ချင်မှာ UJ အချင်းနေကြည့်နေစေပဲသူနဲ့ more for ready heal ပါ3ပြီးပဲကျမစပ်ပြီးဆိုတော့ပြေးဖို့တ quick ဆိုတော့ဒီ address 2ပဲ Galio address ကြားလာနေတာပတ်တိပါကောင်းတဲ့ team fight DRHN ပြန်ဆိုင် Jurek ကလက်ဖောက်ခေါ်နေတာဖောက်ကြည့်တောက်လျှောက် double game over DRHN triple game ဖောက်ကြည့် Galio on fire UJ ဒီ address တစ်ချက်မှာပဲနောက်ဆုံးလက်ဆက်လို့ရောက်ရှောင်သွားပြီဗျ Eugene နေတဲ့ကန်ကောင်းသွားတယ်ဖုန်ကြီးနဲ့ဒီဆူလုံးလုံးဝ chemistry မိသွားပုံလားဆိုရင်ပြတောက်လျှောက်ဒီ objective battle မှာတော့နိုင်သွားခဲ့ကြတယ်ဗျဒါပေမဲ့ objective က Rookie Project ပေးလိုက်ရတယ်ဖုန်ကြီး Terran damage ရခံနေရတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာခဝေးတော့ပြရမယ်ဗျဟုတ်တယ်ခုန battle ကတော့နည်းနည်းပြဿနာတက်သွားတော့ Eugene ရဲ့ move forward ပေါ့နော်မတိမတာလေးလွယ်သွားခဲ့တဲ့အနေထားမှာတစ်ဖက်ကတော့ဖုန်ကြီးကသူ့ရဲ့ AB damage နဲ့တူပဲ triple kill ကိုသိမ်းပိုက်သွားပြီးတော့ပဲ battle တစ်ခုတော့အကောင်းမဆုံးပြန်ဆိုင်နိုင်ခဲ့ပြီးတော့လေ Eugene နည်းနည်းတော့ဝင်ကျင်နေဖက်တစ်ဖက်ကဖုန်ကြီးရှိနေတဲ့အနေထားမှာရိုင်းထိုင်းဖို့ဆိုတော့မလွယ်ဘူးဗျသူတို့အနေနဲ့ objective ကိုပိုင်ဆိုင်ထားခဲ့ပြင်မဲ့လေတစ်ဖက်က record ရဲ့ heal လုပ်နေတဲ့အချိန်တွေတကူမှာ Rookie Project ဘက်ကဒီ break ကိုလည်းဆက်ပြီးတော့ပဲ try အောင်ပါဗျ try အောင်မယ်ဒီကြားမှာလည်းကျွန်တော်ဒီ team fight နှစ်ခုမှာကိုဒါပြောတယ် interest တစ်ခုကအရန်စကားပြောပါတယ် team fight လောကပြောင်းပြပြလှန်ပြလိုက်တယ်ဗောနော်ဒီမှာဆို rift ကိုတော့ဒါပြောမယ်ဆို Rookie Project ဘက်က clock ကို mountain ရောရတယ်ခုန team fight မှာကျွန်တော် champion key ပေးလိုက်ရမှန်တယ်ဒီကထပ်ပြီး rift ကို mid ဘက်တေထုတ်ပြတဲ့အတွက်ကကျွန်တော် network ကထပ်ပြီးတောက်အောင်ပါထပ်ပြီး team fight ဆိုင်မယ်ဆိုတေးသေးလေးချလို့ရမယ် Kosa နဲ့တူတော်တော် regular ဖွင့်ကျွန်တော် address ကအရင်လွဲသွားတယ် quickness မှာတော့လောကဘလောက်ထိန်းနေကြပြန်ပြီးထိန်းပြီးချချင်တာ remote standard check more comment လလပါ sweat Jurek ကလောကပေါင်းကြီး Galio ပြစ်ထိန်းသွားတာ double kill ပြန်ပြီးဝင်တဲ့ broken way standard check မှာပဲ
double get ထောက်အောင် reckless like Kaiser တောက်လျှောက် DRHN T5 နိုင်သွားပြန်ပြီဗျ Yan ပုံမှာ Pro Lane မှာပဲသူရှိသေးတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာမင်းမောင်ကအကုန်ကျသွားခဲ့ပြီဗျ ဒီဘက်တခုမှာဆိုလောရဲ့ကွင်းနဲ့ကတော့တော်တော်လေးစကားပြောသွားတယ်နောက်ကလည်း broken win နဲ့ပြေးပြီးတော့ back line ကိုပြေးထိန်ပေးတဲ့နေမှာ Jurat 3 man ပြင်မှာ win so one spam ပေးလိုက်တဲ့တစ်ချက်ကတော်တော်လေးကိုဘက်တဲ့တခုမှာ performance တွေထွက်သွားစေခဲ့ဗျဆိုတော့တစ်ဖက်က DRHN အနေနဲ့ကအကောင်းဆုံးဘက်တဲ့ဆိုင်နေပဲ regular light နဲ့ရန်ပုံမှာဓမာစီရဲ့ချက်စစ်တစ်ချက်မှာပဲ regular light ကတော့တန်းပြီးတော့ပြတ်သွားခဲ့ပြီဗျတော့ခုနဆိုရင်တော့ဖြစ်ဒါရှူချင်းရဲ့မွန်ဖောနဲ့တူတူပဲဂါလီယိုရဲ့ရှေ့တက်လာရပေါ့တော့အုံးဆိုရင်ဂါလီယိုကဂျူးနဲ့ပြေးဆွဲတယ်ကျွန်တော်ယူဂျီအောင်ပဲကျေးဇူးပဲတင်ရမလို့ယူဂျီအောင်ပဲပြောရမလို့ဖြစ်သွားပြီပေါ့တော့ထင်းကြီးอ่ะโอเคဖုန်းကြီးသူ့ဘာလို့ကျွန်တော် deck တွေပါကြဖာလိုက်ဆိုတော့တစ်ချက်ကောင်အခောက်ခံမယ်ဆိုတော့တော်တော်နာမယ်ဗျကဲဒါမဲ့လည်းတစ်ဖက်ကယူချင်းနေနဲ့လည်း deck up တွေပါထွက်လာပြီဆိုတော့ဒီတစ်ခါတော့ moon form မလွဲရင်တော့ကောင်းကောင်းကြီးတော့အလုပ်ဖြစ်မှာတော့အမှန်ပဲတစ်ဖက်ကလည်းကြက်တို့ပါတော့ BRK တွေပါလာခဲ့ပြီဆိုတော့တစ်ဖက်က back line ဖြစ်တဲ့ regular light တို့ပါတော့ပြေးဖြတ်နိုင်ရင်တော့ကောင်းမယ်ဗျဆောက်ကြည့်အောင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဟိုဘက်ကဓမ္မပလိတ်တွေပါပြီးသွားတဲ့အပြင်မှာနည်းနည်းလေး episode match တွေပါတွေကိုတော့စူးလောင်နေရွေးချယ်ထားတာကိုတော့ကျွန်တော်တို့တစ်ချက်တော့တွေးရအောင်မယ်ဆိုပေမဲ့လည်း rookie project ဘက်ကတော့ Dragon Lane T1 တော်တော်လေးကို try နေနေပုံပဲဗျယူပါပဲလေ T1 မေကို T1 မဟုတ်ယူမှာပေါ့အဲ့တော့စာပြီးဒီမှာတော့ fishing ဒီပညာကလည်းထောက်ထားပါရှိရပါတော့တကယ်ကိုထောက်ထားပါတယ်တော့ just လောကတာ fishing တေချာရှိတယ် rookie project ဘက်ကနောက်က river ဒီဘကူနဲ့ပြေးပြီးကျွန်တော်တကယ်ပြေးနေရပြီ၄កောင်ကြာ၄កောင်တစ်កောင်ချခဲ့တဲ့နေရာတစ်ခုမှာတော့ပြီးဆုံးသွားခဲ့ပြီဗျကဲဆိုပြီးဆုံးသွားတဲ့နေထားပါလဲတစ်ဖက်ကြည့်မှန်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း brown lane မှာတော့ဖုန်းကြီးနေတော့ T1 ကိုတော့ပိုင်ဆိုင်သွားခဲ့သူတို့နေတော့ T1 လေးကိုထွေးချင်ပေးမယ်တစ်ဖက်ကပြန်ပြီးတော့ minion wave မရှိတဲ့နေထားတော့မှစုပ်ထားခဲ့ပြီပေါ့တော့ဒီကတော့ဖုန်းကြီးကိုတော့ပြီးထိမှတော့ရမယ်သူအနေနဲ့လည်း item က3ခွက်လောက်ထိပြီးတော့မဲ့အနေထားတစ်ခုမှာသူ့ရဲ့ AB damage ကလည်း battle တစ်ခုမှာတော်တော်လေးစကားပြောနေတစ်ဖက်က rookie project ဘက်ကအထိနိုင်တဲ့တကွက်တော့ရှိမယ်ပြီးတော့လည်း brown lane ရှာလည်းထွက်တော့မယ်ဆိုတော့ဒီတစ်ခါ battle မှောက်တဲ့အသင်းကတော့ brown lane ရှာပေးရပြီ lane pressure ခံဒန်တွေကိုတော်တော်လေးခံစားအောင်မှန်ပဲဗျ voice step ပါထပ်ပြီးပါလာပြီ oh my godဖုန်းကြီးရဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒါ Jurin တစ်ချက်ဝေတော့ one တစ်ချက် Justin Special Spec မီလီနဲ့စပယ်အကုန်သုံးရင်တော့အဲ့ဒါတော့တော်တော် damage ကထွက်နေပြီးစင်မပြေးနေရနော်ဟုတ်တယ်ကြောင့်မလေး X လေးရဲ့ damage ကလည်းထွက်လာပြီ X သူ့ parcel နဲ့ D4 ကလည်းလှလှပပသုံးဖို့လိုဒါပေမဲ့သူအရင်မတိုးရဘူးဒီကတစ်ဖက်မှာလည်းဒီဂါလီယိုနဲ့ Reckon ရှိနေသည်တွေက parcel ဘုတ် sacrifice ပြီးအတင်းတိုးဖို့တော့ကသူ့နေတော်တော်ကြီးစဉ်းစားမယ်တကွက်လည်းမရှိပြီးတော့ rookie project ဘက်ကဒီ ocean rate ဘက်တွေကိုစာရမှာသူတို့သိတယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်ကjungle တွေကိုတော့လင်းညောင်ထောင်ထားတာကိုလည်း vision what ယူထားတာလို့ဒီတော့တစ်ချက်တော့တွေ့ရအောင်မယ်ဆိုတော့ DRHN ဘက်က position ကိုကြိုယူထားပြီဒီ ocean rate ကိုမရရတဲ့ rate ကိုတော့သူတို့ရအောင်တော့ယူတော့မယ်ပုံစံပဲဗျဟုတ်ပြီစပြီ DRHN တဖုံးကြီးသူ့ရဲ့သားနဲ့ potential ထိန်းပြီးတော့သူထိန်းဖက်ထက်ဆိုင်အောင်မှာဒီကြားမှာမြင်းနေသူတွေ acid ထိန်းမယ်မဖုံးကြီးလည်းပြီးတွေ့ရန်ပေါ်မှာ Jurat let's figure ကြားမှာ classic fisher 2ပဲ possible ကလည်း came back back line မှာတော့ချက်ရိုးက red arrow ဖွင့်ပြင်းနေတဲ့ဘက်မှာတော့ gosu ကြောက်ခဲ့တယ် address ကောင်းတယ်လေးတော့မခိုင်းစား set it edge နဲ့တူတူပဲပေးဆက်လိုက်ရတဲ့ဘက်မှာတပ်ပြီး river ကမှာပါဝါခဲ့ပြီဗျ rocky project နဲ့ T5 တော့ဖုန်းကြီးကတိုးလေးရဲ့နောက်ကလည်းပြေးခိုးပြီးချဖို့တက်ကရှိမယ်လေခြုံထဲမှာဘသူမှမသိဘူးမ ace လေးခေါ်လို့လည်းမချဘူးဆိုတော့သူ့အနေနဲ့ကတိုးလေးမသိချအောင်ဆောင်မမြင်ချအောင်ဆောင်ပြီးတော့တော့ပြန်သွားခဲ့ပြီအဓိကတော့ဒီဘက်တခုမှဘုံကြီးရဲ့ Jurat 1 man မိသွားတာဒီစကားစပြောသွားတယ်သူ့ရဲ့ AB damage ဘက်ထဲမှာမပါသွားတဲ့နေတာတုန်းမှာဒီဘက်က DRHN 3 man ပေးလိုက်ပြီးမှကံမကောင်းလို့ရှိရင်ဒီဘော်နဲ့ချပါဆက်ပေးရပြီးတော့ rookie project ဘက်က lane pressure တွေကိုတော်တော်လေးခံစားမှဆိုပေမဲ့လည်းတေချာပေါက်ပဲဘော်နဲ့ရှားကိုတော့ဒီဘက်က rookie project ဘက်ကဆက်ပြီးတော့ပိုင်ဆိုင်လာတယ်ပြီးတော့လည်း3កောင် trade 3កောင် effect ကလည်းတော်တော်လေးကိုစကားပြောအောင်ပါဗျ lane pressure တန်းနေတော့ကောင်း rookie project လုပ်ပါအောင်မယ်ဗျဘုရားကျွန်တော်တို့ဒီ classic fisher နဲ့ parcel ဘုံနဲ့တော်တော်လှပပလေးပြောမယ်ဂျမ်ပဆူလော entrance summary ကိုပြန်ကြည့်တယ် more for 3 man ပြန်ဆိုရဲကျွန်တော် runner row ဖွင့်ဘယ်ညာပဲရိုက်ဖို့တက်ကပြေးလာတာ all left တယ် UJ set answer ခဲရတဲ့နေမှာသေဆုံးဖို့ chest ကများတယ် flash back ကိုမပြေးခွင့်ပေးလိုက်သေးတယ် UJ flash back ကိုပြန်လိုက်တဲ့ကောင်လေးတစ်ကောင်ရှိတယ် Mariba classic fisher ၄កောင်ကြားပါကြော်ကြားရှိဖို့ရဲ့လဲတာပဲဗျမချက်ပြန်ပြီးထိန်းချင်တယ် Kosa runner row မရှိဘူး flash လည်းမရှိဘူးဆိုပြေးချမယ်ဖုန်းကြီးမတက်ပြီးခေါ်ချင်နေဗျ immune phone တစ်ချက်နဲ့ပဲချက်နဲ့ရအောင်ခေါ်သွားတယ်ပဲ kill free by rocket project ချင်းရဖြစ်တယ်နောက်ဆုံးဒီ mega terror ကိုကြော်ရအောင်ရိုက်နေတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှရှိပြကဲ DRHN ဘက်က2ယောက်ပဲကာဖို့ချက်တယ် ABC နဲ့ support witness မှာတော့ address 3 man ထိရန်ပေါ်မှာတောက်ရှော့ just လဲနေတောက်ရှော့ထိန်းထားဆဲပဲ terror damage ရှိနေသေးသေးတွေကနောက်တော့ပြည့်စုံထားပဲဗျ rocket project သူ DRHN ပြန်ပြီးတော့ဒါ team fight တွေပြန်ဆိုင်တော့သူပြန်ပြီး counter ပြန်လုပ်နေတယ်ဗျ
ဒါပေမဲ့လည်းသူတို့အနေနဲ့ကတော့ Mega Turret ရပြီးတော့ပဲကျင်းနှက်လိုက်ရတဲ့အနေအထားတစ်ခုတော့ဖြစ်သွားခဲ့တယ်မြင်ပါတယ် Mega Turret ကတော့ try လို့မရအဓိကတော့ Solon ရဲ့ Grand Entrance ကတော်တော်လေးကိုစကားပြောရတယ်ပေါ့ဒီပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်အန်လို့ရတဲ့အချိန်တွေတစ်ခုကိုသူ့ရဲ့ Entrance လေးနဲ့ဒီ game နဲ့မှတူစေသွားတယ်လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဗျဒီတစ်ခါမှလည်းတစ်ဖက်က Koki အနေနဲ့ကတစ်ဖက်ကစပယ်ပြောရတဲ့အတိုင်းပဲ Grand Entrance တို့ဘာလို့ရှောင်နေရတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာ Edge of the Night လေးပါလာပြီဆိုတော့စပယ်တစ်ခွက်လို့ကိုကာနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကောင်းကောင်းကြီး damage အောက်ဖို့ပေးလို့ရမယ်အနေအထားတစ်ခုတော့ရှိမယ်ပြီးတော့လည်း Kaiser အနေနဲ့ Solar Chop Blade လေးပါလာပြီဆိုတော့သူ့ရဲ့ ability 1နေရလဲနာတော့မေပြင် voice seeker ကြီးပါလေကောင်းကောင်းကြီးတိုးလို့ရမယ်အနေထားတစ်ခွက်တော့ရှိမယ်ဗျဟုတ်ပြီကျွန်တော်လက်ရှိက Recon Impact ကလည်းဒီချိန်မှာနေကြာနေတယ်ဒီမှာ Ace Lee Asian Night မပါလာတဲ့ကျွန်တော်ဒီပါဝါဆိုရင်တော့ဖြစ်ကော်ဆူနဲ့ကြာသွားခဲ့ဒါဆိုတော့Classical Fisher လွဲချော်ပေးမယ်လေဒီမှာတော့ ADC တင်အောင်တော်တော်ထိန်းနေတယ် ADC နဲ့ Jura ကပြေးထိန်းတာကျွန်တော်ပုံကြီး Justice Bash ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီချိန်မှာထိန်းပါတော့နည်းနည်းလေးလွဲချော်မှုတစ်ခုမှရှိပဲဗျချက်နဲ့ Guardian Angel ကြာသွားမယ်လေ 5v3 နေတော့ Nexus ကိုကာမှာပြီးတော့ Mega Lane 3 lane ဖြစ်သွားမှာMega 3 lane ဆိုတဲ့ lane pressure တန်းတော့တော်တော်ကြီးကောင်းပြောမယ်ဆိုပေမဲ့ Grand Entrance နဲ့ခုံတာ2 man တော့မိရ Jura မှာဆက်ဆွဲထားပြီးတော့ပဲ light တော့တပတ်တွေတော့ light ဆိုင်နေဆိုရင်အနေထားတစ်ခုက more 3 man လာလိုက်တယ်ဆိုရင်တော့မှာတော့ဘက်က Falcon နဲ့ဖြတ်ပြီးတော့ပဲ damage အောက်ပေါ်တွေကောင်းကောင်းပြီး Grand Shell လည်းဖွင့်ပြီးတော့ပဲတောင်းချောင်းကိုတော့ light တော့မေးနေတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာတော့ဘက်က Rookie Project Nexus ကိုတော့တဲတော့ရိုက်နေပြီဗျနောက်ဆုံး Nexus ကိုတိုင်နေပဲ Game 2 for Rookie Project ပဲဖြစ်သွားခဲ့ပါပြီဗျာကျွန်တော် Rookie Project နဲ့နောက်တစ်ဆင့်မှာတက်ရောက်သွားပြီးတော့ပဲမကြခင်လာတော့မဲ့ပွဲစဉ်မှာနိုင်သွားတဲ့အသင်းနဲ့ကျွန်တော်စော့ကစားမှာဖြစ်ပါတယ် Game 2 for Rookie Project ပါဒါ congratulation မှာကျွန်တော်မြန်မာအသင်းအနေနဲ့က lower bracket မှာရှိအောင်ပဲဗျဟုတ်တယ်ဆိုတော့ 2C ဆိုတဲ့ရလန်နဲ့ပဲ Rookie Project အနေနဲ့အကောင်းဆုံး performance တွေကိုဒီနေ့ day 2မှာလည်းထပ်ပြီးတော့ပဲပြနိုင်ခဲ့ပြီဆိုတော့နောက်နေ့ဒီမှာလည်းနောက်တစ်ဆင့်ခြေနေတစ်ခုမှာ Rookie Project ဘယ်လောက်ထိလုံးပြအောင်လဲဆိုတော့ဆက်လက်စောင့်ကြည့်ရအောင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဗျကျွန်တော်ဒီပြောပဲဆိုတယောက်ချင်းဗတဲဆိုင်ခံလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်တစ်ဖက်ကလောက gang လေ this surprise initiating လောက်လေးတစ်ခုမှာကျွန်တော်တော်တော်လေး down သွားခဲ့တယ်လို့မြင်ရမယ်ဒီဓာတ်တွေမကောက်သူ team fight မှာလဲဒါကျွန်တော်ဒီတစ်ဖက်က DRHN ဘက်ကတော့ဒီနောက်ဆုံး Drake ဘက်တစ်ခုကနေစပြီးတော့ Baronisha buff ကိုပေးပြီးနောက်ပိုင်း side team fight အကုန်လွဲတော့တာပဲကျွန်တော်ဒါပြောမယ်ဆိုကျွန်တော် DRHN play style ဒါပြန်ပြီးအကုန်မြတ်ချုံကြက်ပြီဆိုသူတို့က team fight ပါနည်းနည်း hype သူတို့ဘက်မှာတာဝိုက်တန်ဖို့နည်းနည်းမထိန်းနိုင်ဘူးလို့ကျွန်တော်မြင်တယ်သူတို့ဒီပုံစံလေးရတော့ Free 3က offer လဲပေးလိုက်တယ်ပြီးတော့ objective တွေလည်းတစ်ခုမှမရတဲ့ပြဿနာလေးတွေလည်းဖြစ်သွားခဲ့တယ်ပေါ့အဓိကတော့ဖုန်ကြီးကျန်းသွားခဲ့တာမှန်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းတစ်ဖက်က Rookie Project ဘက်က late pressure တန်နေပါဒီလည်းမခံစားနိုင်နေပြမှာဗတ်တယ်ပြန်ဆိုင်တဲ့အနေအထားတစ်ခုတော့သူတို့ကောင်းကောင်းကြီး control လုပ်သွားပြီးတော့ပဲဒီပွဲကို Rookie Project ဘက်ကအနိုင်ရရှိသွားတယ်ဗျ Rookie Project ဘက်ကလည်းသူတို့ဒီ Barolina ကလည်းတောက်လျှောက်လိုက်ပြီး Roman Gang ကြီးလို့တော့တစ်ချိန်လုံးဒီ Riboku ကိုတောက်လျှောက်ထိန်းခံနေရတာချန်ကဲလည်းသွားမကြည့်ပေးနိုင်ဘူး support လည်းသွားမကြည့်ပေးနိုင်ဘူးအဲ့အနေထားနဲ့ Barolina ကမှောက်တာပဲဟုတ်တယ်ဒီအောင်ကျော်ဒါ DRHN ပြန်လည်းပြင်ဆင်မယ်ဆိုရင်အများကြီးတွေ့ရမှာပဲသူတို့ပုံစံတစ်ဖက်က Jungle လာခဲ့နေလုံးဝလွတ်ထားပေးဘာမှမဖြစ်ဘူးဖြစ်ချင်တော့ Jungle နဲ့ Olaf ဖြစ်နေ Olaf ကအလောက်ထိခံနိုင်မှာမဟုတ် damage ပဲလိုက်ပေးမယ်အလောက်ပဲချနိုင်မယ် slow fat လေးနည်းနည်းလေးပေးလို့ရမယ်ဒါပေမဲ့ဒီချိန်မှာတစ်ဖက်က Rookie Project ဘက်က gang ကြီးတွေပါအရင်လိုက်ဖိလိုက်တဲ့အနေထားမှာဆိုရင်ပြောဖြစ် Rookie Project ဘက်ကပိုတာဝါခဲ့ပေါ့နော်ဘာပြောကျွန်တော်ဒါ9 versus 17ဒါကျွန်တော် champion K ဒါ Rookie Project ဘက်ကကျွန်တော်ဒီပွဲစဉ်နိုင်ရရှိသွားနောက်တစ်ဆင့်တက်ရောက်သွားခဲ့ပါပြီ DRHN အတွက်ကတော့ဒါနောက်ထပ်ပွဲစဉ်တွေမှာကျွန်တော်ထပ်ပြီးတွေ့ချင်ပါသေးတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အားလုံးပဲပွဲစဉ်လာတော့ပြီးဆုံးသွားခဲ့ပြီဒါဒီပွဲမှာဆိုရင်လည်းအားလုံးကြည့်ရှုတဲ့သူတွေလည်းကျွန်တော်မြန်မာပွဲကိုဒါမြန်မာ casting အနေနဲ့ကျွန်တော်ဒါ cast ပေးခဲ့တဲ့ကျွန်တော်ပွဲလေးလည်းပြီးဆုံးသွားခဲ့ပြီဆိုတော့ကျွန်တော်မကြခင်အချိန်တွေမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒါ English casting နဲ့ပဲဒါ Apoy Esports versus Falcon Esports လာတော့ပါမယ်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော် Philippine Derby နဲ့ကျွန်တော်ကြည့်ကြမယ်ဗျာ
that's a lot of problem for the Apoy Esports. They dive for a 3v2 situation, but they down in 2. Yeah, now they just wanted to go for that, and that's what be a scam. I mean, Reharway is okay, and now it's going to be spike for that, and they will be back. I think she is really a little bit out of position for that. It's really low. It's a champion fee called the Apoy Esports. They are just diving, and that's why another champion key for the Apoy Esports. They are look at that time. They are ready for that, and I mean, I don't want to be initiate for that. Oh, Okay, that's nice too much. playmaker. That's really nice. And champ coming, but Micro is coming, ultimate is coming now, and every single ultimate from the Apoy Esports is just down, and just they are not really good for the time. Rama just got free hit at the time. Look at backline, Mui just control the dreamer, but that one was easy for that, and look at Faye, he just got free hit, and time for Iron time by the Faye. That's why be another champion key for the Faye. That's a really nice. He just got directly at the time, and 3-man down for Apoy Esports for the full man. Trying to get the drag on the teleport Anxious Brown ultimate Esports. Oh, nice fight for 81. He just called the Dragon. It's really nice. Ultimate to the lazy. That's why the Mui just control it to the back line. He just got one champion. Look at Faye. He just got another champion. He's trying to get free kill from time. Ultimate Esports. They just properly, but that one of easy. From Io, he's really so much low AP, and that is the trap again for that Kai show. First team white. At that time, Apoy Esports, they just got first team is, and then they just die for that. It's really low now. Okay, low now and dash by come. Okay, Ultimate to the lazy, and lazy really know at that time they just dive into the tower, and that's really nice. Kaishu, his the objective is his now, and he just taking damage from the tower, and that's really nice. A river really know that time. We just go to the river. Broken win. Oh, broken win really nice, and that's why we double K for the that fake. That way it really start at that time, and no one can stalk him, no one can control him. Yeah. The reader, but I'm not doing it. Try no more yellow pin and reckon they're out of the Queen Nasca convoy. Now, but there's Simon's same period, redemption and let me cheat in the Jamato. Snowball PV can I. Entrance of a shoe cannot take the absolute zero. Be quiet, but they walk it. You change to a Damascus machine. I'm a period of taste. Why grow a thing and like, let's shoot light of pit. Call me pit, but let flash battle. You do your quantum all for the chat. I'm all make the good. 偷嚟啲嚟，咁啊冇嘢啲 A3，嗱到變數 flash 咪到，咁啊嗱到先嚟到變撇住咪 ，Fred root 出個高過嚟就出埋 red 嘅變，now so that load 就變會變啊高過嚟就 blue ignite triple 嘅出車數嚟有立嘅 respawn 底座，驚講話咪表啊咪。တစ်ဖက်ကတော့9ရောက်လောက်ရှိရဲ့အနေထားမှာတော့ဒီဘက်တဲ့တစ်ခုတော့အကောင်းဆုံးဆိုင်တော့ရမယ်ဗျ Every 所以兩位講你哋 face break 2咪低嚟咪 show 數咪變會真係 hit 咪咁咪變到大ပြ，出車都咪 cut for address 變偷大，我哋 AC Fred 數 baby 我就咪最矮招我咪 double 佢咪只只，俾把抖出攞嚟就咪 AC free 嚟壓你啊邊啊，嗱到你嚟到嚟前嚟 crack it down，你嚟到尾你就咪攞個 free disco，咁咪俾有 free 我哋 free disco 跌到那個 address 話2咪，跌咗咪 set 變嚟有錢啦，咪 damage 咪到 absolute 都快啲叫得細㗎，就咪 lost 嘅，到時候嘢冇乜 trap 嘅。哦喂，那車嘛，那是真係話，車嘛，quadra 嘅，那是小哥就話 ，banda 嘅，拜仁波嘛 ，that 仁波嘛 bro 嚟啦，the game performance 一邊咧被天飛 wipe out 咗到，水手話咪偏埋咧，別先嘅，哇別人說到威叻啦呢度 ，OK，就話 show 就話別換過嚟就咪 match 嘅，嗱我做 fan 喂到手聽啊 ，Katarina 攞我多咯未有 ，Demi 標話未有，那是是啊，白拉你真係俾人嘅多拖嘛，White debut 就咪做29%變，နောက်ပြန်收啲你 blue ignite，都你嘅地位不老嘛，收到咪又騙你嘢邊。
Welcome back, Sky. Welcome back from the Prodigies of Immortal C Champion Friendship Tournament. We haven't seen a war between two Myanmar teams, and now we're gonna see a war Yeah. between like two Philippine teams. And what do you Exactly, think Van. about, yes, what do you think about those two teams? Yeah, of course, Fervent Esports as well, Apoy Esports. Now, these two teams from the Philippines not only have, of course, representing the PH, but also they're representing the same hometown here in the Philippines. Now, these two teams are very known to each other here. I think we can say that we have some rivalry between these two teams. Now, sad for me again to see another PH team. We're going to fall out in this tournament because, of course, this is the lower bracket. This is a do or die situation once again. Yesterday, Yes. Van, we have seen Apoy Esports just taking out Ultimate Esports in the process. I think the momentum is theirs for the taking, but this is Fervent Esports. Fervent Esports, of all the PH, of course, teams here, have a long history when it comes to esports play. League of Legends PC, they're already playing here now, transitioning for the Wild Rift. I'm very excited to face in the Rift, of course, Apoy Esports. Yeah, I mean those two teams are really strong in Philippine region, and also they were fight against in their battlefield. And the one thing where we get out from that tournament, and this is so important. This is lower bracket. There's no more Yeah. chance for those two teams. I mean, look at Apoy Esports draft, and they always played like they're just focusing in the battle, and they didn't give any attention for the lane control, and also they didn't give attention for, how can I say, for the objective. And now I'm so much interested in like also Falcon Esports. Their playing style is so much very well, and I mean, I want to see Falcon Esports a little bit more than good, a little more good than Apoy Esports in that time. Yeah. I do agree with you, Van. I've said before because Fervent Esports has the experience, to be honest, when it comes to esports games. And yeah, I do agree as well that that Apoy Esports are mainly focusing on the team fights, not objectives. And speaking of team fights, you have to look out for this individual player, Kai Show, as well. We've seen Kai Show in Apoy Esports just blowing up yesterday's game. And on the other side, Fervent Esports, one of the consistent players as well is going to be Azure on the Baron lane. Now, this is going to be a objective-oriented team versus a heavy team fight team. Now, this is going to be interesting in the Wild Rift. Yeah, this is so much interesting. And also, like, I'm a little bit worried about Apoy Esports, as you mentioned, like that. Falcon Esports has a lot of experience, and they can control the battle situation with some itemization, and also with good know different at the time. Apoy Esports they face against Ultimate Esports in yesterday, and Ultimate Esports a little bit weak than Apoy Esports, and they just focusing for battle. When Apoy Esports is doing some battle, and I think Falcon Esports will not do like that, and they will not follow Apoy Esports draft, and also they will do what they need to do and what they want to do for that, and Apoy Esports will be follow that draft in that time. Yeah, and speaking of draft, Van, gotta expect, of course, I don't know, a Lulu Vayne combo once again, because so far it is very, very common for PH teams to use that one, and mostly banned, of course, the Senna as well. So with this current patch, of course, we have seen a nerf on the sets, we have seen a nerf on the Vayne as well, but these two champions are still considered as very, very strong when it comes to major team fights. Probably they can use it once again in the Rift. I'm very curious for this one, and I have mentioned a while ago as well. These two teams are very familiar. Gotta expect in the draft somehow comfort picks and as well as respect bans against each other here. Yeah, they must ban that Faye or not. They must ban that Lulu in that time. I mean, Kai is really strong with the Faye, and also Yeah. they can. I mean, they are so much strong in the draft, and Falcon Esports must be taken about that or not. They can control if they want to try to solve that problem from Falcon Esports. They can try for that. Yeah. So maybe we can expect, of course, somehow objective team fights carefully being implemented here, but between these two teams, because as you can see,
we have seen already the history of these two teams. I do believe each of the team are already watching the games, so they know how each other is gonna move in the Wild Rift. I'm very excited again to see these two teams again. The rivalry between these two. I'm very excited which team will be the better of the other one. So this is going to be a best of 3 series in the lower bracket and a do or die situation as well. Yes, a do or die situation. They can do any message. This is just best of 3, not best of 5. And so, how can I? Yeah. That's it too much dangerous in that time. I mean, those two teams and need to take care about their draft, their playing style. I mean, this so they have a lot of pressure at the time. Cause this is the bracket. If they lost that game, they must be kicked out from that tournament. Man. Yeah, so there's pressure already with that kind of situation, right? So I think our caster and the teams are ready, of course, Van. So let's head on into the drafting phase. Okay, so welcome back from match 2, Apoy Esports versus Foreign Esports. Thanks for watching to us, Tadai and Fan. Yeah, you know, like today, Philippine team really interesting. And now that Philippine team are Philippine derby. You know, the two teams are the same city in the Philippines. Yeah, Apoy Esports versus Foreign Esports. Esports. Yeah, Apoy Esports show what they can do in this playoff stage in first day of group stage. So maybe they can play well with Foreign Esports. Yeah, if not, do or die situation, one of the team will be the elimination. That's Yeah. why. Yeah. They are now in elimination session, so one team will be eliminated by the other team. So who knows, Apoy Esports or Foreign Esports? I like both teams. Yeah. What about you? No, foreign Esports. Why? Yeah. I'm Apoy Esports. No, we don't. Yep, you know, like We don't talk anymore. We No. will not cast anymore. No, we no, will you- debate right now. you know, like We need to debate. when we look at the group stage, the foreign Esports, the aggressive time is how I say for that can be a danger for the side of the opponent teams. Foreign Esports have a lot of advantages, like rotating and swinging like the opponent teams, and they have influenced the jungle cap. These are the really stronger points, I think. But Apoy Esports can change the weather situation in game time. As you know, if they change the battle situation, they can do the map control lane freestyle and take down to enemy team. So I love Apoy Esports Yeah. team draft style. So we'll see about that. Yep. However, the Philippine teams, the Derby, they are the same city, so they are all the familiar the type. Now, You know, like So the most big champions from Apoy Esports is Twisted Fate and Gorky, but most banned are Morgana and Senna. As you know, all Philippine teams ban Senna. They don't want to play. They want to pick Senna. They don't want to give Senna draft to other team. At the time, look at Foreign Esports most big, different like it opposite from with Apoy Esports, Morgana and Alistair. yep. Also Jace and Lizzie. Yep. In this group stage and playoff stage, the Jace also banned in the slot. Mostly of the Myanmar team didn't ban like that. But however, like you know, as we mentioned, that the Philippine teams think about the center drafting is really OP, like overpowered damage draft. So they always banned like that. In this situation, in this match, how they will do that, and that is still available now. Yeah. Okay, now Apoy Esports they're now putting Garen and Darius in banning slot, the two Barolino champion. On the other hand, Foreign Esports they choose Zed and Camille. Yeah, look at that Apoy Esports, like Garen and Darius, the two champion types are really tanky and initiating for that opponent. But Sure. yep, and also Garen can be the pushing the lane, the Darius, the initiator, the side of the Foreign Esports, banning the Set and Kame. You know, like the two teams ban the fighter. Yeah, they choose fighter type champion in banning slot. So now Apoy Esports they choose Zed, Oh. assassin, Yeah, assassin one assassin. Now Foreign Esports the less half ban is Lulu. Yeah, they don't give a Lulu very draft, but stay available for that Jace? Morgana. Yeah, Morgana and Jace, and also Center. Yeah, you know that is stay available. And also you miss Lee Sin.
Oh my god, that is Lee Sin. Yeah. Apoy Esports, they choose Raven. Okay. So Raven. You know, like that outplayed the Shitaru? Mood. Yeah, Mood got the revenge and he played well played for that game. So Fervent Esports, what will they choose? There's are lots of champions in this meter still available. So Fervent Esports, maybe they will choose Morgana and Jace. but Morgana Paris. Oh. Morgana Paris is getting lower than we thought because of patch 3.08. Yeah. Okay, of course. so Yes, they choose the center. oh Yeah. my god, ban 21. Yeah. That champion was banned in this tournament Oh. for 21 times, dude. Yeah. They are the fight, in the drafty, 2-for-1 trade. That is like trading for that. They Now- give the revenge and Yeah. Foreign Esports choose the two from the banning list. Most of the banning list they called like Jace and Senna. Jason Center. Yep. Okay, so apart Esports, last but not least, they choose Lee Sin because Lee Sin is still available. Lee Sin in patch 3.08, Lee Sin ability 2, safeguard was nerfed by increasing hits cooldown, but it doesn't get to Lee Sin players. Lee Sin still OPS Yeah. in this tournament. Yeah, I know about that. Apoy Esports, the Janka player, is really aggressive playing style. Yeah. But a little bit different between the foreign Esports, the Quid. But the Quid can be a rotating and ganking, but they stay pushing and they will be pressure to the Janka cat. Apoy Esports, the Janka player, is already to fight and ganking to get the kill. That But is a little bit different than I like the Quid Janka. jungle. Quid jungle, he always choose assassin type jungle. So maybe apart Esports they can take a ban consistent ranger. At the time, Fervent Esports they choose Galio for dual lane Sana Galio. So 1 AP, 1 support, heal and shield, and late game ADC Sana. Yet, like maybe I left the tree picking the side of the foreign Esports. You know, like Galio and Senna drafting, and follow up with their like Jace, the side of the Apoy Esports. They got the Zeke. However, the Zeke can be the range controlling the side, like with the ultimate mega infallible that can be a danger for the side of the opponent. Yeah, like Sid can poke in the team fight and late game Sid damage with a lot of magic damage. So they need to take care to the Sid by diving near him Yeah. and kill him. Yeah. Now apart Esports they need to ban Irelia because Foreign Esports, if Azuri got Irelia can dive to 6. And also Jazz can be a smash in the late game. That's why for Sure. Esports didn't have a jungle. That's why they ban. They don't give that Jazz maybe like Jazz can be half immune and diving and devastating in that battlefield. Yeah, that's called the ban for the Jazz for the Apoy Esports. Now Foreign Esports they got the most banned champion in this tournament, Fury Oh. Jason Senna. Now apart Esports they got all left to counter all kinds of crowd control and stands. Oh my god, Apoy Esports first big Soraka, seriously? Yeah, Apoy Esports have many CC for that and blocking and don't use that ability for the Sorenka is the silent. However, Yes. Foreign Esports got many OP champion in this matter. Now Foreign Esports, that last bit, it's my favorite last bit ever. They use fits to dive and get near Seeds and Soraka. If Soraka die in the battle, Soraka can even heal to Olaf. Now Soraka can go first item like auto sensor and stuff flooring item to buff Six and Olaf. So Fist can dive into Soraka and killing by 1v1. Yeah, foreign Esports in this situation can be devastating in the battlefield. Apoy Esports have counter picking and Sorenka and that Zeke can be free annoying that foreign Esports cause you know like they have many CC and they have blocking the CC. They have Olaf that Ragnar can be blocked that ability power. So now in this situation maybe six maybe AP, Dragon lane, 6 is Soraka, same lane, Raven mid, Olaf Baron, and Lee Sin jungle. Yeah. Wow, that's really interesting draft I have ever seen. The risky pick from Apoy Esports. We will see about their gameplay in game session. Yeah. Let's wait and see in the Philippine derby.
Well, welcome back to Philippine Derby session. Foreign Esports versus Apoy Esports. Yeah, in this situation, dual time situation time for the two teams. Like the two teams all are the same city, so who will be the representant for the city? Yep. Yeah, only one Philippine team in this lower bracket will still remain for the upcoming matches. So we will see about the leasing, maybe leasing mid, right? Kaisha Oh. leasing. That is seriously, yeah. Look at the match in the red camp. Like the Jays need to be getting the forward away nearly the 3v3 further in the early game. But the foreign esports really need to be devastating the side of the jungle cat. But the quit also need that. Azuri is falling over away in the coach hub. Now the Kaisho also near in the jungle cap. However, they got the nearly in that early game. It's going to be fight or not. And foreign esports, yeah. Now They Foreign got that Esports. red buff. Yeah, they got the red buff because and also Jace's jungle. Quit Jace's jungle. We will see about that in mid game. What can he do with them? Maybe like foreign esports is going to be fight and ganging for that. However, that jungle very low HP in that time. In that situation, Apoy esports have many space and providing their battlefield for that. Okay, now Kaisho is still in dangerous position. Diane like taking the last hit and Kosi get the kill. Oh my god, that first blood, the team of the Apoy esports. Like the providing the lane. Like foreign esports have a many or like OP champion for that. Maybe OB champion, like 3 champions from Foreign Esports. Yeah, so and also 6 need to find a lot to give many AP damage in late game because Foreign Esports draft is late game draft, so they can even dive to 6. So 6 need to careful and getting many space as much as he can. Yep. Like the foreign got the first blood. Like in the melee, the Kaisho versus 1v1 Kosis in this situation. Oh my god, that low HP and Azuri. Oh, they give the K and 1-for-1 trading the side of the two teams. Okay. Now they Foreign Esports, they really want to get to Dragon Lane, but Soraka is still there to support 6 and Chain. What are you doing at there? He's still standing and thinking about the future team fight. Yeah, we're going to wedge in the dual lane, the TNT and Impel, the really strong get in the dual lane, the Soren car. Also, it can be an AP for that. Like Soren car can be the changes in the battlefield. The 5v5 in this situation, that's going to be a silent and blocking the ability for that. Like we're going to wedge in the bro lane, Azuri versus Mood. Got that there. Well played and like organized signature for that Raven. There will be some team fight battle upcoming Rift and Dragon battle. So Apoy Esports now they need to think about the better strategies because Sis and Soulworker need to play safe in this team fight. Kaisho need to dive and use Dragon Race to kick one champion from Foreign Esports. So Foreign Esports, what will he do about the team fight? Azuri now still want to take it down to Mood. There is a lot of huge wage coming from Foreign Esports barrel lane right now. Mood. Yep, well Mood or maybe like that can be a freezing in that lane. Like between the champion later, Azuri can up with the launch and claim the wave mode better than the Raven. Like they're sweeping their lane, the Lee Sin going down to the side lane. Bad. Yeah, they need to change lane to cut farming space, and also they can try that APC and support can try the battle. Jace jungle from Foreign Esports quick. He can also poke his damage like accelerator gauge and shot blitz. Yeah, here in the Rehari camp, Azuri have a 2v1 situation over the Azuri? Grand Challenge, not that getting forward away. Yeah, he escaped and used Honey Fruit to regen himself. So maybe Apoy Esports can take this objective, Yeah. but unfortunately Quake got this risk to get the vision and movement speed for upcoming team fight. Now smoke is used by Dandy, use the chain Nice and get situation. one champion kill. Domination for Dandy. Grand challenge from Galio, get 1 kill. All left is down. Shin, he need to run away and quit. Get the damage, and also Oh, no. Fira got the kill from Kaisho. He coming down with teleport enter, but nothing Yeah, happened. he is also
he's very late in this situation. You know, like he wanted to control a bit Kosi, but and falling down with the teleport. That is not a good time for the time in this situation, and they will got the redirect foreign Esports. But Kaisho come and join the battle, like, because they don't want to lose the battle and lose the objective. At the time, Fitz still having a great time by farming and pushing lane, so Fitz, like that Fitz network is getting higher than Lee Sin. Yep. You know, I really seriously and interested about the Kaisho Lee Sin here. They will be or like it's going to be mark the side of the deity and quit. You know, Dragon Rage and kicking to the teammate, that can be a K for that key player of the deity and quit a lot of damage from that foreign Esports. Okay, now mid lane Terran is getting. They want to take down the mid lane Terran. Impel uses flash. It's gonna do revive, but you know, like jungle for the Apoy Esports of half HP is not phasing in that battlefield. They will be there waiting, assassinating and devastating the side of the Apoy Esports, and you know, like the chasing with that Galio with the Justice Pad trying to be cut into A, and they got it Azuri try to get the K, and also 2 men down the side of the Apoy Esports. Really nice, the foreign Esports. Now, like foreign Esports, Apoy Esports, the team fight is kind of like snowballing type. They don't want to go in first way, like foreign Esports, they don't want to die first. Apoy Esports, they don't want to die first, so they just trying to poke and try to get some visions, and snowballing team fight still continue in 6 minutes. So like changes battlefield, but the foreign Esports got the 2 first objective, and also Ocean Drake. That can be advantageous in that time. Maybe like we're gonna to watch in the now a little bit different between Elite and the foreign Esports. Okay, now Kosi. It's Fates. It's completed 1 item named Lich Bane. So yeah. that's a lot of damage in team fight. You know, the Fates can assassinate to 6 or Soraka in team fight. So Apoy Esports, they need to make some plans. Now in the barrel lane, Azuri want to take down to all left, but the moon is still there. Then he smoke again to him. Okay, just but it's missed, but Duran still continue. That chain for Sandor get goodness. 1 kill. Kosi take down 1 kill and getting well fed by Apoy Esports. Every single battlefield, Apoy Esports, the side. Maybe like 2 men down will be how to defend Kaisho and 2v5 situation and trying to get the kill. Now he got it. Azuri really nice. The rest of the one member is pushing the side lane. Okay, Kaisho, he need to take Femi spades because that Kosi fits already Femi at Dragon Lane when they join the team 5-5 before saturation, so Kosi can join battle easily and clearly. As you see, that Kosi assassin, they can take down to 6 and Soraka. As I mentioned in every single time, that Soraka can even steal in lane. He need to play safe at the saturation to get buff 6 or Ola, but Ola still missing in the team fight. Ola is taken down in first team fight in front line. Yep, I agree with that. Apoy Esports, like you know, like they have a lot of pop-up damage the side of the foreign Esports to against that. They choose that Zurin card and silent for that for don't using ability. But they have a little bit misunderstanding in this situation. You know, they have no connecting their abilities key. Like in the battlefield, for every single battlefield, as I mentioned about that Apoy Esports, 2 men down in this situation. Now for Esports, they will be a better movement and they providing, you know, quick and also center have always stayed longer in the battlefield. Look at 6 network, 4.7k. He didn't even finish 1 item yet. He can go looted aircraft or I can step for joining team fight for the long team fight battle. But Apoy Esports, the APC in the sport network is getting lower than other team support. Galio. Oh my god, this is gonna be fire and face able to be a proper side for the 3v3 situation and got it. The Shin will be the SKZN with the dominant shadow from center. Like the Shin is that now. Okay, center, his dominant shadow just used in the team fight. Now Rift it's in mid lane to get a take down this second Terran. Yeah.
to be a destroy, will be the fight. And now the Fervent Esports Infiltrator try to capture it in the front liner, and Jungle is chasing, and now is trouble time for the Apoy Esports. Okay, now for Esports they get many Terrans like Bro Lane, first Terran, and Mid Lane, first and second Terran, and Dragon Lane, first Terran. So there will be a huge goal leading from Fervent Esports. Look at the team network, 38.9k right now. Okay, go leading the side of the Fervent Esports. Oh my god. Maybe like just only 2k the side of the Apoy Esports. Many different between the fights or the Fervent Esports. They let him go with the OP champion. Oh my god, that MU can be, oh my god, open the Ragnar. That can save their life, and one man goes down, that will be silent for the Azuri. Yeah. Okay, so that's why Azuri can even dive into the battle because of the silent. So Rager, his silent is really effective in team fight, but Kosa always aimed at Soraga. Oh my god, that dominating Azuri is trying to catch in the front line and got it a 2-man. Like that. Oh my god, that is really nice. That like individuals kill for the Azuri, and Kaisho got the K. What a kid, and 2v1 saturation, and that one hitting, but they give the kill for the Lee Sin, and Kosa join the party, and she just only went. Oh my god, that is Kashav, and now the one of the rest of the team that is Danko. That Kosa, he just come and help his team. Help his member. Kosa got 1 kill from Seeds, and also Soraga he gave up because Fates use his ultimate to Soraga. So Soraga, there is no escape way, so let it be. I'm gonna die. Like Apoy Esports when it face, also it's going to be changes the battlefield style and change to be phasing and initiate with the style length. But Fervent Esports have as much damage in this situation, many providing for that itemization between the different the side of the Apoy Esports. Okay. Now Fervent Esports getting high by team fight in against situation. Within 12 minutes they got 3 versus 16. The champion game of Fervent Esports. It's really fantastic team fight, fantastic team play. Now they want to get and kill one Kaisho. He need to run away, and also Shadow Angel West use a chain from Senna. Nice shot by Senna. Get his ultimate from Fritz. Down a Shadow for Senna. Also give his shield, but Omega Infinite Bow just stop Fervent Esports team fight. Yeah, in this situation 4v5 now. However, like the pride, what it is that Junket is always that in the battlefield they steady now. Yeah. It is what it is. He can do well in game 1, and also Shane and Shitaru, right? The 6 and Soraga, they'll feel they're laying at bottom lane. Yeah. As you see, they can even give that enough AP damage to other teams. So Fervent Esports get this advantage to take down all team members. Yeah, like Apoy Esports, one of the problem is they don't have any initiator in the front line. Always single in this situation. Junker is initiating with an Ragnar, but not follow up with the Shame and Shijiru like Zeke. That's why that is a terrible and Fervent Esports. This going to be like devastating and invading for the opponent. A lot of damage, many, like Earthquake and also Azuri. As you know, Fervent Esports draft is lagging traffic, so they can take if they are well played in early game and get some tempo and potential in mid game. Now the late game is them. Yeah. They are the late game is there, so they can do whatever they want. They can take Baronesha, they can take that Drago as much as they want. Yeah. But unfortunately, there is only 4 dragons, so they can take 4 dragons right now. Right now, the Fervent Esports have the Baronesha Emperor buff and try to push in the place pushing to getting the repeated turret. Right now in the dual lane will be the baited, and they try to get the further turret the side of the bro lane. Substitution will be the set down, and in play is right now hitting the 2-man and catching with the battlefield. Azuri catching a 2-man nice down. flash. Oh my god, that is really nice. However, they catch it in the Junket is down the side of the Apoy Esports. Have 3 members how to be different in the pace.
Fervent the time, man. Esports. They are now taking down the Nexus, and game one is them. There's Fervent Esports get game one by taking down to Apoy Esports. Nice one, Fervent Esports. Better Jenga win in this game. Yeah. So as you know, like Fervent Esports drive is taking drive, as I mentioned, so they can win this game with the difficulties, and also they got the most banned champion. You see, Center, Jace, and what? Fiora. Oh my god, that's insane. Yeah, Apoy Esports let them take it. That's OP champion, the center drafting. Sure. You know, life they have many competitors for that. In this situation, Mood and also Lise. You know, they are. I think they will be very confident for that up and down the Gangan for the Kaiju. And there is no one to cover in backline, so that the Fervent Esports they can dive whatever they want with fates, and also it is what it is. His Olaf can even give enough damage and can't get spades to try the team fight. They always ate the Olaf, so Olaf is taken down. No frontliner in this day. Mook can even dive because Mook was kinda all time in Baron lane. Yeah. So there will be a lot different between them. So Okay, so our classing session is done. Now let's go and check what our panel will set for this thing. So welcome back, guys. Welcome back, alright. And we have seen some surprise pick from the Apoy Esports like Surakan, and they didn't ban Stamina in that time. I mean, that's really dangerous, and that Stamina is a really big problem for the Apoy Esports. She gives a lot of problem to Apoy Esports. Yes. Exactly, and I was surprised it didn't get banned in that game one. And as you mentioned, of course, our casters that the Jace is open, Senna is open, Fiora is open, man, oh man. And now I was shocked that the lineup coming in from Apoy Esports is very, very risky. Look at this one. They do have this early game, the pocket pick, that's Soraka as well. And you know, you can really tell that their tactics here, it is what it is on the Olaf and the forward there with the heals coming in from Shin on the back lines. But we haven't seen that one because great cohesive movement coming in from the side of Fervent Esports. They're just a well-oiled machine sticking together, and it's not enough for the side of Apoy Esports to burst down any champions here for the side of Fervent. Yes, it's really interesting, and also like Fervent Esports. In the game, Fervent Esports just trying to invade, but they didn't win that bad. And also, Fervent Esports did just knowing how to play against with Apoy Esports. I think they didn't struggle in that time. They just joined the Fervent Esports party. Yes, we can join your party like that, and they just join the party every time, and they just giving some pressure, and also at the same time they're just giving pressure, and also they're just gaining control. And that's a really strong playing style from the Fervent Esports. Exactly, and look at the graphs here. It's all gonna be on the side of Fervent Esports. I do agree with you, Van. Man, their rotations is insane. They have this snowball on the first early game, which is one of the victory conditions for the Apoy Esports. They must control the early game, but it was Fervent Esports from start to finish. They have taken the first referral. They have taken the first DR team fight as well, transitioning for that snowball effect in this game. And you know, when this game passes on, the damage is not there. We are expecting for Shaderu on the Ziggs to provide those Mega Infernal Bomb, of course, burst, but it's not enough already. Itemizations are there, and man, Fervent Esports are looking good in this game one. Yeah, I mean, I'm so impressed for that. And they really strong between Philippine Dari and also I think Gatorman will be for them, but we have Simpson at the time. Fervent Esports had more how can I say for Fervent Esports had more chemistry between their player, and I think they are better than Apoy Esports, and like Fervent Esports fighting and diving into Apoy Esports at the same time, and they're controlling every single time. They're just trying to control the lane. They're just fighting. That's a little bit different between Apoy Esports. Yeah, Apoy Esports just want to fight back. They need, as I mentioned, like that, they need sun lane control, and also a little bit go different. Talk too much at the early game. I think that's it. There's no like Carval attack at the same time. Soraka can get a lot of Shihi to all that back. No one can cover car. That's the problem. Yeah, exactly, Van. And great point you have mentioned, no, that compared to Fervent Esports, Apoy Esports somehow lacking this chemistry because, of course,
in this roster, there are new players actually in this roster of Apoy players. So they are still in the process of building this team chemistry, as you have mentioned a while ago. But let us see in the game too, Van. So this is the best of 3 series. This is going to be a chance for Apoy Esports to regain their revenge match here in the second game, because this is the do or die. So no experimentations anymore. Ban that Senna, ban that Jace, ban those OP champions. Yeah, the best ban for Dick. Let's go to the highlight and we'll be back quick game number 2.
Kosa. And welcome back, guys. Welcome back for the Kingdom Tour Apoy Esports versus Fervent Esports. We have seen a winning point in game number 1 from the Fervent Esports, and they just need one more point to go next stage. But Yeah. Apoy Esports, they can lose at the time. If they lose, they will be kicked out from the tournament. Yeah, man, this is now a pressure for the side of Apoy Esports. They must, of course, win this game in order for them to go for the game-free clutch. However, Fervent Esports, with their performance in the Game 1 van, they are just very, very good when it comes to their rotations. Very sticking together here to go for the pick of place, transitioning for those objective takedowns as well. So this is going to be a big point for Apoy Esports on how to counter these kinds of rotations. Yeah, and I mean, oh, I'm so much worried about Apoy Esports. You mentioned like that, they just changing their roster at the time. I'm really impressed for that. And they can play like that so well. They can play so well. They can care for that stick at the time. I mean, I'm kind of expecting to see a winning point from Apoy Esports at the time. I'm now a huge fan for the Apoy Esports. Me as well, man. I have seen them as well. Oh, their original roster, the time they have qualified in Icon Series Fall last year, that was their original roster, and that was very impressive. Of all the PH teams who have who have fought them, to be in that spot is a feat already. Now here, new roster. Of course, we have seen original players, especially Kaisho. Kaisho is one of the original players on the side of Apoy Esports. Still consistency here, but yeah, that is going to be the greatest challenge for them. Now, this is a great opportunity here to be in the Prodigies of Immortal to showcase, of course, what this new Apoy Esports can do. But man, let's not get out in the picture that Fervent Esports is very, very strong team, and we can see the experience in that gameplay in the Game 1. Yeah, I think they have a lot of experience from last tournament, and also they can control the battle situation, and also they know how to against Apoy Esports drafting. And I mean they are not performing their drafting; they are just following to Apoy Esports drafting, and also they just destroy that. I'm really impressed deck. Exactly. And you know, the Soraka packet pick coming in from Apoy, they responded with the last pick Fizz. So that is a big counter as well. As you mentioned, Van, they know how to counter the drafts against the side of Apoy Esports. And very familiar with these two teams. Of course, same city, now a rivalry is set up. And let us see if Apoy Esports can also read the draft of Fervent Esports this time around. But this is going to be a difficult challenge for them. Yeah, at the pace of the drafting, I'm kind of expecting to ban deck champion, deck OB champion, and I want to see. I don't want to see any risky pick for a prize for this month. I want to see this month 50th draft like Feilulu is really strong in the front, and also I want to see it is what it is. He's really good jungler from the Apoy Esports, and he can do a lot of team. He just carry his team, and also Kaishu can carry for the Apoy Esports. And what do you want to say for the Fervent Esports? Yeah, of course, Fervent Esports as well as on the Game 1. I have mentioned, of course, the player Azure as well in the Baron lane. He's one of the consistent, and we've seen that one. And when it comes to a jungle role as well, on the other side, Quick, and he really loves to go for this OP jungle champions, especially to go for the assassin types. And this is what makes the side of Fervent Esports very strong as well, because they love to rotate as a whole. The burst damage is there, and they now and the smooth transition from pick of place to objective takedowns. They're just reading Apoy Esports like a book here, and they're also playing systematically here in the Wild Rift as well. So Apoy Esports, Fervent Esports, this is going to be a match point game. Now Apoy Esports is in somehow in a pressure lane here. Yeah, Apoy Esports might have a lot of pressure because they have to kill this tie if they lost that match. I mean, they must do something, and
now, as you know, I'm a huge fan of Apoy Esports at the time, and I wanna see some winning fight for that, and also just Yeah. the trophy already ready, and let's go with our Yeah. caster as you yeah what. Here we are, our casting session. Welcome back for Game 2 of Apoy Esports versus Fervent Esports. No, I got the 1 point. You know, you know that foreign esport a really brilliant draft team. You know, but however, like Apoy esport let them take it that OP champion like center, that Fiora, that I did that center and also Fiora must be banned. That's that. So like maybe Apoy Esports can come back in Game 2 and show what they can in game 2. Like in the first day or cruise day, Apoy Esports they show what their thing is in game. But strong. I think maybe game 1 is a little bit draft changing. So who knows? Who will know that game 1 Apoy Esports can win or not? So I want to see what they can do, what they can show something amazing to us in game 2. Yeah, I prefer about that Apoy esport aggressive playing style. But again, the game number 1 a little different between the side, little bit different between the drafting. So now for the drafting steady now, as you see, that send a champion in this tournament. All team ban him and 21 bans, 2 pick, and 100% win rate right now. Now 3 pick, 100% still win rate. So You know, like if they get the center, that will be win. so if you don't want other team win, just ban. Friendly reminder. Okay, now for the esports, they just ban Jace and Apoy esports. Yeah, you know. Center. I appreciate that. Okay, now for the esports, they now can get Jace for first pick. Now first pick is for them, but they needed to trade one pick to pick, like trading picking style. So for the esports, they need to ban Camille or something. I agree that if they don't ban the center, they will be eliminated in that playoff stage. Now So- they just choose Fiora. Yeah. The Falcon esport in the game number 1, they choose that champion, and but now in the game number 2, they banned that champion. Yep. Yeah, now Apoy esports they need to think carefully for game 2. If they lose game 2, they will be eliminated. So like Apoy esports, they need to take down that Fervent esports. They need to take down the Fervent esports. Your favorite team. I'm a Apoy esports fan, so Galio, what's ban? The Falcon esport knows how their playing style, like Lulu Frame. Yep. Apoy esport didn't care about that center drafting. But stay a believer for the Mugana will be banned or not. The first pick, if they don't ban like that, the first pick will be the Mugana. Or set. You miss set. Yep. Set and decent. And also They Camille. have many champion. So like they stayable. trade ban it, like you see Skyrim. So Fervent esports can choose Raven or Lee Sin, Set. Mugana. Oh my god, too many options. So In what? this matter. But Camille, Oh. Fervent esports just chose Camille for maybe Quid or Azuri. If Azuri play Camille, like he can dive in backline. Yeah, Azuri play style was really good in this tournament. I see his play style movement. He can even dive in backline without difficulty. So And Fervent esports. and this gonna to be a push in the wave, like rotating is really mobility for the side of the champion nature of Camille. Okay, now you see yeah. set up from Apoy esports. Yeah, I already mentioned that set is still available, and also Lee Sin, it is what it is. He can beat, but Morgana is still there. So Apoy esports, what will they choose? A mid or ADC or Morgana? ABC? Maybe Morgana or like they choose Raven. Yeah, Raven is set, so set will be mid or support. No, the Apoy esport always picking up for that river, for the mood. Yeah. Yeah, maybe mood Raven or set mood. I don't know.
So Fervent Esports they choose set for mid lane. So mid, if Riven is mid against set, it's still okay with the draft. But Fervent Esports they would choose Morgana for sure. Our Esports have CC for that Morgana that binding and have two pusher that come in and Z. He want to counter set, so he choose Morgana. Morgana binding makes Jess to stand out there, don't try the battle, don't use flash, just stay here and watch just killing other champions. Yeah, so now Apoy Esports they will choose set Jess. So Jess set Riven. Okay? That 3 melee, 3 Wait. fighter. Jess set Riven. No, never mind. Never mind. So set Riven Jess, okay. Yep. Never mind about my pronunciation. So they got the jungler and they will ban what be the jungler. You know, like the foreign Esports, didn't have jungle. That actually Camille can be a jungler. I forgot about that. Yeah, Camille can jungle. Camille can jungle, set mid and that DND will play Morgana. So Fervent Esports they choose Corki for mid lane, maybe Riven mid set support and just jungle. For the Apoy Esports, this too risky for that 3 melee, the 3 fighter flow. They have a lot of space to fan for the itemization to get maybe they got 2 item and to be joined that's the battlefield. Yep, you know, Fervent Esports banned about the Corki. By banning phase, like that phase can even play jungle role. So there will be a lot of difficulties from Apoy Esports for ADC or APC. Now they choose 6 for APC and also banned Braum was banned by Apoy Esports. Yep. Morgana and Braum. But Morgana and Thresh is still good in dueling. So they block the ban list for the ADC, the dual lane. So will be the Morgana can be a APC for the dual lane. That is sure. So you see Apoy Esports they choose Lucian. So Lucian is set dual lane will be play aggressive by them. Also Lucian hits physical plates that face breaker from a set can even dive to other enemy team between enemy team. So now they choose Lee Sin, so Lee Sin will be jungle. So only one support left, maybe Alistar or Malphite. Foreign Esports still got their OP Dragons. champion like that Lee Sin and Morgana. Apoy Esports let them take it. They are setting up their like drafting for that Jess and Riven can be controlled to the backline. The Foreign Esports and also Zac really. Oh my god, that 4 melee fighter just only one Lucian for the range. They don't have no AP damage. But you see 4 melee fighter versus Lee Sin Dragon Rage and also Gragas Explosive Crack. So there will be a risky pick by Apoy Esports. If they get too much, Lee Sin can get with Dragon Rage and that Gragas ultimate can separate them into like one place. So there will be a lot of delay team fight by Apoy Esports. So Apoy Esports they need to know about this. So their risky pick in game 2 is getting dangerous in this situation. Apoy Esports are trying to set it up the devastating with all of 80 damage, but they have Foreign Esports they have many against the counterpit for the Lee Sin and Morgana the Gragas. Maybe like the one of the key player will be the Gragas. You know, like as you mentioned about that, that's exclusives can be spread in the battlefield and single target aiming for the counter with the hashtag and Z. But you need to know about Apoy Esports draft. They are draft 4 melee. They can dive to Morgana. As you know, Morgana he need to play safe. It is like static enchant and flash. They'll need to use wisely. So we will see about this draft, this playing style in game 2.
So, ladies and gentlemen, Fervent Esports and Apoy Esports, now the Philippine Darwin is matching up. It's matching up right now. Fervent Esports, he got one match against Apoy Esports, so Apoy Esports need to win this game too. Now we'll see about that. What they can do. That Apoy Esports draft is really risky pick by 4 melee champion versus Lee Sin and Gragas from Fervent Esports. Yeah, Apoy Esports, if they don't get this series, and they will be eliminated. You know, because of this best of 3 series. Okay, now we will see that Just Baron, Plex, Camille. Like that sweeping lane, that can be a tanky for the side of the Apoy Esports. Impale versus DNG also strong in the dual lane with that AP damage, 2 AP damage. That Gragas can be setting up with the tanky. Okay, now Azuri, he need to play safe by not ganking, by not ganking by Riven. He want to gan and mid, but the vision word is still there. Oh. Kosa, he just uses Living Shadow to play safe. Yeah, he have a living Shero, so that's why he know about that stay here with that Riven. You know, like look at the match and move, and Azuri would also really want to be a revenge for the game number 1. That's why. Yeah, but at the time, Azuri make lane freeze to him. In jungle, there will be some better face breakup from Set. Really impressive team fight. Haymaker from Set. All abilities are used by them. Now body slam to Impale. Impale will die for sure. Quick, just flash to away from that team fight. Yeah. What a nice stand-in for the Apoy Esports if they have a lot of pressure. However, they got the first blood. Yeah. You know, like we're gonna to watch in the Baron lane, the Azuri for laning freezing for that. You know, like a mood have a damage enough in the early game, so they need to fan Azuri and providing a lot of space for the team, the Fervent Esports. But however, they give the first blood. Now Kaishu. Yeah, mid lane is still okay with like no one can get, no one can kill. Then Living Shadow from Set can avoid ganking by them. Blah blah blah. It's still okay, but Dragon Lane, you see ADC versus APC. That support their sport. Well, tell us who will win the lane. Gragas versus Set. Set is now walking in all the team by which face breaker. They have a lot of CC in the dual lane, and Set, Lucian need to be care, and Shigeru have stay need to fan me because you know, like the Lucian can be as much damage. Right now, right here, like Janko is stayed. Oh my god, that is what a nice kid and throw away for that opponent. Yeah, that's why Lee Sin Big is still okay with that 4 melee trap. So for an Esports, that quick, he need to use his ultimate wisely. I should stay waiting, assassinated, got it, and Kosa have a damage and hitting the damage, open the Falcon, living Shadow and falling back away. Impale body slam to Kaisho, he need to escape. At that time, it is what it is. Just come and babysit to help Kaisho, but Azuri has just, but oh, Flash was blocked by wall. Oh my god, that was a big mistake by it is what it is, jungle. Yeah, they got this going to be a like coverage for the teammate, but however they sacrifice for the team. That's not good, I think, because will be a strong or objective Ocean Drake and Rihari. Yeah, we will see about the future team fight by taking Ferret or Ocean Drake. Maybe they will trade the objectives right now. Lee Sin is trying to get objective, but just saw the fast, so they can better right now. Okay, finishing what for Quick. Quick need to run away from playing by aggressive by Set. But stay not available for the Azuri hashtag. Try to not to catch it with that backline like Shaduri and also like Kaiju. But you know, Apoy Esports trying to be a diving and investigating and revenge for that foreign Esports. Okay. You know, trying to be guard in the Rihari camp, stay alive in and trying to start killing. Wait, they don't want to trade objective? Yeah, they will trade objective, but Quick they don't want to. Okay, now nice Dragon Kid, able to 4-man, explosive crap by Gragas, nice team fight, Impale, just your body slam and getting 1 kill, and that Shaka just take down to the Set.
Okay, Apoy Esports, they need to go back to the base, but Lee Sin don't want to stop by ganking and taking down the damn low HP by Apoy Esports. Counter by Jazz, Stand, and Bad Azuri taking down to all team champions. Double kill by Azuri. He got one turret. He claimed up the space and they got the free hurry. You know, like as we mentioned about that, Fervent Esports have many global combo and like against this countered pit Gregades and Lee Sin initiating with the kick and they got the elbow foreman and Gregades still don't move that Apoy Esports and they will be the cachet and getting all of the member from Burnley. Yeah, Burnley was taken down by hashtag from Azuri, getting the ATC Rampage killed by Camille. Still okay with that. Camille walking a lot at the time from the Esports. At bottom lane, Mood, no ult. He still have ultimate, so he can dive in this objective, but 4v5 situation, they will play safe for Apoy Esports. They need to defend a lot to join other battles. Oh my god. Because if that is the correct Apoy Esports, like you know, many Steve are famine and find to speed. You know, like they have many itemization needs, and that can be provide as much in the league just and set a Riven also as well. Sure. Now the Andy Shaker was cancelled by Impel, but that Kaisho was killed by Binding, but Haymaker for set, taking down the Gragas. So 1-for-1 trade, bad support versus mid lane champion. We're gonna go to Luden Ankle. That Luden can provide a lot of AP damage in the battle with the Binding and Shackle. Controlling about that, we're gonna to watch in the like bro lane that always pushing the lane. Yeah, the Calmate and Zed and Lee Sin have as much mobilized champion, so Apoy Esports still find to provide the speed and trying to be get and facing their battlefield. They have two walk rate in this situation. Now DNT Binding is walking in early team fight, so there will be a lot of potential from Fervent Esports and also in-pay body slam that annoying to all team members from Apoy Esports. Also explosive crap. The Apoy Esports, they need to avoid that ultimate skill from Fervent Esports. Our Esports like are focused on the Kaisho and kid trying to be hit, and it is what is a 2v1 situation, and the team will be the join in the party time. You know, like that is really happening time the trouble for the Apoy Esports. Sure. So Shin, he need to use his ultimate showstopper to one single champion to control it, but Shin, he can even decide which champion he need to control. So maybe Zed. I think he can even dive to Morgana. Morgana have immune shield, so yeah, it's a risky and difficult draft from Apoy Esports. Yeah, Morgana and Kama, they not giving the kill for the Apoy Esports. Yeah, note that you know Azuri have 2 itemization ranking and 24 aspect damage, and that just not finish the 24. That is really risky for that. Mood have many need speed. Now different barrel lane. Now Mood, look at his number 4.8k right now. There is no 24 for the first item, so Mood, he need to find a get some space. But Azuri, he want to take down that Mood. He need to run away. Flash was continue to bat the heads, just take it down and shut down to the Mood. Mood get hits 24 for the first time, but the number is still 4.9k. Look at that Camel 501, that KDA, that network 8.5. Yeah, the Rihari is still here and like stay alive, so maybe like Fervent Esports will get in that Rihari and just find the torrent. That can be a more difference between that network. Yeah, so Azuri, he need to take this chance, so maybe Crit will use his Rihari, but it is what it is. He want to stand the Binding from Morgana, just stop that set to initiate the battle. Apoy Esports is trying to face and battlefield
they don't do like that. They have, as we mentioned about that, they have more space and they need to fend a lot. So decided to defend in that turret. Foreign Esports is trying to devastating, but like Quick and Azuri have a lot of damage right here. They are trying to be in that objective. That will be a different. After that, in the late game, Apoy Esports as much damage. They don't do. They will know. They should know that. Now Infinite Drake is still available, so all bull team will get this objective for winning all team fight in late game. So a little percentage from that dragon buffing is really important to Dan. Now it is what it is. He went to dive set. He'll still make a decision. Jurel what's missed by objective from Lee Sin getting the objective. Ionic Ace is slowed down to Foreign Esports, but they don't kill. Set get his haymaker to get AoE damage, but Shidaru just shot it in 4-man. But that's Set. He can even tank right now. That Morgana just walking with team fight. That is the turning point of the Foreign Esports team with the binding. Like they got the claim, the space, and they get them all. That's why the Foreign Esports trying to push in that all in, and all the foreigns of the Torrent can be got it. Yeah, the team fight was amazed by Foreign Esports. Like Apoy Esports, they made all kinds of spell like Jewel, but Shane, he can even dive in this team fight. Also, that Lucian can even shoot with his ultimate. The calling spray doesn't work in team fight, so that is a lot of difficulties and mistakes from the Foreign Esports right now. Foreign Esports got to take Infinite Drake and like Ocean Drake. That is, like providing with the damage and physical advantage and magic advantage for that Ocean Drake. Maybe like a Riven have the 2 itemization Black Cleaver, and that can be a control to the backline. The Foreign Esports, the set also finish the cooldown play. That can be a cat about the house. Okay, Crefon Impale, and he went to take down that ADC, but Set can even use his face breaker to Camille. ADC went down, and also another kill by Set. Man goes down the fight of the Apoy Esports. The rest of the team trying to defend the turret. Right now, like they got another kill and 4v5, 4v3, but 4v2 situation, trying to destroy the Hippolyte turret and got it. Okay, now Foreign Esports, they got 1 Mega Terran in 12 minutes. So Foreign Esports, they got 1 lane pressure. They give 1 lane phase pressure to Apoy Esports. So Apoy Esports, they need to cover and protect the Nessus because the Terran is down. So in other future team fight, Foreign Esports, if they wipe out Apoy Esports, they can end from mid lane. So they need to be careful about the team fight. Apoy Esports, yeah, they need to come back stronger in late games. Now the Golden Network is leading by Foreign Esports 17 versus 7 right now. And also look at that Camille item. Stereo Gauge is there, so Camille can dive as much as he can. Yeah, the Apoy Esports try to get the space and find that item is time zap. Like the Foreign Esports trying to guard and facing the battlefield. They give if he was the Tyrant and stay alive the Baronasha. That can be a phasing to the Baronasha time the Apoy Esports. Oh, now Azuri wants to hashtag to move, but move still ran away by explosive craft round. Impale just used 40 stand to take down the mood. Azuri still tanky as then legendary kill by Azuri. Left static enchant, save pain. That shotgun for DND playing aggressive type. Static enchant, it's still okay in this team fight. Foreign Esports, they not doing this team fight and place whatever they want to take down the Apoy Esports. Now the second Terran is 10. Yeah, just only 3 members how to defend for that in this situation. Azuri and Phone to the situation trying to got the Hippolyte turret, the side lane of the Baron, and that precision hitting the damage, got it a free hit. However, they got the Shattery. Yeah, traded for that. We should get 1 kill to take it by taking down to the Lee Sin. So Lee Sin now give some buff to Lucian. So Lucian will try in team fight by taking this Cloud Drake. That Cloud Drake and Baronasha stay alive. Then he got a Crystalline Reflector that can be freeze and
which connected with a binding that can be stayed here, right there. Sure. So Kosi, maybe like that set can even take in and aim this ADC, but mood is still down. Yeah, right now, like Apoy wanted to fight and stay shield hit him free hit. Wanted to fight in that back line, controlling capture. You know, look at the match that is pushing to the side lane. Apoy is pushing and cut off and controlling with the die, and binding is stayed here. Goes down the rerun and Kaishon and Shidru getting forward away the defense to the base. But that is right here. Nice binding from binding. And 2 men down. The one of the rest member just only home to defense in the base. Oh, showstopper from Zed, taking Zed to the fountain, but Fervent Esports, they want to take down the Nessus. Respawn time is still in 1 second by Mood, but they need to take down this Nessus to win this game. Fervent Esports now taking it down to the Nessus, and game 2 is there. So Fervent Esports get 2-0 with Apoy Esports. You know, I went for that. So Apoy Esports, it's eliminated by Fervent Esports. So That derby, yeah. However, like the two teams are familiar type, so yeah. Let's move to the our panel session. Deadeye and Van. Yes, that how can I say for that? Welcome back, Oh, guys, man. and also that's it a win for the Fervent Esports, and like that's not happen like what I expected, and also they give a lot of respect to each other, and they back the Santa. Lulu, look up. But still, of course. Yeah, they have Bandasana, of course, but still, it is going to be Fervent Esports dominating this game one. I've said before, they're just reading Apoy Esports like a book. They know how to rotate here. And, man, we have to give credit for Yandi's Dark Binding here. Always hitting in the right spot. And the great AoE, of course, team fights coming in from the side of Fervent here. Yeah, DND her he can really give a binding, and he just and that match quick he finding. I mean, it's really nice, and also Apoy Esports try to do some changes at draft. They bit suck, and I mean it is really gone for the comment, but it is not enough to tempt, and he can give some cover to his teammate. A really weak point for the Apoy Esports. Yeah, we have seen Shin here on the support. Of course, sets. It was great at some points, some moments in the game, but it's not enough. They're just being outplayed here. Coming in from the side of Fervent, Azure, man, on the Camille as well. Perfect KDA. Still going to wreak havoc when it comes to major team fights. And have you seen that first Rift Herald team fight? That kick from Quick? It's just insane there, man. It was the catalyst of the snowball effect once again for the side of Fervent Esports. And I just remembered, Van, the team video that Coach Modillos of Fervent Esports said, "Watch out for us. Watch out for us." And, man, they are here for the Prodigies of Immortal Championships, man. Yeah, I mean, Apoy Esports now seeing go right from the Prodigies or Immortal at that time. And Yeah. I mean, Apoy Esports is just cool for the next stick. That's it. I mean, that's really nice for the Apoy for the Fervent Esports, and also I'm so much sorry for the Apoy Esports. I want to see them in next stick for sure. For sure, for sure. This is not, of course, still the end of Apoy Esports. They will continue to strive. However, of course, they will be eliminated here in the Prodigies of Immortal. Good game, well played, Apoy Esports. But man, Fervent Esports in a different level here, and they are so far very conditioned as a team. I'm looking forward for their next run here in our event. Yeah, the Fervent Esports just play so well at the time to against Apoy Esports. They just understanding what their enemy is doing, and I'm so much worried about Bobby's team, and also like Myanmar team. I really stand back. Fervent Esports is so much strong at the time. They're the one, I mean, crucial winner. But they win their crucial, and also we'll see some Myanmar derby like Falcon Esports with the Yangon Galacticos. I mean, Philippine derby is really nice match, and now we're gonna see Falcon Esports with the Yangon Galacticos in next time.
Yeah, and the next series upcoming, Van, will be on the upper bracket. Now, this is very interesting here. Upper bracket matches next in our series, ladies and gents. Now, another PH team is now eliminated here. That is going to be Apoy Esports. Congratulations to Fervent Esports. And I'm really looking forward for our top teams later on, Van. Yes, the highlights already ready. Yes, let's go with highlight, and we'll be back soon, guys.
စောင့်မျှော်နေတဲ့ဒါ Falcon versus ဒါ Yangon Galacticos တော်တော်လေးစိတ်ဝင်စားဖို့တော့ကောင်းနေတော်တော်လေးစိတ်ဝင်စားနေရပေါ့နော်ပြောရမယ်ဆိုတို့ဒီပွဲကဒါ upper bracket အပေါ်မှာရှိနေတဲ့ဒါအသင်းတွေပေါ့နော် Falcon ကတပွဲမှမရှုံးသေးဘူးဒါ YG နဲ့တွေ့ပြီဆိုတော့အရင်ကလေးကသူတို့တွေကမကြေပွဲရှိခဲ့တဲ့တို့ဒါမကြေပွဲနှွဲတဲ့အသင်းကြီးတွေပဲပေါ့နော်ဆိုတော့ Falcon နဲ့ YG ကဒီနေ့ဒါစတော့မှာပါဆိုတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာအကျဉ်းဆုံးလို့ပြောလို့ရတဲ့အသင်းတွေနှစ်သင်းပေါ့နော်ဒီနေ့တွေ့ပါပြီ upper bracket ပွဲစဉ်ဒီပွဲမှာနိုင်တဲ့အသင်းကတော့နောက်တစ်ဆင့် upper bracket final ကိုတက်မှာဖြစ်ပြီးတော့ရှုံးတဲ့အသင်းကတော့ Foreign Esports နဲ့သူတို့ lower bracket ဆင်းဆော့ရမယ့်အနေထားတော့ရောက်သွားလိမ့်မယ်ဗျဆိုတော့ဒီပွဲမှာရောFalcon ရော YG ရောပေါ့နော်အဓိကတော့ YG နေနဲ့ပျောက်ဆုံးနေတယ်ပေါ့နော်သူဘယ်လိုမျိုးပြင်ဆင်ထားလဲ coach အသင်းနဲ့ရောဘယ်လိုမျိုး play style နေပြင်ဆင်ထားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီပွဲမှာတော့ Falcon နဲ့သူတို့အစွမ်းကုန်ထုတ်ပြတော့ပဲလို့လည်းကျွန်တော်မြင်တယ်ဆိုတော့သူ coach တွေကရော blue dripping နဲ့သူတို့ဒီပြိုင်ဆိုင်သွားမလဲဆိုတော့လေဒီပွဲမှာမြင်အောင်ပါဗျဒီပွဲကဒါ Falcon နဲ့ YG အပြင်မှာဒါထပ်ပြီးတော့ဒါ Kuro နဲ့ဒါဒီ Shadow Mon နဲ့ကျွန်တော်တို့အပြိုင်မဲ့ပွဲလို့တော့ပြောလို့ရတယ်သူတို့ရဲ့ drafting ကတို့ဘယ်လိုလုပ်မလဲအဲ့လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်တို့ဒါ YG ကဒီရှေ့မှာလည်းနည်းနည်းပျောက်ဆုံးနေတယ်ဒါတို့ training တွေစက်တိုက်လုပ်နေတယ်လို့တော့ကြားတယ်ဆိုတော့ဒီပွဲမှာသူတို့လုပ်နေခဲ့တဲ့အရာတွေကိုဒါတက်တည်ပြဖို့အချိန်တစ်ခုတော့ရောက်လာပြီဒါ Falcon နေနဲ့ကလည်းရှေ့မှာ experience တွေဒါနိုင်ငံခြားအသင်းတွေနဲ့ပြိုင်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါဒီပွဲကတော်တော်လေးကြည့်ကောင်းမယ် upper bracket လေးဖြစ်နေတယ်ဒါရှုံသွားတဲ့အသင်းကအောက်ကိုပြန်ပြီးဆင်းရမှာဆိုတော့ဘယ်သင်းမှတော့ဒါဆင်းချင်မှာတော့မဟုတ်ဘူးဆိုတော့ဒါတကယ်ကိုကောင်းတဲ့ battlefield ကိုကျွန်တော်ကြည့်ရမှာပေါ့နော်ဟုတ်တယ်ကဲဆိုတော့ကျွန်တော် Falcon မှာလည်းကျွန်တော်တို့ player roster change ရဲ့အသစ်ဖြစ်တဲ့ Swanty တဲ့ဒီပွဲမှာပါလာတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ Swanty ရဲ့ဘယ်လောက်ထိဒီပွဲမှာလုပ်ပြနိုင်မလဲဆိုတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်မယ်ပြီးတော့လည်း coach တွေ dribbling ကလည်းဒီ dribbling ကနေစပြီးစကားပြောမှာဆိုတော့ dribbling ကိုလည်းချက်တော့ကြည့်ရအောင်မယ် okay drafting ကနေစပြီးတော့နော်တော်တော်လေးအကျိတ်နေရှိမှာဆိုတော့သူတို့ဒါ pick and drop ban တွေ trade တွေဒါစပြီးလာမယ်ဒါဘယ်ကောင် ban ပြီးတော့ဘယ်နှကောင်ပြန်ပြီး trade တာအစ drafting မှာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ coach နဲ့ရောက်ရဲ့အပြိုင်မှုတွေလည်းတွေ့ရမယ်ကျွန်တော် in game ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်လေဒါကျွန်တော်ရှီဆက်ဆက်ကပွဲမှာကျွန်တော်မြင်တွေ့ခဲ့ရတယ်လို့ပဲ YG အနေနဲ့လုံးဝလက်စားချေဖို့အတွက်ရောက်ရှိနေပြီဒါ Falcon ပေါ့နော်ပြီးတော့လေချန်ကလာနှစ်ယောက်ရဲ့အပြိုင်မှုအဓိကတော့ဒီမှာတော့ Chaos ဝင်ကစားမယ်လို့ထင်တယ်တစ်ဖက်ကလည်း Dofi နဲ့သူတို့ဒီဘယ်လောက်ထိ Lay Roman Lane ကနေလုတ်ပြမလဲဆိုတော့ကဲ Travel လေးလည်းစားနေပြီဆိုတော့ Falcon ဘက်က first pick တော့ရရှိကြတယ်သူတို့ဘက်ကတော့ most ban ကတော့ Lee Sin နဲ့ Fiora တော့ရှိမယ် most pick ကတော့ Lucian နဲ့ Darius Revo ရဲ့ Darius ပေါ့နော်ဆိုတော့စပြီးတော့ ban တာတော့ Fiora ban တာတွေဗျတော့ Fiora လည်း ban ပြီကျွန်တော်တို့ဒီဘက်က Akali okay ကျွန်တော် Akali ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ YG က ban လိုက်တဲ့ပုံစံရဆိုဟိုဘက်ကဒီ3 fight down floor တွေကျွန်တော် tanky ဖြစ်တဲ့ကောင်တွေထွက်လာမယ့်ပုံစံကိုမြင်လို့ကြိုပြီး ban လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးတော့တွေ့ရတယ် YG ဘက်ကထုတ်လာနိုင်တယ်ဗောနော်ဒီ tanky ဖြစ်တဲ့ပုံစံนี้ဟုတ်တယ်ဆိုတော့ YG ဘက်ကလည်း ban လာတာတော့ assassin တိုက် champion တွေဖြစ်တယ်မယ်လိမ့်မှာတော်တော်လေးကို strong နဲ့ Akali နဲ့ Zack နဲ့ကိုတော့ ban လာတယ်ဗျာဆိုတော့သူတို့ဒီပွဲမှာတော့ back line ကိုတော့ပြေးထိမ့်မဲ့ကောင်တွေမလိုချင်ပုံတော့ရတယ်လုံးဝ ABC နောက်က damage အောက်ဖို့ကောင်းကောင်းပေးမယ် damage dealer တွေပစ်ဖို့တော့ကြံနေပုံတော့ရတယ်ဗျာဇက်ကလည်းဒါ midi ကင်နေဇက်ကတော်တော်လေး powerful ဖြစ်တယ် strong လည်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ Revo နဲ့ဒီ midi ရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ champion တွေအကုန်လုံးလိုက်ပိတ်ထားလိုက်ပဲဒီ ban list ထဲမှာဆိုတော့ဒါလွတ်နေရတော့ Mugana တို့ဘာလို့လွတ်နေလဲ Jace လည်းလွတ်နေသေးတယ်ဒါ range ကျွန်တော်တို့ဒီ site lane တွေမှာ range ကဟို Jace ကတော်တော်လေးသုံးလို့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်တယ် Jace တို့ဘာလို့တော့ရှိDiana first pick အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ Falcon Esports အနေနဲ့ရရှိသွားတာတော့ Diana ဆိုတော့ Diana midi ရဲ့ Diana ပဲဖြစ်ဖို့တော့များတယ်ပေါ့မဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း jungle Diana တွေပါလေထွက်လာဖို့လေတခါတလေမြင်ရလက်တယ်ဆိုတော့ဒါကတော့ midi Diana ဖြစ်ဖို့တော့များတယ်ဗျDiana လည်းကျွန်တော်တို့ဒီ battle win join တဲ့အချိန်ရောဒီ saturation အကုန်လုံးအများကြီး changes ဖြစ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်သူရဲ့ Luna Rush နဲ့ Monfort ကဒါအများကြီးထိန်းပေးထားနိုင်တယ်ဆိုတော့ဒါလွတ်နေတဲ့ဒါ Mugana တော့ဒါဒီဘက်က YG ကပြင်ပြီးယူသွားပြီဗျဘောကနိုင်ရှာသွားပြီဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့ကမလိန်နေပါရင်ရွေးမလားမဟုတ်ရင်ပဲဘရွန်ကပဲယူအောင်မလားပေါ့ဒီကတော့ Riven တို့ Renatan တို့လည်းစောစောစီးစီးရွေးချယ်လို့ရလို့လွတ်နေတဲ့ Jace ကိုလည်းYangon Galacticos ဘက်ကပဲရွေးချယ်တာဆိုတော့သူတို့က Meta Champion နှစ်ကောင်ရသွားပြီပေါ့နော်တော်တော်လေးဟိုတော့ဒီ Dragon မှာတော့YG ဘက်ကတော်တော်လေးအဆင်ပြေလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ပဲ Morgana တွေပါလေရတဲ့အပြင်ပုံ damage တွေရော Root တွေရောနှစ်ကောင်နဲ့ပြည့်စုံနေပြီဗျနည်းနည်းလေးစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်Diana ယူပြီးတော့ဟိုဘက်ကိုဒီ Meta Champion နှစ်ကောင်လုံးကိုပေးလိုက်ရတယ်သူတို့ဘာရီကိုဆက်တက်လုပ်ချင်တာလေသူတို့ရဲ့ drafting မှာ Chaos နေနဲ့ Cassis ထွက်လာနိုင်တယ်ဟုတ်တယ်ပေါ့နော်လိုပဲဖြစ်ပါသူတို့ဒါထုတ်မှာတော့မဟုတ်သေးဘူး Showtime Gragas အရင်ဆုံးထုတ်လာအောင်မယ်ပေါ့နော်သူတို့ sport player sport champion တကောင်ထပ်ထုတ်ထားတယ်ဒါနောက်ထပ်ဒါ mix လေးထုတ်ပြီးသွားပြီဆိုတော့ဒီ APC ဒါမှမဟုတ်ထွက်လာမလား APC ရော ADC စစ်တူဘာလို့ကြံပါသေးတယ်ဒီကတော့ဒီမှာတော့ဒီ Sam ရဲ့ ADC ပေါ့နော်ဒီကတော့
လုံးဝ ADC လိုအပ်နေတာပေါ့ AB damage ကတော့ဒီဘက်က Diana ရဲ့ Gragas လောက်ရဲ့အဆင်ပြေနေပြီဆိုတော့ AD ဖြစ်ရှေ့သောနေ Battle Front Line မှာနည်းနည်းလေးမာပြီးလို့ရမယ့် Champion မပစ်ပဲနဲ့သူတို့ကတော့ဒီမှာခက်စစ်ကိုပဲ SC14 ပြောသလိုပဲဒီမှာကတော့ခက်စစ်ကိုပဲဆက်ပြီးရွေးချယ်တာလေဗျဒီပွဲတင်တစ်လျှောက်လုံးမှာ Chaos ကဒါသူ Khazis ကိုကင်လာတော့တွေ့ရတယ်ပြီးတော်တော်လေးလဲ powerful ဖြစ်တဲ့ performance လဲထွက်တယ်ပေါ့နော်ဒါသူနည်းနည်းသူရဲ့ဒီ playing style ကို changes လုပ်ထားတဲ့ပုံစံမျိုးတွေ့ရတယ်ဒါ Chaos ကဘယ်ရင်ပုံမှန်အခြေအနေဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ playing style ကဒါ tanky ဖြစ်ပြီးတော့ဒါဒီ team ကိုပြန်ပြီး save ကျွန်တော်တို့ဒီ initiate လုပ်ပေးတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ jungle ပုံစံကိုရွေးထားတယ်ဒါပေမဲ့ဒီခုနောက်ပိုင်းမှာ assassin ဖြစ်တဲ့ type ကိုသူပြန်ပြီးပြောင်းဆော့နေတယ်ဘာကတော့ YG အနေနဲ့ကတော့ tank ပစ်တဲ့လုံး Rakan ကိုပဲဆက်ပြီးရွေးချယ်တာပဲ Banning Face ကတော့ပြန်လာပြီဒီကတော့တစ်ဖက်ကတော့ ADC တွေဘာကြီးမထွက်သေးတဲ့အနေထားမှာတော့ Falcon Esports ဘက်ကိုတော့ပိတ်လိုက်တာကတော့ zig မှန်တယ်ပေါ့နော်တစ်ဖက်ကလည်း ADC ABC တွေမထွက်သေးတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာ YG ဘက်က zig ပိတ်လိုက်တာမှန်တယ်ဗျဒါခုနကတော့ဒီဘက်က YG ပစ်ထားတဲ့3កောင်ဆို Rakan နဲ့ဒီ Mugana နဲ့ combo ချိတ်လို့ရတယ်တော့ Rakan ရဲ့ Grand Address နဲ့ပြေးပြီးချိတ်လို့ရှင် binding နဲ့ဆိုတကယ်လို့ဒါ3 month 4 month မိသွားလို့ရှင်အကောင်လုံးက matic ရက်နေရမှာကြာကြီးပဲဗျဟုတ်တယ် Grand Address နဲ့ Shackle နဲ့ combo တစ်ခွက်လည်းရှိအောင်ပဲဗောနောက်ကလည်း Cheese Gap damage တွေလည်းပါတော့ YG ဘက်က damage အောက်ဖို့ကောင်းကောင်းပေးနိုင်လို့ရ trap နေပြီးတော့တစ်ဖက်ကပစ်ထားတာ Khazit ကတော့လှုပ်ဝက်လက်နဲ့ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဗောနော် back line ကိုပြေးကြည့်ပေးလို့ရတော့ဆိုတော့ဒီဘက်ကတော့ Aurelia တွေပါတွေပဲ Falcon Esports ဘက်ကထပ် ban ပြီးတော့ပဲ final ban နေတဲ့ကောင်တစ်ဖက်ကဂျန်ကယ်ဒီဘာကြီးမထွက်သေးတော့ဂျန်ကယ်ကိုလည်းတစ်ချက်တော့ကြည့်အောင်မကြည့်ဂျန်ကယ်လည်း short တက်ပေမဲ့လည်း Cheese ကတော့ miss ဖို့တော့များတယ်ဗျ Revenge တွေ ban သွားမလား Joku ရဲ့ဒီ signature ရဲ့တကောင်ဖြစ်တဲ့ဒါပေမဲ့ဟိုဘက်ကဒီကျွန်တော်တို့ဒါ Jace ကဒါမစ်ဖြစ်လည်းဖြစ်သွားနိုင်တယ် site lane လည်းဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဆိုတော့ဟိုဘက်ကဒီ jungle နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ baron ထုတ်မှာလား mid ကိုထုတ်မှာလားရွေးချယ်စရာရတော့အများကြီးတော့ရှိနေတော့မယ်ဟိုဘက်ကတော့ကျွန်တော် DRS ကို ban ဝိုင်းဆိုတော့ site lane တကောင် DRS ကိုတော့ ban ဝိုင်း area ကိုပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီဘက်ကတော့ Dofi အနေနဲ့ကတော့ Jazz တွေပါရွေးရွေးဆို Jazz ဂျန်ကယ်ကလည်းဖြစ်ဖို့ကတော့တေချာတလောက်ကိုရှိသွားပြီတေချာလောက်တော့ရှိသွားပြီပေါ့နော်တစ်ဖက်ကတော့ဒီ Sino ကတော့ ADC ကောင်းကောင်းလေးတော့ရွေးချယ်ရပါလို့လဲဆိုတော့တစ်ဖက် ADC ရော ABC တကောင်တော့ရွေးချယ်ရပါလို့လဲဆိုတော့တစ်ဖက်ကဝင်လိုက်လို့ရှင်ကလှုပ်မရတဲ့အနေအထားတွေပေါ့နော် Rue တို့လောက Grand Entrance Stand တို့ပြီးတော့ Counter Strike ကလည်းရှိအောင်မယ်ဆိုတော့နည်းနည်းလေး save play ဆော့လို့ရမယ် ADC ရော ABC တကောင်ရွေးတင်တယ်လို့တော့ထင်တယ်ဗျဘက်ကကျွန်တော် YG က Falcon ရဲ့အကြောင်းတော်တော်ကြီးကိုနားလည်နေတဲ့ပုံစံမျိုးတွေ့ရတယ်နောက်ဆုံး ban list ထဲမှာ Brown တို့ Brand တို့ကျွန်တော်တို့ဒီဈေးတို့အကုန်လုံး ban ပလိုက်တယ်ဒါ Crew ထုတ်နေကြပုံစံ surprise ထွက်လာနိုင်တဲ့ပုံစံတွေ ABC မထွက်လာသေးဆိုတော့တဲပြီး ban လိုက်ဆိုတော့ current ထပ်ပြီးတော့ထုတ်ထားတယ်သူတို့3 fight of လို့ထုတ်ချင်တာလားကျွန်တော်ဒါ by set ဖြစ်နိုင်သေးလေဆိုတော့ဒါ APC တကောင်တော့လိုအပ်ချင်တော့ကြံသေး APC or ADC ထုတ်မှာလားဒီကတော့ AD damage လေးနည်းနည်းလေးတော့လိုအပ်နေသေးတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်း APC ထုတ်လဲတော့ရပြီပဲသူတို့နေတေးချပေါ့ပဲလူရှမ်းမှာပဲထပ်ပြီးတော့ပဲပစ်လိုက်လူရှမ်းတကားလင်း spray ကိုမှရှေ့ကနေပြီးတော့ကျွန်တော် show time Gragas လည်းရှိအောင်မယ်ဆိုတော့ Falcon ကတော့သူတို့ Raven ကနည်းနည်းတော့အစင်တော့ပြည်သေးရဲ့ဗျ show time ဒီကျွန်တော်တို့ဒီလူရှမ်းကဒီပြောလို့ပြောမှာ Falcon က site lane လဲဆော့ရတွေ့ဘူးရေဆိုတော့အများကြီးသူတို့ changes ဖြစ်သွားနိုင်သေးတယ်ဒါပေမဲ့ဒီခေါက်တော့ ADC ပဲသွားဖို့များပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါနောက်ဆုံးတော့ Joku ရဲ့ Revenge signature ကျွန်တော်ကျွန်တော်ထင်းတယ်လို့ပဲပေါ့ကျွန်တော်ခံမှန်းခဲ့တယ်လို့ပဲညာဟိုသူတို့ကလည်း DVS Aurelia တွေပိတ်ပင်မဲ့လေသူတို့လွတ်လက်တယ်လို့ပဲ signature champion ဖြစ်တဲ့ River ကိုပဲဂျိုကူကတော့ထပ်ပြီးတော့ပြသွားခဲ့ပြီဆိုတော့ Travel နေကတော့ပြည်စုံသွားပြီဒီကတော့ဘက်ကYG အနေနဲ့ကတော့လုံးဝ dive လုပ်ရတဲ့ champion တွေများတယ်လုံးဝ root ချုပ်လို့ရတဲ့ champion တွေများတယ်ပေါ့နော်ပုတ်တိုင်းမိတ်တွေပေးလို့ရတယ်ဘက်ကြည့်မှဆိုလို့ရှိရင် fighter တွေတော်တော်များတယ် battle initiator တွေလည်းများပြီးတော့ backline ဝင်တိုက်မဲ့ကျွန်တော်တို့ KOs ကခက်စစ်လည်းရှိအောင်မယ်ပေါ့နော် Travel ကတော်တော်လေးတော့အဆင်ပြေပြီဗျမေကွန် early game မှာတော့တော်တော်လေးအလုပ်ဖြစ်မယ်ထင်တယ်ဒါ current ရဲ့ဒီ silence ဒီ strike တွေနောက်ထပ်ပြီးထိနေဟာနေဆိုတော့ break ဖြစ်ကျွန်တော်ဒီ YG ဘက်ကတော့သူတို့ family space တခုရှာရအောင်မယ်ပေါ့နော် J ဆိုတော့ကျွန်တော် Revan တို့ပါနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဒါ early game မှာတော့အများကြီးဒါသူတို့ safe play နေတာတော့ပိုကောင်းနေဗျဒါပေမဲ့10မိနစ်9မိနစ် timing လောက်ဆိုရင်တော့သူတို့ပြန်ပြီးတော့အလုပ်စလုပ်လို့ရပြီဒါပေမဲ့ဒီ Mogana နဲ့ Rakan ရဲ့ကျွန်တော်ဒီ Womo combo လေးကိုလည်းချက်ကြည့်အောင်မယ်ကဲဆိုတော့ဟုတ်တယ်ကဲဆိုတော့ကျွန်တော် A game နဲ့တူပဲကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးပြန်လာခဲ့ပါဦးဗျပါတယ်
အားလုံးပဲစောင့်မျှော်နေကြတဲ့ Falcon Esports vs Yangon Galacticos ဆိုတဲ့ game number 1ကတော့စတင်လို့တော့လာခဲ့ပြီပေါ့နော် Falcon ဘက်ကလည်းပစ်ထားတဲ့ပစ်တီကလည်းတော်တော်လေးကိုအဆင်ပြေတယ် June လေးကိုကြည့်မှဆိုလို့ရှိရင်လည်း Gragas နဲ့ Lucian ကိုတော့တွေ့ရမယ်ဗျတစ်ဖက်ကတော့ Morgana နဲ့ Rakan ပေါ့နော်တစ်ဖက်က Morgana APC စော့တဲ့အနေအထားတစ်ခုတော့တွေ့ရအောင်မယ် Bro လေးကိုကြည့်မှဆိုလို့ရှိရင်လည်း Revo နဲ့ Joku တော့အားပန်မှုလေးကိုလည်းတစ်ချက်တော့တွေ့ရအောင်မယ်ဗျဝဲ upper bracket ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဒါနှစ်သင်းလုံးကတော့မားခံမှာမဟုတ်ဘူးဟုတ်တယ်ဒါရရင်ရတယ်လို့တော့ဒါသူတို့ဒီ YG ဘက်ကလည်းပြန် try မှာပဲလက်စားချေဖို့သူတို့စောင့်နေအချိန်တော့တော်တော်လေးကြာနေပြီဒီပွဲတော့တော်တော်လေးတွေ့ခဲ့ရပြီဆိုတော့ဒါကျွန်တော်ဒီဘက်ကပြန်ကြည့်မယ်ဆို mid မှာကျွန်တော် mid T ကကျွန်တော်တို့ဒီ Jace နဲ့ထိန်းရတယ် Rage နဲ့ကျွန်တော်ဒီ melee different လေးတော့နည်းနည်းရှိပြီမဲ့သူ safe lane နေလို့ရတယ်ဗျပြီးတော့လည်း Jace ကလည်း moment speed လေးကိုဒီ patch မှာ nut ထားပေမဲ့လည်းMirror Champion ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ short blast နဲ့လန်းညှော်လို့ရတဲ့တကောကတော့ mid T ဘက်ကတော့နည်းနည်းတော့အဆုံးရှုံးနေတာမှုလေးတော့ရှိမယ်ဗျဘာလို့တစ်ချက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း Revo နဲ့ကျွန်တော် Joku နဲ့ပေါ့နော်အဓိကတော့ Revo ကတော့ healing effect နဲ့ကတော့သူ့တစ်ဖက်က Rebel တော့ AC တော့ရှင်ထိန်းလို့ရတဲ့အနေအထားပဲ Dragon Lane ကလည်းနည်းနည်းတော့ပြဿနာရှိလာတာကတစ်ဖက်က Morgana ရဲ့ binding နေပါဒီကဒီဘက်ကကျွန်တော်တို့ဒီစင်းကိုကောင်းကောင်းကြီးရောအနှောင့်အယှက်ပေးနိုင်ပါမလားဆိုတာလည်းမေးစရာမေးခွန်းတော့ဖြစ်လာခဲ့ပြီဗျ Baron Lane မှာကတော့ Joku ကတော့တော်တော်လေးတော့အဆင်ပြေနေတဲ့အနေအထားတော့တွေ့နေရတယ်Joku အနေနဲ့တော့သူ program ဝင်30နဲ့တော့တစ်ချက်တော့မေးလို့တော့ရနေတော့ဆိုတဲ့အနေထားအောက်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ show time နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါဒီဘက်ကဒီစင်းတစ်ချက်တော့ကြည့်နေတော့ပဲ Captain iPhone နဲ့ပိုတီကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါကြာခဲ့ပြီပေါ့နော်သူတို့ရဲ့အတွဲလေးကတော့ဒီတစ်ခေါက်မှာဒီ14အနေနဲ့ဒါ binding တစ်ချက်မြှစ်သွားလို့ရှိရင်အများကြီးလှုပ်လို့တော့ရတယ်ဒါပေမဲ့ minion wave chain တဲ့အချိန်မှာတော့ဒါနှစ်သင်းလုံးကတော့ဒါတော့တာနေအပေါ်မှာတော့ဒါပြေးပြီးတော့ချနေတော့မယ် Jazz ကတော့သွားပြီးကြည့်ကျင်တာဗျအဲ့မှာ Scalar Vision တော့အရင်တော့စားသုံးနေပါသေးတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် Revo အနေနဲ့ကတော့ web vision မရှိရဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာတစ်ဖက်က Dovi လာခန့်ရင်တော့နည်းတော့ပြဿနာတော့တက်သွားနိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့လည်းအောက်မှာလည်းဗတဲ့တစ်ခုကတော့တွေ့ရအောင်မယ် blue type ပြေးပြီးတော့ဝင်ထွက်တာတကောင်တော့မိတာဒါပေမဲ့လည်း blue ဘက်ရတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာတော့ Chaos ကတော့ AC ပဲပြန်ပြီးတော့ forward ထားခဲ့ပြီဗျတို့လူချင်တာရပြီးတော့နည်းတော့ပြန်ပြီးတော့ form တော့ရမယ်ဒီကတော့ဒီ coverage ပြန်ပြီးလာလုပ်ပေးတဲ့အချိန်မှာတော့ဒါနည်းနည်းလေးဒါသူတို့ဘက်ကပဲပြန်ပြီးတော့ Falcon ရသွားတဲ့အနေထားဆိုတော့ဒါ Jazz ကလည်းချက်ချင်းဆိုလိုပဲဒီဘက်က blue buff ကိုချက်ချင်းလာပြီးတော့ယူသွားတယ်ယူတော့မှာပေါ့နော်ဆိုတော့ပြေးပြီးတော့ဒါ defense မှာလားဒါ team fight တွေဖြစ်မှာလားဆိုတော့အပေါ်ဒါ trade လိုက်ရတဲ့အချိန်လို့တော့ပြောရမယ်ဗျဟုတ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်က Dofi ကလည်းစားလို့တော့ပြီးသွားခဲ့ပြီသူတို့နေလည်း blue buff ပါဆယ်တော့ပြီးတော့ပဲအိမ်တော့ပြန်သွားခဲ့ပြီအဓိကတော့ပြောစရာရှိကြတော့ Dragon Lane ပေါ့နော် Dragon Lane ကတော့ဒီစင်းအနေနဲ့ Zakaline Spray ပါရှိပဲလေဘာလို့လဲတစ်ချက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် counter side နဲ့ပြေးပြီးတော့ step broken win တစ်ချက်မှာတော့ flat တော့ပေးလိုက်ရဘေးနားမှာတော့ ignite နဲ့တောင်းချောက်ကတော့လိုက်တော့ရတယ်ဘေးနားမှာတော့ KO တော့ရှိပေမဲ့လည်း damage တော့ fab လက်ပေးဆိုင်လိုက်ရပြီ Chaos အနေနဲ့လည်း2 vs 1ဆိုတဲ့အနေထားမှာလည်းဘာမှလုံးလို့မရပဲပြန်ပြီးတော့ forward ထားရတယ်ဗျRevo အနေနဲ့တော့သူ့ရဲ့ထုံးစံတိုင်းပဲပေါ့နော်သူ့ရဲ့ aggressive playing style တခုကြောင့်နည်းနည်းလေး position ကျွန်းနေတယ်အဲ့ဒီဟာကိုကောင်းကောင်းနားလေတဲ့ YG ကတော့ပေါ်မှာ first black ကို damage ယူသွားတယ်ဒါဒီ first black ကအများကြီးတော့ impact မဖြစ်ဘူးဆိုရင်မဲ့အနေငယ်တော့ဒီ team fight တွေမှာတော့တာစီရပြ YG ဘက်ကိုတော့ဒီကတော့ Baron Lane ကအများအပြည့်ကဖိုင်1 vs 1မှာထိန်းနေရတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာ Baron Lane က 1k ပေးလိုက်ရတဲ့ပြဿနာကလည်းနည်းနည်းလေးတော့ကြီးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်က Revo အနေနဲ့လည်းနည်းနည်းလေး safely ဆော့မှာတော့ရမယ်တစ်ဖက်ကလည်းဒီ channel ကောင်းကောင်းသိရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ Revo လေးကိုပဲလာခမ်းမှုပဲ Dovi အနေနဲ့စဉ်းစားနေရအောင်လည်းတစ်ချက်တော့တွေ့ရအောင်ပြီးတော့လည်း Captain iForce အနေနဲ့လည်းခြုံထဲမှာတစ်ချက်တော့ကြည့်နေသေးတယ်ဗျာအဲ့မှာ exhaust ပေးပြီး labor တင်ထား 3v1 အေးထားဆိုတဲ့အချိန်မှာနောက်တစ်ချက်ဆိုရင်တော့ထပ်ပြီးပေးရပြန်ပြီ Revo နှစ်ခါတော့ရှိသွားပြီဗျာသူဆိုတော့ကျွန်တော် Revo ရဲ့အခြေအနေကိုတစ်ဖက်က YG ကကောင်းကောင်းကြီးသဘောပေါက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လို aggressive ဆန်ဆော့လို့သူ့လက်ကို3ရောက်လောက်ထိဝင်ကန်းတဲ့အနေအထားမှာတော့ goal play နှစ်ပြားกว่าလိုချင်တော့ T1 မှာ try လို့ရတဲ့အနေအထား4 မိနစ်တိုင်တစ်ခုမှာ T1 တော့ရသွားတယ် YG ဘက်ကကောင်းကောင်းယူ early game မှာလုံနေတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဗျ YG အနေနဲ့သူ့ရဲ့အရှိရtournament နေမှာပြိုင်ဆိုင်ခဲ့တဲ့ပုံစံတွေနဲ့အများကြီး different ဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီခုချိန်မှာတော့ mountain တော့ထွက်နေအဲ့ပြေးပြီး stand ကွက်တီပဲဆိုရင်မှာ Dolphy တစ်ချက်တော့ပြေးပြီးထွက်ထားပါသေးအဲ့မှာ Joku တွေနဲ့တော့မလွယ်တော့ဆိုရင်မှာ broken win 3ချက်ပြန်ပြီးပြေးမှလာဒါပေမဲ့ Chaos ရဲ့လက်ထဲတော့လုံးဝလွတ်မြောက်နိုင်မှာတော့မဟုတ်ဘူးဗျဟုတ်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာကတော့ explosive ဘာတွေပေးပြီးတော့ပဲမေးလိုက်တာတော့တကောင်တော့ရရှိခဲ့ဆိုပေမဲ့လည်း Rick ကတော့ Falcon Esports တက်ပဲဖြစ်သွားခဲ့ပြီဒီဘက်ကတော့ Dofi တို့ဘာကိုပြန်လာပေမဲ့လည်း Dragon ကိုမှီပါမလား Rick ကတော့တေချာပေါက်ပဲ Falcon Esports ဘက်ကရသွား Dragon ကိုသူတို့trade ဘယ်လိုပြောမလဲပေးမှလားဟို Falcon ကတော့တေချာပေါက်ပဲ objective နှစ်ခုကိုရတယ်လို့ယူမှာ YG ဘက်ကလည်း objective နှစ်ခုတည်းတစ်ခုကိုတော့ရအောင်ယူမှတော့ရမယ် Vision ဘိုင်းကလည်းနှစ်ယောက်လုံးမှာရှိတယ်အဓိက Falcon ဘက်ကဒီ Dragon Battle ကိုသူတို့ဆိုင်မှုကျင်းထီတဲ့လောက်ကိုရှိတယ် Work Vision ကိုလုံးဝ Dragon နားမှာအပြည့်ထောင်ထားလို့လည်းကျွန်တော်တွေ့နေရတယ်ဗျတော့ပြောရမို့ Jazz ကနည်းနည်းလေး item base ကပိုကောင်းတယ် ranking တော့ပြီးသွားပြီဆိုတော့
သူကိုရိုင်းကိုကဒီချိန်ဒီမှာအဆင်ပြေနေသေးပဲဒီလားဆိုတော့ဒီဘက်က chaos ကိုတစ်ချက်ပြန်ကြည့်ရင်ကျွန်တော် display data ပြီးထားရဆိုတော့ backline ထဲမှာကျွန်တော်ပြန်ကြည့်မယ် Jace တို့ဘာလို့နည်းနည်းတော့ care လုပ်ဖို့တော့လိုတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ YG နေနဲ့ဒီ T5 battery မှာဒါ Captain I Force နေနဲ့ initiate ပိုင်းနေကျွန်တော် Prote ရဲ့ဒါ follow up damage တွေကိုချက်ကြည့်ရမယ်ဆိုရင် Falcon နေနဲ့ dive ဖို့တော့ရွေးချယ်လိုက်ပြီဗျကျွန်တော် Joku နေနဲ့ဒါပြန်ပြီးတော့သူတို့ရဲ့ team ကိုပြန် join လာပြီဆိုတော့ defense ကိုတော့ရွေးချယ်ထားတဲ့ပုံစံမျိုးပဲဒီ Oz နေတော့ position တော့ကျွန်နေတော့မဲ့ဆိုတဲ့အနေနဲ့မှာ Trophy ကိုအကုန်လုံးပြန်ပြီးပါလိုက် Carlin နဲ့အကုန်လုံး mount ထုတ်ထားတယ်ကျွန်တော် Revo ရှေ့ကနေအကုန်လုံးပြေးပြီးခံထားဗျဒါပေမဲ့အကုန်လုံး defense သွားပါပြီကျွန်တော် rehair ပြီးသွားပြီဆိုတော့ဒါပေမဲ့ဒီချိန်နေမှာပြဿနာရှိလာတာ show time ကမန်နာမလောက်တဲ့ပြဿနာတွေတွေ့နေတယ်သူ့အနေနဲ့ record ထောက်လက်လို့ရှိရင်တစ်ဖက်က dragon ကေးတဲ့အချိန်နဲ့ကွက်တီသွားကြလို့ကတော့ဒီ Drake ကတော့ support မရှိတဲ့ battle တခုမှတော့ပြဿနာတော့တက်သွားနိုင်တယ်ဆိုတော့ YG ဘက်ကကောင်းကောင်းသဘောပေါက်လို့သူတို့စပြီးတော့ Mountain Drake ကိုကေးနေပြီးဘက်ကလည်း Meti တော့ဘာလို့ရှိပေမဲ့ support မရှိတဲ့အနေထားတခုမှသူတို့အနေနဲ့ battle ဆိုင်ဖို့စိတ်ပြေပါမလားလဲကြည့်ရအောင်မယ်ဗျ။ Okay ဆိုတော့ဒီအချိန်ဒီမှာ Jazz ကတော့ဒါပြေးပြီးတော့ယူသွားတဲ့အချိန်ကြီးဆိုတော့ဒါအကုန်လုံးနောက်ကနေ decent free hit ကြီးရနေတာအနောက်မှာ YG အနေနဲ့ပြန်ပြီး control လုပ်ဖို့တော့လိုအပ်တယ် chaos ကိုဆိုတော့ Revo mid ကို down line မှာ decent အနေနဲ့ဒါပြေးတော့ပြေးနေတယ်ဆိုရင်သူ safe တော့ safe ဖြစ်သွားပါသေးတယ်ဆိုတော့ Mountain Drake YG ရရှိသွားပြီဗျအဓိကတော့ battle ကကျွန်တော်ပြောသလိုပဲပေါ့နော် show time မရှိတဲ့ battle တခုမှာ 4vs ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတဲ့အနေထားတခုမှာတော့ show time ကတော့ mid မှာတော့ explosive တွေပေးပြီးတော့ပဲ 2vs 1 like main နေတာဒါပေမဲ့လည်း broken way 3ချက်တစ်ချက်မှာပဲဘက်က show time မှာထပ်ပြီးတော့ပဲ down သွားခဲ့ပြန်ပြီဗျYG ရဲ့ drafting ရဲ့ဒီမှာစပြီးစကားစာပြောနေပြီ binding ရဲ့ကျွန်တော်ဒီမိုကားနာရဲ့ CC တကွာအလုံးလုံးပေါက်ကကျွန်တော် Falcon တော်တော်လေးပြဿနာတက်စီရဗျခုနကဆိုလို့ရှိရင်လည်းအကုန်လုံးဘာမှလုပ်လို့မရဘူးရက်သွားတယ်ဒါချုပ်ခံထားလိုက်ရရင်အဲ့နောက်မှာကျွန်တော်ဖြစ်တဲ့ဒီ Rakan နေနဲ့ပြေးပြီး dive တာတို့ဒါ Joku ရဲ့ program win 3ဆင့်တို့ပါတော့ဒါ Falcon အတွက်ကိုတော်တော်လေးနိုင်မဲဖြစ်စေတဲ့အနေထားပေါ့နော်ပြီးတော့လည်း Captain I4 ရဲ့ Grand Entrance တို့ Quick Connect တို့ကလည်းရှိသေးတယ်လှုပ်လို့မရတဲ့အနေထားတစ်ခုဖြစ်နေတာကျွန်တော် Falcon Esports ပါဗျပြီးတော့လည်း Network Difference က6မိနစ်ခွဲ timing တစ်ခုမှာ Network 5K လောက်ထိပြတ်တယ်ဆိုတာလည်းနည်းနည်းလေးများနေရလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဗျပြီးတော့လည်းကျွန်တော် show time အနေနဲ့က first item က AOE သွားတဲ့အနေအထားတစ်ခုပေါ့ AOE သွားနေတဲ့အနေအထားတစ်ခုပေါ့နော်ဆိုတော့သူ့အနေနဲ့ tanky sword မှာတော့မဟုတ်ဘူးတစ်ဖက်ကလည်းကျွန်တော် Garan က first item နဲ့ Black Cleaver သွားနေတော့သူရှိမှာ tanky sword မဲ့အကောင်လေး tanky item ပါမဲ့ကောင်လေးနည်းနည်းလေးလိုအပ်နေရောဒီကောင်နည်းနည်းလေးပျော့နေရောတစ်ဖက်ကလည်း Morgana ရဲ့ root တွေ Grand Entrance အနေနဲ့တူတူပဲသူတို့ပြက်သွားတဲ့အနေအထားတစ်ခုတွေရှိတော့အစီစောနဲ့ဘာခံမိမဲ့ front liner တယောက်တော့ကောင်းကောင်းကြီးလိုအပ်နေသေးတယ်ဗျအမော 6K လောက်တော့ကွာနေတဲ့အနေထားဆိုတော့ဒါဒီ sim တို့ပါတော့ဒါအဆင်ပြေနေဒီ sim နေနဲ့သူကိုယ်တိုင်က free hit တွေရနေတော့မယ် battery မှာဒါပေမဲ့ YG ဘက်ကကျွန်တော်တို့ဒီဘက်က CC ရေကျွန်တော်ပြေးပြီး control နိုင်တဲ့ကောင်တွေအရန်များတယ်ဒီ Rakan ရောပြီး Morgana ရော Revan ရော Jazz ကအကုန်ဝင်နိုင်အောင်ပဲဒါ Jace ကလည်းနောက်ကသူကလိုက်ပြီးညှော်နေမဲ့အနေထားဆိုတော့ Falcon နေနဲ့တခုခုလုပ်ပြမှလိုတခုလုပ်ပြဖို့တော့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်တယ်ပြီးတော့လေ Joku အနေနဲ့ single bounty ဟိုမှာ 7k အနေထား item နှစ်ကွက် Black Cleaver Dead Dance ဒီနှစ်ကွက်ပြီးသွားတဲ့အနေထားတခုမှာ Revan အနေနဲ့ကောင်းကောင်းရဲ့အလုပ်လုပ်လို့ရနေတဲ့အနေထား backline ဝင်နိုင်မလားမဟုတ်ရင်ပဲရှေ့ဆုံး front liner တွေကိုပဲတီးလာပေါ့နော်ပြီးတော့လေတစ်ဖက်ကကျွန်တော် Jace ရဲ့ damage အောက်ဖို့ကလည်း Black Cleaver တစ်ချောင်းထွက်သွားတော့နည်းနည်းလေး short blood တစ်ချက်ကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပုံ damage ကစိတ်နေတဲ့အနေထားတစ်ခုတော့ရှိမယ်ဗျပြီးတော့လေတစ်ဖက်က Captain I4 ဆိုပါလို့ဆိုတာကလည်း YG ဘက်ကနည်းနည်းလေးအသာစီးရနေတော့သူတို့ lane pressure တွေကောင်းကောင်းပေးပြီးတော့ T2 turret နှစ်တိုင်လောက်ထိကိုသူတို့အပိုင်စီးရထားတဲ့အနေထားပေါ့မကြခင်မှာလည်း Rick ကဆက်ထွက်တော့မယ်ဆိုတော့ Falcon Esports အနေနဲ့နိုင်ပါနေတဲ့ချင်းတွေတကူကပြန်ရုံးထွက်ဖို့ဆို objective တွေကတော့ကောင်းကောင်းကြီးလိုအပ်သေးတယ်ဗျဒီ rift ကိုသူတို့ပေးလို့မရဘူး rift ကိုပေးလိုက်တာနဲ့ YG ကဒီ mid ကိုပြေးပြီး dive မှာအဲ့ချိန်ညလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ jungle camp တွေပါပေးစားတော့မယ်နေတာအဲ့ချိန်ညကျွန်တော်တို့ဒီ family space ပျောက်သွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ Red Harry battle မှာ Falcon နေနဲ့ဒါသူတို့ team fight နိုင်အောင်ဆိုင်မဆိုင်လို့ရှိရင်ကျွန်တော် Red Harry ကိုရမှဖို့ဖြစ်မှာဗျဆိုတော့ Rick ကလည်းစပြီးတော့ပဲထွက်လာခဲ့ပြီဒီဘက်ကတော့ binding နေပိုင်းနဲ့ပြေးပြီးတော့ပဲချုပ်ထားပြီမဲ့လေ shop လက်တစ်ချက်ကတော်တော်လေးကိုနာနေတဲ့အနေထားမှာတော့ချိုးတိုင်းကတော့သွေးတဝက်ပဲကျန်တော့အနေထားတော့ဖြစ်သွားပြီဗျကဲအဲ့မှာ Red Harry ရောစပြီးတော့ ACC ပဲယူသွားပါသေးအရှိကနေကျွန်တော်တို့ဒီပြေးပြီးထိန်းပေးထားမဲ့ပူတီတို့ဘာလို့ရှိနေတော့ Falcon နေနဲ့အရန်ကြီးကျွန်တော်တို့ဒါ dive တဲ့အချိန်မှာနည်းနည်းလေးတော့စဉ်းစားခန့်နေရဲကျွန်တော်တို့ Carlin ကျွန်တော်ပြီးဆုံးသွားပြီဗျ Red Harry ရောစပြီးတော့ dive လာမဲ့အနေထားဆိုတော့ exclusive cast တွေတော့အကုန်လုံးပြေးပြီးတော့ခွဲထားပါသေးရဲ့ဒီချိန်မှာပြေးပြီး dive ကိုက ready ပဲ Dobby က backline နဲ့ဝင်ကြည့်မဲ့အနေထားဆိုတဲ့နေမှာ Revo နေနဲ့အကုန်လုံးပြေးပြီးထိန်းပါလားအဲ့တော့မှထပ်ပြီးတော့လှုပ်ချင်နေဆိုရင် Revo ဒါအကုန်လုံးကိုထွေးထားတယ်အဲ့မှာ Bilty နေနဲ့တော့ကျွန်းသွားထပ်ပြီးပေးစမ်းမှာ Rakan ပြန်ပြီးတော့ရရှိသွားပြီ Joku နေနဲ့ backline နဲ့ဒီဝင်တာ 3v1 saturation ဆိုတော့ဒါနှစ်ကောင်လုံးတော့ပြန်ပြီး down သွားပြီဗျ Falcon ဘက်ကဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော် YG အနေနဲ့က Main T1 ရတဲ့အပြင်မှာ 2-for-1 trade situation တစ်ခုဖြစ်သွားခဲ့တယ်ဆိုတော့သူတို့ဘက်ကတော်တော်လေးတန်တဲ့အနေထားပြမကြခင်မှာလည်းကျွန်တော် Infinite Drake ကစပြီးတော့ပဲထွက်လာတော့မှာဆိုတော့ဒီချိန်တစ်ခုမှာ Falcon အနေနဲ့ objective တစ်ခုကောင်းကောင်းကြီးလိုအပ်တယ်သူတို့အနေနဲ့ rate တွေပေးထားတယ်ပထမဆုံး T1 တွေကိုလည်းအကုန်လုံးပေးဆက်ထားတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာတော့ objective ကောင်းကောင်းကြီးတစ်ခုလိုအပ်တယ်မဟုတ်လို့ရှိရင်ကဒီ Infinite Drake ပေးလိုက်မှဆိုလို့ရှိရင် YG ဘက်ကပိုတေးရဲ့ AP damage output တွေအပြင်မှာ Joku ရဲ့ front line ဝင်နိုင်တဲ့ broken win damage output တွေကလည်းပိုပြီးတော့ပဲများလာတော့မှာဒီချိန်တစ်ခုကို Falcon အနေနဲ့ဘယ်လိုမျိုး counter ပြန်ထောက်အောင်မလဲဆိုတာတော့စိတ်ဝင်စားစရာတော့အမှန်ပဲဗျ
Falcon အနေနဲ့တော့သူဒီ lane ကိုပြန်ပြီးကြည့်နေရတယ်ကျွန်တော်ဒီအချိန်မှာ Infinite Drake alive တော့ဖြစ်နေတော့ပဲဒီတစ်ခေါက် Infinite Drake ပါချက်ပြီးပေးရအောင်ပါဗျာဘာလို့လဲသူတို့ team fight ကိုဆိုင်လို့ရှင် damage က enough ဖြစ်မှာမဟုတ်ဆိုတော့သူတို့ရဲ့ရွေးချယ်လိုက်တာတော့အပေါ် lane ကိုတွားကြည့်ဖို့ပဲဒါပေမဲ့ Joku ကိုယ်တိုင်လာပြီးတော့ဒါပြန်ပြီး defense ထားရဲဆိုတော့အပေါ် first turret အောင်သူတို့မရလိုက်အဲ့မဲ့ alive ဖြစ်နေတဲ့ဒါ Infinite Drake ပြန်ပြီးတော့စားသုံးသွားပါတယ်မ show time တဲ့ position တော့ဂျိုနေ exam ပြေးပြီးတော့ dive မှာလာဆိုတဲ့အနေထားမှာအပေါ်မှာတော့ထပ်ပြီးတော့ better team fight ကတော့စပြီးဖြစ်တော့မယ့်အနေထား Rakan ရောလာပြီးတော့ကြပြီးတော့မှာဗျအပေါ်မှာရှိရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ first turret 285လောက်ပဲကျန်တော့မယ် HP ဆိုတော့ကဲကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကလည်းပြေးပြီး dive မှာဆိုတော့အောက်က second turret ကိုမပေးရဘူးရေးကဲပြောနေပြီ Captain I4 ပြေးပြီးထိန်းတော့တဲ့ division ထပ်ပြီးပြီးသွားတဲ့ Joku ရဲ့ play of the age armor တော့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးပေးဆက်လိုက်ရပြန်ပြီဗျဟုတ်တယ်နောက်တောက်လျှောက်ကိုပဲ reward တော့လိုက်တော့မင်းနေနေမှာ stand တစ်ချက်တော့မိသွားဘေးနားမှာ ignite တော့တင်တာ Captain I4 ပြေးပြီးတော့ပဲတိုက်ပြီးသားဆိုတဲ့အနေထားမှာတော့မိတော့မမိသွားခဲ့ဘူးပဲတစ်ဖက်ကိုကြည့်မှဆိုလို့ရှိရင်လည်း Melane T2 ကို Dovi အနေနဲ့တဲပြီးတော့ရိုက်နေတာတော့တွေ့ဘေးနားမှာလည်း Medici ရဲ့အနေထားမှာ Morpho ပေးတာဒါပေမဲ့လည်းဘာမှမထိတဲ့အနေထားတစ်ခုတော့ဖြစ်နေတယ်ဗျကဲကျွန်တော်ဒီမှာပြေးပြီးဖြတ်ဆိုင်မှုတော့ကျိုးစားနေတော့မယ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့ Falcon အနေနဲ့တော့နေပါလာပြီပဲပြောရမယ်ခုနကတော့ဒီ lane position ကိုတစ်ချက်ဒါပြန်ပြီး baiting လုပ်တဲ့အချိန်မှာအပေါ်က first turret ကိုလည်းမပေးလိုက်ရဘူးဒါပေမဲ့ဒီ YG အနေနဲ့ဒီ lane position ကြောင့်မို့ပဲဒါ mega second turret တတိုင်ထိပါရသွားတဲ့အပြင် champion kit တွေအများကြီးရလိုက်တယ်ဒီပွဲမှာကျွန်တော် YC ရဲ့ play style ကိုတော်တော်လေးအားရနေတယ်ဗောလုံးဝဖိပြီးတော့လုံးဝဖိပြီးတော့ကစားသူတို့လည်းပျောက်နေတဲ့အခြေအနေတစ်ခုမှာဒီလောက်ထိတိုးတက်လာတာလေတော်တော်လေးကိုမိုက်တယ်လို့လည်းပြောလို့ရပြီးတော့လေဒီပွဲမှာ Falcon အနေနဲ့ကတော်တော်လေးကိုလည်းနှိမ်ပါနေတဲ့အခြေအနေတစ်ခုပေါ့နော်တစ်ဖက်က YC ဘက်ကရလို့ဖိကစားတာခုနဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ Infinite Drake ပေးမှာတိတယ်တိတော့တစ်ဖက်က T1 ကို1 type ဖို့ပြင်နေနေထားမှာဂျိုကူကတန်းပြီးတော့ပဲ T1 ကိုမပေးဘဲနဲ့အသေးခံပြီး defend နေဒါမှလည်းမသေးသွားခဲ့ဘူး T1 ကိုလည်းdefend လို့ရတယ်ပြီးတော့ Infinite Trade လည်းရတယ်ဆိုတဲ့အခြေအနေတစ်ခုကတော်တော်လေးကိုကောင်းမွန်သွားစေခဲ့တယ်ဗျ Rafting မဲ့စကားစပြောနေတယ်ပဲပြောရမယ်ဒီ Poti တို့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကဒီ Captain I4 တို့ကတော်တော်လေးကိုကောင်းတဲ့ initiate တွေလုပ်ပေးတယ်နောက်ကလေ Joku က backline နဲ့တီးပြေးထိန်းထားတဲ့အနေထားဆိုတော့ Falcon ကဒါနည်းနည်းလေးလုံရက်ကန်ရတာခက်ခဲနေတဲ့ပုံစံမျိုးပဲ YG ကတော့လုံးဝ lane position တွေလုပ်တယ်အားတိုင်အားတာတို့အဲ့မှာ Dolphin နေနဲ့ပြေးပြီးတော့ကြည့်နေတဲ့အနေထားဗျအောက်မှာဆိုတော့အဲ့မှာ Jace ထပ်ပြီးဝင်တဲ့နေတာမှာ Turret နေတီးပါပြေးပြီးရှူသွားတဲ့နေဒီဇင်းကတော့ပြေးဒါတဖြည်းဖြည်းနဲ့ market မက်ခံနေရတယ်ပေါ့နော်သူအမြဲတမ်းအင်ခံနေရတဲ့ဒီဇင်းပဲဟုတ်တယ်ဆိုတော့ counter strike ရှိရောလေ physical က immune နေပြန်တော့သူ့မှာပြန်ပြစ်လို့လည်းမရတဲ့အနေထားလည်းပြပြီးတော့လေ Jace က short blood တစ်ချက်ကလည်းနားတယ်ပေးပြီးတော့ပဲ explosive ကြီးတော့ကောက်တော့ပေးလိုက်ပဲမလားအဲ့လောက်တော့မကြောက်ပြေးပြီးတော့ body stat တိုက်တာ set အဲ့ရခဲတယ်ဘေးတော့မှာ move တကောင်တော့ပြီးလိုက်ဆိုရင်တော့တကောင်တော့ထောင်းသွားခဲ့ဒိုပြီးတော့ချက်ခဲချုပ်ပြီးတော့ 3 ပြေးဖမ်းမိမယ်လေ KOS ရဲ့ damage ကြားတယ်မှာတစ်ခါ Jace ပါတက်တော့2 versus 1ဆို situation မှာပိုတေးလဲဘာမှမတက်နိုင်တော့ပဲနဲ့ပိုတေးတစ်ခါမှတက်တော့နေမယ်တစ်ခါကတော့2ယောက်ပဲကြံပါတော့တယ်ဗျအဲ့မှာ Joku နဲ့ Captain I4 ကအဲ့မှာကြံနေတဲ့ကောင်တွေကို live ပြီးအမဲဖြတ်ဖို့အတွက်လိုက်ရှာနေရဗျဟိုဘက်မှာတော့နည်းနည်းတော့မြင်သွားမယ့်ပုံစံပဲဗျဆိုတော့ဒါဂျိုကူအနေနဲ့တိတ်တော့ live မှာတော့မဟုတ်တော့ lane တွေပြန်ပြီးကြီးတော့မယ်ခုနကတော့အချိန်မှာ net position ကျွံသွားတယ်ပဲပြောရမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ YG အနေနဲ့ပြန်ပြီးပေးဆက်လိုက်ရတယ်ထပ်ပြီးဒီလိုမျိုးအမားလေးတိတ်မလုပ်ဖို့တော့လိုအပ်တယ်ဗျဘာလို့လဲဆိုတော့ Falcon အနေနဲ့ကလည်းဒါသူ့ရဲ့ turning point ချက်ချင်းဆိုသလိုပဲရှာနိုင်နေပေါ့နော်ဒီဇင်းကိုသူတို့ aim နေရတဲ့အကြောင်းပြချက်ကလည်းဒီဇင်းကအချိန်တန်လာလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ damage output ကတော်တော်များတာဗျဟောတော့သူကိုလည်းပြေးအိမ်နေရက2 versus 1ဆိုတဲ့အနေထားမှာလည်းတစ်ဖက်ကexplosive တွေပါပေးပြီးတော့ bucket တွေရှေ့ကြပေးမယ်လေအဲ့လောက်ကြီးမလွယ်ဘူးပေါ့နော်ခုနကလည်း T2 ကိုလိုချင်လို့အသေးခံပြီးတော့သူ2ယောက်ပေးပြီးတော့ T2 ကိုရောက်အောင် try လိုက်တဲ့အနေထားပေါ့ network ကတော့ခုချိန်တီးတော့ 9k ကွာနေတော့မယ်သူတို့အနေနဲ့လည်း network live မှတ်မိအောင်လို့တော့ထိန်းပြီးတော့ကစားနေတော့ပဲတစ်ဖက်ကလည်း Falcon အနေနဲ့ကလည်းခုန SC14 ပြောသွားသလိုပဲ camp point တစ်ခုကိုအကောင်းမွန်ဆုံးပြန်ရှာနိုင်တဲ့အသင်းဆိုတော့camp point ကိုလုံးဝမပေးဘူးတော့လိုအပ်တယ်ဗျကျွန်တော်ပြောနေပဲပြေးပြီးလှုပ်ချင်တဲ့အနေထား Dolphin ရောအကုန်လုံးတော့ရှိနေပါသေးတယ်အမ Putin တို့တစ်ချက်တော့စောင့်နေရပြ YG ကတကယ်လို့ Putin ကရောက်လာလို့ရှိရင် team fight try ဖို့အတွက်တော့ ready တော့ဖြစ်နေတော့ဂျိုနဲ့တော့ Mechi ကိုပြေးပြီးထိမှလားဆိုရင်တော့ revolt ဘာလို့ပြန်ချင်နေနေတော့ပြန် forward သွားသေးတယ် YG နေနဲ့တော့ချက်ချင်ပဲ Ocean Drave ကလည်းထွက်လာတော့မှာဆိုတော့ record healing time ပြန်လုပ်မယ်ဒါပြီးတော့ battle ပြန် fight မယ်ဒါပေမဲ့ YG နဲ့ lane ကိုပြန်ကြည့်ရအောင်ဗျာအဓိကတော့တစ်ဖက်က Meti က second item ကို ban ရှိသွားတာရယ်ပေါ့နော်အဓိကတော့ဒီမှာက ROA နဲ့ backup လောက်ဆိုရင်တော့ damage အောက်ကထွက်နေပြီမဲ့သူအနေနဲ့ဘက်ကပေးတဲ့ဘိုင်းနေနေ quick connect တွေ grand entrance တွေကိုတစ်ခွက်လောက်ရှောင်နိုင်မို့ဆိုတာကတော့ ban ရှိပေးလေးလိုအပ်တယ်ဆိုတော့သူအနေနဲ့ second item လေးတွားလိုက်ရတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာ damage အောက်ပို AT battle တစ်ခုမှာရောပေးနိုင်ပါမလားဆိုတာလည်းစဉ်းစားစရာတစ်ချက်တော့ဖြစ်လာခဲ့ပြီးတော့လည်း Ocean Drake ကလည်းစပြီးတော့ပဲထွက်လာစီဆို position ကတော့တေးကြပေါ့ပဲ YG ဘက်ကတာနေတဲ့အနေအထားတစ်ခုပါသူအကောင်းမွန်ဆုံးပဲဒီ Drake ကိုရအောင်တော့ယူမှာ Falcon ဘက်ကလည်းဒီ Drake ကိုပြေးပြီးတော့စတီးမလားဆိုတဲ့ decision လေးတစ်ခုကတော့ကြည့်ရအောင်ပါဗျဒီလင်းလုံးမလားတချို့တော့ကြည့်ရမယ်မစပြီးတော့ try နေရမယ်ဒီစင်ကတော့တီးသွားပြီဆိုတော့ Dolphin အနေနဲ့ GA ပါလာပြီဆိုတော့ဒီ Ocean Drake ပါထပ်ပြီးပေးရတော့မယ်အနေထားဗျ freely ပေါ့နော်ဒါ Falcon အနေနဲ့ပြေးဆိုင်မှာတော့မဟုတ်လုံးဝ damage အနိုင်မဖြစ်ဘူးဗျပြေးပြီးဆိုင်လိုက်လို့ရှိရင်တို့အကုန်လုံးပြန်ကျသွားနိုင်တယ်ပွဲရချက်ချင်းအံ့သွားနိုင်တယ်ဆိုတော့တို့ space ကိုရရင်ရသူတို့ပြန်ရှာနေရဗျ
space ကိုပြန်ရှာပေးမယ်လေ Dragon 3ကောင် effect ကလည်းနည်းနည်းတော့လေကင်းရောက်လာရင်စကားပြောလာမှာတော့အမှန်ပဲပြီးတော့လည်း network ကလုံးဝပြတ်နေအောင်ကို9k လောက်ပြတ်နေအောင် YG ဘက်ကထိန်းထားနိုင်တဲ့အနေအထားတစ်ခုတော့ရှိမယ်ပြီးတော့လည်း short flat တစ်ချက်ကလည်းဘက်က show down တော်တော်လေးကိုနာနေစေတဲ့အနေအထားမှာတော့ Baronasha ကိုတော့တဲပြီးတော့ပဲ try တယ်ဘက်ကတော့ VG မရှိပေမဲ့ in game ဆန်လေးနဲ့တော့ဒီ Baronasha ကင်းနေမှတော့သိရဗျအဲ့မှာ show time အကုန်လုံးပြေးပြီးထိန်းတာ back line ထဲမှာဆိုမြတ် Milty ကပြေးပြီး join ဖို့လုပ်နေ Luna Rush Monvo ပြေးပြီးထိန်းတာအကုန်လုံး Diamond Milty ရော River down သွားအဲ့မှာ Carlin အကုန်လုံးပြန်ပြီးထိန်းတာဆိုပြီး Dolphy တခြားတော့ပြေးပြီးရိုက်မှလားဆိုရင်တော့ဒီစင်းကတော့လွတ်မြောက်သွားခြင်းနဲ့ဆိုရင်အကုန်လုံးပြန်ပြီးကြာလာမယ့်အနေဒါတော့တစ်ချက်တော့ထိန်းရင်းနဲ့ဒါအကုန်လုံး white out ဖြစ်သွားပြီဗျဟုတ်တယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်ကလည်း Falcon Esports အနေနဲ့ကတော့ team white out H ဖြစ်သွားတဲ့အခြေအနေတစ်ခုမှာတစ်ဖက်ကလည်း Baronasha and Power Band နဲ့ YG ဆိုတော့ဘာလဲဆိုတော့ net side ကိုတဲရင်းနဲ့ပြနေနေပဲ game number 1ကတော့ Yangon Galacticos YG အတွက်တော့ဖြစ်သွားခဲ့ပြီဗျဝါကဲကျွန်တော်တို့ YG ကျွန်တော်ပြောခဲ့ပါပျောက်ဆုံးနေတဲ့ YG ကပျောက်ဆုံးနေတဲ့ YG လေးဘာလုပ်ပြမလဲဆိုတော့ဒီမှာပြသွားပြီဗောနော် game နံပါတ်1တကောပြသွားပြီနော် Shadow Moon ရဲ့ triple ကလည်းဒီပွဲမှာတော်တော်စကားပြောတယ်ဗောနော်သူတို့ Falcon ရဲ့ playing style ကိုကောင်းကောင်းနားလည်နေရပြ YG ဘက်ကဆိုဘာမှလှုပ်လို့မရအောင်ဖြစ်သွားတယ်ပြီးတော့လေ Vivo အစနှောင်းอ่ะဗော early game တော့တော်တော်လေးကို control တာ3ယောက်1ယောက် control လိုက်2 versus 1 control လိုက်ဆို Vivo လည်းလှုပ်လို့မရဘူးဖြစ်နေတယ်ဗောနော်အဲ့လာကပဲပြန်ပြီးတော့ camera point ရှာလို့မရအောင်လှုပ်သွားတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ကဲဆိုတော့ YG အနေနဲ့တော့ game number 1မှာတကယ်ကိုကောင်းတဲ့ performance တွေအရင် tournament အနေနဲ့လုံးဝမတူဘူးဗျာသူတို့တကယ်ကိုလုံးပြနေပါပြီကျွန်တော် YG အနေနဲ့ကတော့ဆိုတော့နောက်ထပ် game number 2မှာကျွန်တော် Falcon အနေနဲ့ကလည်းတစ်ခွက်ပြန်ပြီးလုံးပြမှာဆိုတော့ဒါ pool result မှာတစ်ချက်ကြည့်မယ်ဆိုပိုတေးကတော်တော်လေးအနောက်ဖြစ်သွားတဲ့ပုံစံမျိုးပါပဲမိုကာနာကိုသူတို့ပေးလိုက်ရတဲ့အခြေအနေကအမှဘတ်တင်မှာလှုပ်လို့မရတော့ဘူးပြီးတော့ Crystal Scepter နဲ့ဆိုတော်တော်လေးကို slow effort ပေးတယ်ဗောပြီးတော့လေ Joku က sorry chaplet တွေပါဆို AC ပဲ diesel ကိုပြေးပြီးတော့ backlight ပြေးကြည့်ပေးလို့လည်းရရအနေထားမှာတော့ကြည့်ပါ diamond အောက်ပို့က Joku ကအများဆုံးဖြစ်နေရဗောပြီးတော့လေပိုတေးသူတို့နှစ်ယောက်ရဲ့ diamond အောက်ပို့ကပဲဒီပွဲကိုကောင်းကောင်းကြီး control ပေးသွားတာပြီးတော့လေDofi အနေနဲ့က counter strike နဲ့ပြေးပြီးတော့ diesel ကိုအိမ်လာ diesel အနေနဲ့ဘာမှလှုပ်လို့မရဘူးဖြစ်သွားခဲ့တယ်ဗောနော်ဆိုတော့ game မှာ1ကတော့YG အတွက်ပဲဖြစ်သွားခဲ့တယ်ဆိုတော့ game number 2မှာရောFalcon အနေနဲ့ကရော upper bracket ကမစဲမဲနဲ့ဘယ်လောက်ထိလုတ်ပြမလဲဆိုတော့ game number 2မှာကျွန်တော်တို့ caster 2ယောက်နဲ့တူပဲပြန်လဲစုံတွေ့ကြပါဦးမယ်ဗျ
but then my two try no me yao pin reckon they wrote out that quickness got convoy now but there's Simon same be there redemption and let me cheat in the snowball baby can I entrance of a shoe cannot take the absolute zero be quiet number 3 walk it you change to damage car machine I'm a period taste it why robot thing like let's shoot light of pit call me pit but flash but though you just yao call him like all the jet all make the good เท่าไหร่ดีเนี่ยมันก็ผมเนี่ย Ace 3แล้วเราเปลี่ยนสแฟลชมาโตแล้วมันนัดจะชี้ไล่เราเปลี่ยนเพี้ยนจะแบบไฟแต่รู้จะชักก้าวโมอะไรจะเชื่อมาแรกแค่เพี้ยน now so that รู้ได้จะเพี้ยนวันมีอะก้าวอะไรแบบ blue egg เลย triple gate ชัดเชื่อสโลยาวลาแบบ respawn ได้จ่อแกงก้าวว่าแบบပြောရမယ်တစ်ဖက်ကတော့9ရောက်လောက်ရှိရဲ့အနေထားမှာတော့ဒီဘက်တဲ့တစ်ခုတော့အကောင်းဆုံးဆိုင်တော့ရမယ်ဗျ Abrian ဆိုလွယ်ဝဲကောင်းတဲ့ face breaker 2မဲ့တိတ်တယ်မ show stop မပြေးမဝင်တက်တာ hit breaker မပြင်းသုံးတာဗျချက်ချင်းတော့ cut for address တက်ထောက်တာဒါပေမဲ့ AC face stop ပေးပြီးတော့ကျွန်တော် train night ကြောက်သွားပြီ double kill ပါချက်ဘေးမှာတောက်ရှော့လွတ်တဲ့ချက်မှာ AC free လေရနေတာဗျဒါသူနေလိုက်တော့ light ချင်တယ် crack it down နဲ့လိုက်တော့မေးနေချက်မှာနောက်က Phoenix ကဒါမဲ့ပြရောက်ထိသွားတယ် Witness ကိုတဲတော့နှစ်ကောက် address ဆို2မဲ့ပြတဲ့ဆက်ပြလေရောက်ရှိလာ damage တော့ absolute 0 point ပြတဲ့ဆိုင်ဗျဂိမ်းတော့လည်းပြန်လဲကျူဆွလိုက်ပါတယ်ဆိုတော့ဂိမ်းနံပါတ်1မှာတော့ YG ဘက်ကတော့ဘယ်လောက်အထိသူတို့ပြင်ဆင်တာလဲဆိုတော့ပြတ်တာသွားခဲ့ပြီဂိမ်းနံပါတ်2မှာ Falcon ဘယ်လို performance နေနဲ့ပြန်ပြီးတော့နိုင်မလဲပြန်ပြီးတော့ YG ကိုရင်ဆိုင်မလဲဆိုတော့ကြည့်ရအောင်မယ်ဗျကျွန်တော်တွေ့ရတဲ့ပဲဒီ YG ဒါသူတို့အနေနဲ့ coach ပေါ့နော်ကျွန်တော်မြန်မာ interview ဆိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာပြောနေကြရှိတယ်ဘာလဲဆိုတော့ Kuro versus Shero ပေါ့ coach နေရဲ့အားပြိုင်မှု player တွေအားပြိုင်မှုလက်ရှိမှာ Falcon Esports Draft ကို YG တေချာသဘောပေါက်တယ်ဗျYG ဘက်ကလည်းတော်တော်လေးကိုဒီဟို Falcon ဘက်ကိုဘယ်လိုရှင်းဆိုင်ရမလဲဆိုသူကောင်းကောင်းသဘောပေါက်တယ်ခုနကဆိုလို့ရှိရင်လည်း Baron Lane မှာ Rebo တော့တယောက်သူတို့ aggressive ဆန်ဆော်မှန်းတီးလို့တမင်ပိတ်ပြီးတော့ Baron Lane ကိုတက်ကန်တာအောင်မြင်သွားတယ်ပြီးတော့ Rebo အနေနဲ့လည်းအခန်းခံရတော့သူ့အနေနဲ့ lane phase ကနေပြီးတော့ဘာလို့မှမတက်နိုင်တော့ဘဲနဲ့ game မှာဝင်ရှုံးပေးလိုက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ game 2 Falcon versus YG ဒါ upper bracket ဆိုတဲ့အတွက်က lower bracket ဆင်းဆော့လို့ရအနေတာတခုရှိပေမဲ့လေဘယ်သူမှဆင်းမှာတော့မဟုတ်ဘူးအဲ့တော့နှစ်သိန်းလုံးကလုံးဝရေကုန်ရေကန်အားကုန်နေတီကိုကျွန်တော်တက်ဆော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့သူတို့ရဲ့ trap ကအဓိကတော့ဒီပွဲက trap ကနေစပြီးတော့စိတ်လှုပ်ရှားဖို့ကောင်းတာပေါ့နော် YG versus Falcon တို့ရဲ့ trap ဘယ်လောက်ထိလုပ်ပြမလဲဆိုတော့ခဏနေရင်တော့တွေ့ရတော့မှာဗျဟုတ်တယ်ဗျလက်ရှိမှာကျွန်တော် lower bracket မှာမြန်မာသိန်းလက်ရှိမှာ upper bracket မှာမြန်မာသိန်းကြောက်အောင်မယ်ဒီနှစ်သိန်းနဲ့သိန်းလဲဆင်းမယ်ဆိုတော့ YG Falcon game 2သူ view site ပြီးဆော့ရမယ် Falcon နေနဲ့သူတို့ draft ကဒီ draft တွေဆိုတာကျွန်တော် YG သဘောပေါက်တယ်ဆိုတော့ YG ဘက်ကလည်းပြန်ပိတ်တာရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဆက်ပြီးကြည့်လိုက်ရအောင်ဆိုတော့first pick ကိုတော့ဒီဘက်က YG ဘက်ကတော့ရရှိသွားခဲ့ပြီသူတို့ first banning phase ကိုဗာထည့်မလဲဆိုတော့အကာလီတေချာပေါက်ပဲ Meti ရဲ့အကာလီခုနဆိုလို့ရှိရင်လည်း Z တို့အကာလီတို့ပဲသူတို့တည်ပြီးတော့ပဲ ban တာတွေ့တယ်အဓိကတော့ Meti ကိုပိတ်တာပေါ့နော် champion ဘူးကျင်းအောင်ပြောမယ်ဆိုအကာလီကလည်းဒီအဓိက Baron Lane မှာဒီ Revo နေနဲ့ဆော့လေးရှိတယ် Revo နဲ့ backline ပြည့်တွေ့အနေထားရှိရပေါ့အဓိကဒီ Atlas Esports YG တဲ့ software တော့ကလည်းတောက်လျှောက် backline ကိုပဲကြည့်တာအဲ့ backline နဲ့တိုးမဲ့ကောင်တွေကို YG ဘက်လိုက်ပြီးပိတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးပုံစံပဲ Falcon view site ပြီးဆော့နေရယ် YG သူတို့ရဲ့ draft ကိုတေချာနည်းနည်းထိန်းတော့ဆော့မဲ့နေတာရှိရဆို Zack ဒါတော့ YG ကပုံမှန်အဖြစ်သူတို့အမြဲတဲ့ ban နဲ့ champion တွေမှာအပါဝင်ပဲအဲ့ကျော် Zack ban ထားတယ်ကြာမှာကျော် most ban နဲ့ most pick တွေကျော်အားလုံးတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် Falcon ဘက်ကလည်းဒါ Camille ရဲ့ Fiora ပိတ်ထားသေးရဗျဟုတ်တယ်ဆိုတော့ဒီဘက်ကတော့ Falcon ဘက်ကတော့ most ban ကတော့ Fiora တော့ Lee Sin တော့ ban နဲ့ pick ကတော့ Darius နဲ့တစ်ဖက်က Lucian နဲ့ပေါ့နော်ဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့တစ်ဖက်ကတော့ YG အနေနဲ့ကတော့ Just ကိုတော့ ban သွားခဲ့ပြီပေါ့နော်တစ်ဖက်ကတော့ Falcon အနေနဲ့ကတော့ Barca ban မလဲတော့အဓိကတော့ခုနကလိုမျိုးChase က short blast တို့ပါအောင်နော်တော်တော်လေးညှော်ပြသွားတာကိုသူတို့ကောင်းကောင်းကြီးသဘောပေါက်ခဲ့ဒီတစ်ခါတော့ Falcon ဘက်ကမပေးတော့ဘူးဒီတစ်ခါတော့သူတို့အနေနဲ့ Chase ကိုတော့ ban လိုက်ပြီဗျမော်ဂါနာလွတ်တယ်ဆက်လွတ်တယ်ပိုတေ i4 တိုက်တဲ့သူရွေးချယ်လို့ရတယ်နောက်ဖောင်းရင်တော့မှဒါကျွန်တော် Dolphy ရဲ့ champ ကိုရွေးချယ်လို့ရဆိုချက်ချင်းဆိုပဲမော်ဂါနာဒါပိုတေ champion ထွက်တယ်တော့ Falcon Esports တို့ရွေးချယ်ဖို့တခုရှိမယ် Galacticos ဆိုစောစောစီးထုတ်မယ်ဆိုအဆင်မပြေမှာမဟုတ်ဘူးဒီနေတာပါဒီ buy နေတခုရှိနေတဲ့တော့ကြီးဆိုင်ပြီးဆော့မယ်ဆို Falcon Esports လက်ရှိဒီ Chaos ဒီ Jungle ချက်ချင်းဆိုပဲထွက်လာတာ Showtime သူ့ရဲ့ Galio ဒီဘက်ကောက် Falcon Esports ဘက်ကထပ်ပြီးထုတ်အောင်မယ်ဆိုရင်သူတို့ make up ထောင်းရင်ဒါ Baron Lane တကောင်ထွက်မယ်ခုနကလေဂိမ်းထဲမှာဝမ်းမှာ YG ဘက်ကပိုတေးရဲ့မော်ဂါနာတော်တော်ကြီးအလုပ်လုပ်သွားရလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဆိုတော့ Falcon Esports ဘက်ကတော့ Galio နဲ့ Darius ပေါ့နော် Revo ရဲ့ Darius ကိုတော့ဒီဘက်မှာထပ်တွေ့ရအောင်ပါဗျာ Darius ကလည်းပြောပဲဆိုရင်ဒါကူနာ Baron Lane တကယ်ထွက်မှာဒီ Darius ရဲ့ win rate ကလည်း80ရာခိုင်နှုန်းဒီ tournament မှာတော်တော်ကျန်းနေတယ်မှာပါတယ် YG Dolphy သူ့ရဲ့ဒါတခြားကောင်မဟုတ်ဘူး Olaf ကိုရွေးချယ်တာOlaf ရပြီနောက်ကနေ Shakeri ပါ Ryu ဒီဘိုင်းနေပေးမဲ့နော်ပိုတေးရဲ့
မော်ဂါနာလည်းရပြီဆိုတော့ထပ်ပြီးတော့ပဲ Rakan ပဲနော်ခုနကလည်း game တစ်မှာဟိုမှာ Rakan နဲ့မော်ဂါနာ pick ကတော်တော်လေးအာယုံနောက်သွားစီ Grand Entrant ပြီးတော့ Quick နဲ့အပြိုမှာ Shackle ချုပ်ပြီးဘိုင်းနေတာတော်တော်လေးကိုစိုးတယ်ဗျာဒီ i4 ရဲ့ Rakan ကလည်းလောကဒီတော်တော်ပြောမယ်ဆို i4 support ကလည်းတဘောချ support တွေမှာပါတယ် aggressive ဆော့ရင်လည်းကောင်းတယ်တော့ baby city လည်းကောင်းတယ် showtime နဲ့ i4 ဒီပွဲမှာသူတို့ရဲ့ support ဘယ်လောက်ထိအရေးပါပဲကြည့်ပြီဆိုပြောရဆို mid ရဲ့ RE ရွေးချယ်လိုက်ဗျဒီပွဲမှာမီတီကတော့အာရီပတ်သွားပြီအာရီရဲ့ chance တွေဘယ်လောက်ထိလုံးဖြစ်မလဲတကောင်လောက်ထိဟိုအပြက်ဖြတ်နိုင်ပါမလားတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်ဒါပေမဲ့လည်းတစ်ဖက်က OLG ပိတ်ထားတော့အာရီ chance ကတော့ဖွင့်တာဟိုဟာ regular number ဖွင့်နိုင်တော့အဲ့လောက်ကြီးလုံးဖြစ်မှာတော့မဟုတ်ပေမဲ့လေဟိုမီတီကနောက်က back line ဖြစ်တဲ့ဟိုမော်ဂါနာတို့ဘာတို့ဒါပြေးကြည့်ပေးနိုင်မှာဆိုရင်တော့တော်တော်လေးကိုအာရီပိတ်ကအဆင်ပြေစီမှာဗျဒီချိန်မှာ YG ဘက်ကလည်းသူတို့ကဒီဝမကိုဘချန်ပီယံနဲ့ပဲစော့မဲ့နေတာရှိရတဲ့အတွက်ကဒိုင်နာပိတ်တာမှန်ကန်တယ်ဗျဒီကလည်း i4 ရဲ့ပြေးထိုက် for Rakan တစ်ချက်ဖမ်းနေကမှနောက်ကနေကြာ flash to aggressive ဆော့မဲ့ Shackle ဂျာပါ Olaf ကတေးချရိုက်ပြီး immune တင်ခံထားရမယ်ဆိုရင်နောက်ကထပ်ဖွင့်လာမဲ့ဝမကိုဘ spell ခုဖြစ်တဲ့ Monfort ကြောက်ရတယ်ဆို Ise ရဲ့ဒါချန်ပီယံတကောင်ပိတ်တယ်အဲ့တော့ YG ဘက်က Jungle ပိတ်ဖို့ကြံသေးတယ်လက်ရှိမှာ Corki ရွေးချယ်တာဒီကကျော်ဒီဇင်းမြချန်ပီယံမထွက်သေးဘူးလက်ရှိနေတဲ့ဒီဇင်းမြ Corki ကိုလည်းပိတ်ထားအောင်မယ်ဒီဇင်းရဲ့လူရှန်ရှိဦးမယ်ဆိုတော့ဒီချိန်မှာတော့ဒါ Chaos ရဲ့ဒီဇင်းတဲ့ချန်ပီယံအနေနဲ့လွတ်သေးတယ် YG ဘက်ကိုပြန်ကြည့်ရအောင်ကျွန်တော်တို့ဆိုရင် Bron Lane နဲ့ Middle ကြံသေးရဲ့နဲ့မဲနဲ့တော့ကြံနေရပေါ့နော်သူတို့ဘက်ကတော့ခုနကတော့ Diana တွေပါပြီးတော့ Make ကိုတော့ကောက်တော့ပိတ်လိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့လည်း Raven ကလည်းလွတ်နေသေးတယ်မနိုင်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် Raven ကိုတော့ ban လိုက်ပြီဗျာဒီကတော့ဘက်က Falcon Esports အနေနဲ့ကတော့ Make ရဲ့ Bron ရဲ့ support ရတော့ရပြီဆိုတော့ Jungle နဲ့ADC နဲ့လိုသေးတယ် ADC မဟုတ် ABC တကောင်တော့လိုအပ်နေသေးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်က YG ဘက်ကကောင်းကောင်းသဘောပေါက်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီ champion အဓိကတော့ဒီစင်းရဲ့ ADC တွေ AP ပိတ်ဖို့လိုသေးတယ်ဗျဟုတ်ပြီချက်ချင်းဆိုပဲ Chaos ရဲ့ပုံမှန်စော့နေကြဖြစ်တဲ့ Javan 4ဘန်လိုက်ပြီဗျာ Chaos ကပုံမှန်အဖြစ်10 fighter ဒီ jungle တွေပို့ပြီးနည်းနည်းလေး strong ဖြစ်တာများတယ်ဒူနောက်ပိုင်းတော့ Khazit တွေဘာညာပြောင်းဆော့ပေးမယ်လေ Falcon Esports သူတို့ရွေးချယ်မှုတစ်ခုကတော့ jungle ကိုအရင်ထုတ်မလားရှင်းကြောက်တွေဘာညာထွက်လို့ရမှန်ပေမဲ့လေဒီချိန်မှာတစ်ဖက်က dive တဲ့နေရာကိုကြည့်မယ်ဆိုဘူးခုံးတော့ပါလို့လည်းကောင်းတယ်ဗျာမ damage မလောက်မှလည်းကြောက်ရတယ်ခုနလို game win မဖြစ်အောင်တော့ view set ပြီးဆော့မှရမယ်ဆိုတော့ design ရဲ့ဒါ ADC တကောင်ပဲအရင်ထွက်လာမလားဆိုတော့ကြည့်ရမယ်ဗျာ Galio နဲ့တွဲလုံးလေးဆိုတော့ကဲရှင်းကြောက်ခုနရှင်းကြောက်ပဲရှိတော့တယ်ကြောက်ပဲရှိတော့တယ်ဆိုတော့ရှင်ကြောက်ကဲ Crimson Card ဒီပိုင်းနဲ့ဘက်ကဝင်လာမဲ့ Grand Entrant တို့ Shackle တို့တော့ဖြီးပြီးလို့တော့ရတယ်ဗျာဒါပေမဲ့လည်း Olaf နဲ့ရှင်ရိုက်နိုင်ပါမလားဆိုရင်မိကွန်လေးကလည်းရှိအောင်မယ်ဗျာဟုတ်ပြီဒီကသူ backline တီတိုးပြီးတော့ပြေးဝင်ထိမ့်မယ်ပေါ့ဒီက mega champion ပဲထိလို့ရမယ်မော်ဂါနာတော့ကြည့်လို့မရဘူးမော်ဂါနာကြည့်ဖို့တော့ကလည်း DRHN ဆိုဘာလို့ကောင်းနေဗျအခုချိန်မှာတော့ YG ဘက်ကသူတို့ mid ကို Aurelia ဘာညာထုတ်လို့ရမှန်တယ် quality ထွက်လာတဲ့အနေအထားတစ်ခုရှိတယ်ပြီးတော့ထပ်ပြီးထုတ်လို့မှဘာရှိအောင်မလဲဗျဒီက Choku ရဲ့ champion တကောင်လာအောင်မယ် Choku သူ Bron Laneအတွက်ကို damage ထွက်မဲ့ကောင်ပဲသွားပြီး poke နဲ့ဆော့လို့ရလေအဆင်ပြေဆိုတော့ AP လေးလောက်တယ် AD damage ထပ်ထည့်စေချင်သေးတယ်အဲ့ဆိုပိုပြီးဘိုက်သွားမယ်ဟုတ်တယ်ခုနကတော့ Falcon ဘက်ကတော့ဂျိုကူရဲ့ဟိုတေပါဆက်ကြီးလွတ်နေတယ်ဟုတ်တယ်ဆက်ကတော့သူတို့ရွေးချယ်လိုက်တာကဒီဆက်ကကျွန်တော်ဒီ Bron Lane ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ Ise အနေနဲ့လည်း miss ဆော့လို့ရတယ် miss ဆော့တော့ Ari နဲ့တော့ give side ပြီးဆော့ပါမှန်ပေမဲ့လေဒီချိန်မှာ safe လေးပုံစံနေနဲ့ပဲဒီနှစ်သိန်းလောက်ဆော့မဲ့ပုံစံမျိုးရှိရပြပါဆိုတော့ game 2အရေးကြီးတယ် Falcon ဘက်ကလည်းလက်ရှိ let's pay for DC ဒီစင်းချန်ပီယံတပေါက်သွားမယ် RE အနေနဲ့ ABC ဆင်းဆော့လို့ရမှန်ပေမဲ့လည်းအဲ့လိုမျိုးလုံးမှာတော့မဟုတ်ဘူးဗျကျွန်တော်ဆိုခိုင်စာဘာညာလွတ်သေးရဲ့အနေထားရှိတယ်ဆိုတော့ဒါပဲရွေးချယ်လိုက်တယ်ဗျခိုင်စာပဲပေါ့ဒီကတော့ဒီဘက်ကဆက်ဆိုပေမဲ့လည်းဆက်ကတန်ကြီးပုံစံမျိုးသဘောမျိုးပဲ front line မှာတော့face breaker ကြီးပိုင်းနဲ့တော့ကောင်းကောင်းကြီး survive ဖြစ်လို့တော့ရတယ်နောက်ကလည်းပိုတေးရဲ့မော်ဂါနာရဲ့ဘိုင်းနေနေပါတွေကလည်း AB တိုင်းပဲကောင်းကောင်းကြီးပေးနိုင်မှာအမှန်ပဲဗျတစ်ဖက်ကလည်းဒီစင်းရဲ့ကိုင်စာဘယ်လောက်ထိလုံးဖြစ်ဖို့မလဲဆိုတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်အောင်ပြီးတော့လည်း show time ကဟိုဂါလီယိုရတာဗျာဂါလီယိုရတာဆိုတော့ဒီပွဲမှာလည်းမီတီရဲ့ချမ်းနေတာကောင်းကောင်းကြီးတစ်ဖက်က back line ဖြစ်တဲ့ပိုတေးတို့ဘာတို့ထိပေးနိုင်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပွဲတော့ Falcon ဘက်ကပြန်ပြီးနိုင်မှု chance တော့ရှိပါတယ်ဗျာဒါတွေမကောက်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာမော်ဂါနာတစ်ကောင်လုံးထောက်ထားတဲ့အတွက်ကဒီ Darius ရှင်ကြောက်တိုးမှနည်းနည်းတော့ give side ပြီးဆော့ရမယ်ဒါတွေမကောက်မီတီရဲ့ aggressive champ split rush နဲ့ပြေးထိန်းတဲ့ဟာတွေမျိုးစုံရှိလို့Dovi ရဲ့တခြားအောင်မဟုတ်ဘူး Dovi ရဲ့Olaf ကိုတော့မေးထားလို့မရဘူးဗျာဒါတွေမကောက်ကျွန်တော် i4 Rakan ရဲ့ entrance panning ရဲ့ panner တွေမကောက်ဘူး second surprise face breaker showstopper 3နဲ့ position တစ်ခုနဲ့ play style ကတော့ကြည့်ရမှာ YG play style တော့ changes လုပ်ထားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် in game ထဲမှာပဲကျွန်တော်တူတူကြည့်ကြအောင်ပေါ့နော်
ကဲအားလုံးပဲစောင့်မျှော်နေတဲ့ YG versus Falcon Esport ပွဲစဉ်နဲ့ကိုလို့ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီပွဲစဉ်မှာကျွန်တော်တို့ရှုံးနေသွားတဲ့အသင်းကတော့ဒါကျွန်တော် Falcon Esport ရှုံးနေသွားမယ်ဆို lower bracket ဆင်းရမှာဖြစ်ပြီး YG ရှုံးနေသွားမယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ချိန်ထပ်ဆော့အောင်မှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆို game 3 သွားနိုင်မလား game 2နဲ့ပဲ YG ရက်တော့လုံအောင်မလားဆိုတာကတော့စိတ်ဝင်စားစရာနဲ့ကြည့်ရှုရမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာဟုတ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီပွဲမှာတော့ Falcon ကတော့ကျွန်တော်တို့မေတီရဲ့အရီတပေါက်ကိုလည်းဒီခံမှာတော့တွေ့ရအောင်ပဲပေါ့နော်ပြီးတော့လည်း Repo ရဲ့ DRHN ကဘယ်လောက်ကျန်းလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိပါတယ်ဗျာ Dragon Lane ကိုတစ်ချက်ကြည့်မှဆိုလို့ရှိရင်တစ်ဖက်ကခုန Rapping အတိုင်းပဲ Captain iForce ရဲ့ Rakan အပြင်မှာ Pote ရဲ့ပိုတီရဲ့မော်ဂါနာလေးလည်းရှိအောင်ပဲပေါ့ဒီပွဲမှာတော့ဒီ Drafting အနေနဲ့ဒီ Yangon Galacticos ကိုအနိုင်ယူနိုင်ပါမလားဆိုတာတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်ပဲဒီဘက်ကလည်း Falcon Esports အနေနဲ့ကတော့လောက Meta Champion တွေဖြစ်တဲ့ Kaiser နဲ့ Galio ဂျူလေးကလည်းရှိနေသေးတယ်ပေါ့နော်ဒီချီနေတစ်ခုက Falcon ဘယ်လောက်ထိ carry ပေးနိုင်မလဲဆိုတာတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်ပဲဗျဟုတ်ပြီဒါတွေမကောက် Bro Lane ကတော့ Darius တက်ဆက်ကတော့ပြောမယ်ဆိုသူဖြဲကိုဖြဲပဲဖြဲတိုင်းသူကသားပဲဗျဒီကြမှာလည်း reform နဲ့ထွက်လာတဲ့ fleetness ဆိုတော့လုံးဝ lane far safely ဆော့လို့ရအဆင်ပြေတယ်ဒီ Dragon Lane မှာဆိုရင်တော့ပြပိုတေးနဲ့ iForce ကပြောစရာမလိုဗျဒီနေ့ရောဂျူကိုတွဲရဆိုရင်ပြကျွန်တော်တို့ဒီလုံးဝအတွဲညီတဲ့ထဲမှာပါတယ်တစ်ဖက်မှာလည်းကျွန်တော်လုံးဝညီတဲ့ G show time ဒီစင်းကျွန်တော်ဆို interest durant စပယ်ကုန်တော့ဘိုင်းနေပါချက်သုံးတာဒီကကျွန်တော် support တွေကသွေးလျှော့ထားမယ်ဒီ ADC နဲ့ APC save လေးဆော့မယ်လဲမအချိန်နေမကောင်းကျွန်တော် jungle လာရောက်ပြီးကြည့်ပြနေထားမှာဆို mid mana လည်းနည်းနေတာတခုမှဆိုရင်ဖြစ်ဒါ mana ကိုနည်းနည်းလေး waste ဖြစ်အောင်လုပ်မယ်ဒီ risk calculation တွေဗတိန်မှာလာ join လို့မရလောက်ထားပဲဖြစ်တယ်ဗျဒီဘက်ကတော့ KOS ကတော့ Burnley Scattler တော့တယောက်တည်းတော့စားနေရတဲ့ရှင်တွေတခုမှတော့ 2 fee ရတော့ Dragon လေးဝင်တော့ခဲည Brand and ပြေးပြီးတော့ပဲ Juran တော့ချုပ်ပေးတယ်ဆိုတော့ပြေးပြီးတော့ခေါင်းရိုက်ခွဲတာဒီဘက်က Kaiser နင်းတော့ထောင်းပြီးတော့ဒါတန်းထောင်းသွားခဲ့ရပြီဗျဘိုင်းနေမှာထိတာ entrance တွေမကောက်ဘိုင်းနေနောက်ကချက်ချင်းတော့ YG ဘက်တစ်မျိုးတစ်ဆွေလုံးရောက်လာဗျဒီကြားမှာလည်းဆက်ပြီးဆိုင်မယ်ဆိုရင်လည်း Kaiser ပြန်လဲရောက်ပြီပတယ်လာ join လို့ရတယ်ပြောဆို Chaos ပြေး dive မချမ်းတဲ့ပေါ့ထိသွားတယ် entrance safe တွေ Juran ကို surprise with the just dispatch ဝင်တော့ war ပြန်သုံးနိုင်နေတဲ့ Dolphy ဘယ်ပြန်ပဲရိုက်နေချက်မှာ damage တွေများတယ် Chaos လက်စစ်တစ်ချက်မှာပဲ double kill by Chaos ဂျန်ငယ်တွေတော့စင်တော့ပြေသွားခဲ့ပြီဗျချန်ပီယံကြီးက2 for 2 trade ပဲဖြစ်သွားခဲ့ပေမဲ့လည်းဒီမှာကတော့ Scattler ကိုတော့ဒီဘက်က Falcon ဘက်ကတော့တော်တော်လေးကိုတော့အဆင်ပြေနေခဲ့တယ်ပေါ့နော်သူတို့အနေနဲ့လည်း Scatter နှစ်ခုလုံးရရှိတဲ့စီးနေတစ်ခုမှာအားလေးခိုင်းမှတော့တော်တော်လေးကိုအလုတ်လုတ်နေရလို့လည်းပြောလို့ရတယ်။တော့တစ်ဖက်ကိုကြည့်မှဆိုလို့ရှိရင်တော့ Baron Lane ပေါ့နော် Baron Lane ကတော့ခုချိန်ထိတော့ဘာမှဖြစ်အောင်မှတော့မဟုတ်သေးဘူးချန်ပီယံနေချရအောင်ဆက်နဲ့ Davies ဆိုတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာတော့ခုန Advert ပြောသွားသလိုပဲဖြဲနိုင်တဲ့ချန်ပီယံကအသာစီးရမှာသူကလည်း KOS ကလည်းခုန double kill ပါရရှိသွားခဲ့ပြီးတော့ Rebel Blue Band နဲ့တော်တော်လေးကိုအဆင်ပြေနေရဆိုတော့သူ့ရဲ့ Lane Roman နိုင်ငံကဒီပွဲမှာကောင်းကောင်းကြီးကိုစကားပြောဦးမှာဗျဟုတ်တယ်ခုနလည်းကျွန်တော်ပုံစံကလည်းနည်းနည်းလေး low wide ပုံစံမျိုးရှိသွားဆိုတော့ YG ဘက်ကပြန်ပြီး K ပေးလိုက်ရတယ်ဒါဘာမှမဖောက်သေးဘူးအစာပိုင်းရှိသေးတယ်ကျွန်တော်ဒီ early ပိုင်းမှာဒီ early battle objective trading မှာပဲစကားဆက်ပြောမှာ YG ဘက်က team fight ဆိုင်မှုတွေမှာ Ionia H တွေပါညာပါရှိဒီ Early ultimate skill တခုကြားမှာတစ်ဖက်က Falcon Esport ကဒီအသုံးခံလိုက်ရမယ်ဆိုရင် slow fat တွေဖြစ်မယ် 8 win နဲ့ charge ဆိုတော့ပူတာပြဆက်တော့ပါလို့ရှိရနေတာဆိုတော့နောက်ကနေ Morgana ရဲ့ကျော်ဒီ Thomas နဲ့ Share တွေကလည်းစကားပြောမှာ Crystal Light Scepter ပြီးသွားရင်တော့တောက်ရှောက်လိုက်ပေးမယ်ရှိနေတာရှိပြ Crystal Scepterပြီးတော့လည်း Star Trek နဲ့ Drake ကလည်း Ocean Drake Omniban ပေးတဲ့ champion မျိုးဆိုတော့အဓိကတော့ဒီ Baron Lane နှစ်ခုကိုကOmniban နဲ့အလုံးလုံးကတဲ့ champion မျိုးတွေဖြစ်တော့ Baron Lane မှာဒီ objective ကိုသာပိုင်ဆိုင်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကတော့ရရင်ရတဲ့အတင်ကတော်တော်လေးကိုအကျိုးရှိမဲ့အနေထားတစ်ခုပြီးတော့လည်း rip တွေပါရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် early game မှာ lane position တွေကတော်တော်လေးကိုအဆင်ပြေမယ်ဆိုမဲ့ဒီတစ်ခါတော့ Ocean Drake ကိုစပြီးတော့ try နေတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ပြီးတော့လေတစ်ဖက်က KOS အနေနဲ့ကလည်း lane position တွေ lane roaming တွေတော်တော်လေးကိုလုံနေတာကိုချက်တော့တွေ့နေရတယ်ဗျ။ Brian လွဲချော်မှုက decimate to Joku နောက်တော့ပြန်ဆုတ်မယ် iForce ကတောက်လျှောက်ကြည့်ပေးတာ that game reckon ဒီ player တော့အောင်နှုတ်တယ်မှာပါဘယ်ထဲမှာလဲဝင်ဖွင့်ရင်အဲ entrance ကမိသွားလုံးဝနှစ်တာရပဲ quickness ကလည်းလုံးဝဆွဲဆောင်ပေးတိုင်းဆိုတော့ဒီ reckon ကိုတပေါက်ကိုလည်း Falcon ဘက်ကရှောက်ပြီးဆော့နေရဗျဟုတ်တယ်ဟိုဒီချေကတော့ record he time ပေါ့နော်ပြီးတော့လေ vision လေးတော့ကျိုးတော့ Falcon ဘက်ကတော့ rift ကော Falcon ကိုကျိုးတော့ထောက်ထားပေးမယ်လေတစ်ဖက်က captain i4 ကြီးကလုံးဝအာယုံလိုက်နှောက်နေတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာ Falcon ဘက်ကတော့နည်းနည်းတော့ခြေနေတော့ကြည်နေရတယ်မှာတော့အမှန်ပဲဗျ vision ဘန်းကတော့တစ်ဖက်ကတော့ YG ဘက်ကတော့စပြီးတော့ပဲ Scattler ကို try နေပေးမယ်လေတစ်ဖက်က Falcon အခုမှတစ်ချက်တော့ခြေနေကြည်နေတော့နေပဲရှိသေးတယ်ဗျဥမာ base ကပြန်လာတာ2ယောက် YG ဘက်ကဒီမှာဆိုင်မယ်ဆိုကွက်တီပဲ chaos ပြေးဝင်လာ show တော့နောက်ကပြန်ကင်ပေါ့ YG ဂါလီယို air ကပြေးကြအချိန်မှာလုံးဝနှကောင်လေးပေါ်မြောက်တက်ဂျူရမလေးကောင်ဆွဲခေါ်တာတဲ့ show time revo နဲ့ Thewo chest ကများချင်မှာ gut ကဖွင့်နေအစင်တော့မပြေသေးဘူး YG low aggressive T5 side of Falcon East ကိုကြောက်သွားခဲ့ပြီး double game by Dolphy
Dolphy တောက်လျှောက်သူ့ရဲ့ရိုက်ချက်တွေရနေဗျပိုတင်းနဲ့နောက်ကနေ AC ထောက်ပေးတာပဲဒီမှာလည်းဒီဇင်းနဲ့မီတီကိုဆွဲစားဖို့တက်က YG ဘက်အကုန်လုံးရှိတယ်9ရောက်လုံးရှိနေတာကဲဒီဇင်း channel ပေါ့ Dolphy ထိလဲ that address from I4 slow what team fight နဲ့အပေါ်လေးကိုရောက်ယူသွားခဲ့တာဗျာ YG ကောင်းလိုက်တဲ့ PlayStation တစ်ခုမှာတော့ YG ဘက်ကတော့ကောင်းမွန်ဆုံးဗတ်တဲ့တစ်ခုတော့ပြသသွားခဲ့ခုနဆိုလို့ရှိရင်က KOS အနေနဲ့ကတော့ Mania အုပ်ကတ်ချမ်းမြေကမ်လေးကိုစားပြီးတော့သူ့အနေနဲ့ဒီ objective ကိုလာခိုးမှာအဲ့ဒါကိုဂျိုကူကကောင်းကောင်းသိလို့ showstopper နဲ့ဟိုဘက်ကိုနိုင်အောင်ဆွဲခေါ်သွားခဲ့တာက objective ကိုရပြီးတော့ဗတ်တဲ့ကိုအသာစီရသွားစီရလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ပြီးတော့ဒီမှာတော့ Ocean Trade မရတဲ့ objective တစ်ခုခုတော့ Falcon ဘက်ကရရတော့မယ်ဆိုတော့သူတို့ Ocean Trade ကိုပဲရွေးချယ်လိုက်တယ်ဗျ ဒါနဲ့မော်ဂါနာသူ့အနေနဲ့ကတော့ဂျာဘိုင်းနေမှာညာလက်တော့ပြစ်တာမှန်ပြီမဲ့လေဒီချိန်မှာ Falcon Esport တော့ objective တစ်ခုကပေးလိုက်ရမယ်ဒါက film site ဒီကိစ္စကို YG က film site ဒီ objective တစ်ခုပေးလိုက်မယ်ဘာလို့ဆိုတော့သူတို့လက်ရှိမှာ network ကတာသွားပြီလုံးဝ individual team network ကအကုန်တာသွားတယ်ဂျန်ဂိမ်းမှာ buff ကို invade မဲ့ Ragnarok ဖွင့်ပြီးရိုက်ချင်တာ Chaos တဲ့တော်သွေးနာသွားပြီအစင်တော့ပြေဘူး African ဆွဲတယ် Smite ကိုပောက်သွားတယ် Dolphy best smite ကောင်းတယ်ဗျာ Chaos နဲ့လုံးဝ family space တွေအကုန်ဖြတ်ခံနေရပြီ Falcon တော်အစင်မပြေရဲ့ပုံစံမျိုးတစ်ခုရောက်နေပြီပေါ့နော်တော့ကကို1 ရှိနေတဲ့ play sign ကြီးကတော့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်တော့ဆော်ကစားပြနေတာကိုလည်းတွေ့နေရ Brown Lane T1 နေလည်းပါရရခဲ့ပြီဆိုသူတို့နဲ့ lane position တော့ကောင်းကောင်းကြီးလုံမှာဒီ6မိနစ်တိုင်မယ်တခုမှလည်း5k ဆိုတဲ့နောက်ဝေါ်လေးက1G ဘက်ကိုတော့တော်တော်လေးအသာစီးရနေရလို့လည်းပြောလို့ရပြီးတော့ပိုတီးရဲ့ဘိုင်းနေနေတော့တော်တော်လေးကိုမိရ Captain Iron Force က Grand Entrance နေပါရလေတစ်ဖက်က Falcon အတွက်နိုင်မဲကြီးတစ်ခုလို့ဖြစ်စေနေတယ်ဗျပိုတီးနဲ့ဘိုင်းနေကို scope ဘလောက်နဲ့တက်ပြီးပြစ်နေပြီတောက်လျှောက်ထိနေရပဲ share ပဲသူ့ရဲ့ဒီဘိုင်းနေမကောက်ဘူး and ဒီ Tomato Shadow တွေက T5 မှာအရန်တာဒါတွေမဟုတ် I4 ရဲ့ Reckon တော်ထိမီဆော့နေရအဲ့တော့ YG ဘက်ကဒီချိန်မှာအသာကြီးပဲအဲ့တော့ Falcon ဘက်ကတော် family speak ကိုယူရမယ်ဒီဇင်းနဲ့ဗတဲမှာသူ့အနေနဲ့ free hit မရဘူးဆိုရင်တော့ဖြစ်ဒီ ADC တကောင်ဗတဲမှာပုတ်သွားပြီကြာအဲ့တော့ဒီချိန်မှာလဲတောက်လျှောက်ကို I4 ကလုံးဝ roaming gang တွေလုတ်ပေးနေသူဘယ်လိမ့်သွားကြည့်သူမြင်နဲ့လာကြည့်ပြီး baby sit ပေးတယ်အဲ့တော့ဒီချိန်မှာဒီ terror ရောက်ယူတော့မဟုတ်ဘူး Revo ရောက်တတ်မှာ address နောက်က Galio သူ့နဲ့ address မှာကြာချင်မပြန်ထိမ့်ပေးချင်တယ် Ionia H က3ကslow for တဲ့ကြားမှာ YG ဘက်ကတယောက်တော့ပေးဆက်လိုက်ရတယ် I4 down ရတဲ့ show time မသေးသေးဘူးပစိမ့်နဲ့လက်ပုတ်ချင်တာဝဟမ်းမနဲ့လိုက်ပုတ်ချင်မရဘူးဗျဒါပေမဲ့ Dolphy ပြန်ပေးဆက်လိုက်ရတယ်သူတို့ပြန်ပြီး attack လုပ်တာ terror တယ်မှာအရင် dive သွားသူတို့မသိလိုက်တဲ့အချက်က Galio ရှိရမေ့နေရဲ့Galio hero entrance ကြီးကတော့ save the day တော့ဖြစ်သွားခဲ့တယ်ပေါ့ပြီးတော့လေ Revo တယောက်အတွက်3ယောက်လောက်ပြန်ပေးလိုက်ရတယ်တော်တော်လေးအဆင်မပြေပြောနေတယ်ပိုတီးတော့ဝိုင်းတော့ရိုက်ချင်မယ်ရှက်ကဲချုပ်ထားတာတော့ Chaos ကိုတော့မိနေ set အချန်သုံးပြီးတော့ပဲ2 versus 1အနေထားတစ်ခုမှာတော့ဘေးနားမှာတော့တစ်ချက်နဲ့ပဲ oh my god Chaos ကိုတော့ရအောင်တော့ကောက်သွားခဲ့တယ်ဗျတကယ်ကောင်းတဲ့ပိုတီတော့ပိုတီနဲ့တကယ်ကိုလုံးပြနေပြီကျွန်တော်တစ်ဖက်မှာလည်း Meti သူ့ရဲ့ off တဲ့ chat champ နဲ့မထိပါဘူးဆိုတော့ပိုတီမသေးပါဘူးအဲ့တော့ Rapid Blue Buff ကိုလုံးဝကျွန်တော်တို့ဒါအင်မြင်လက်ဆောင်နေသေးပါခဲ့ပြီဗျဟုတ်တယ်ဆိုတော့ Identity ကလည်းဒီဘက်က14အနေနဲ့ကလူရအကိုတွေပါပြီးသွားပြီဆိုတော့ကောင်းကောင်း AP direct ကတော့ပေးနိုင်ပါဘောအမှန်ပဲပြီးတော့လေ Dolphy အနေနဲ့က first item distance သွားတာဗတ်တယ်မှာကောင်းကောင်း survive လုပ်လို့ရတယ်တစ်ဖက်ကလည်း Kaiser အနေနဲ့ ability 1တော့ evolve လို့တော့ပြီးနေတဲ့အနေထားတော့ရှိနေခဲ့ပြီဟို Guardian အနေနဲ့ကလည်း Demon first item သွားရတယ်ဆိုတော့ဒီချိန်နဲ့တစ်ခုမှဒီ same အနေနဲ့ 5 minute space တွေနည်းနည်းလေးလိုအပ်နေသေးတယ်သူအနေနဲ့ identity နည်းနည်းထွက်မှသာနောက်ကနေ diamond အောက်ကိုကောင်းကောင်းပေးနိုင်မယ်အနေထားတစ်ခုကိုတီးတော့ဘက်က show time တို့ဘာလို့တော့ bucket လေးတော့တိုက်ကြပေးပြီးတော့ family space တွေတော့လိုက်ရှာပေးနေတယ်ဗျဟုတ်ပြီဒီချားရဲ့ဆက်ကလည်း24 steps ဆိုတော့လောကဗတ်တင်မှာပေါ်တော့တကယ်ကိုထိုးမဲ့ဆက်ပဲတကယ်ကိုထိုးမဲ့ဆက်ဒီချိန်မှာလည်းဒီချုံအလဲသွားမဲ့ဆိုပိုတေးဘွားပြတ်တာတက်ဘိုင်းနေတစ်ချက်ထိတယ်ကောင်းလိုက်တဲ့ game sense တေချာလေးပြစ်လိုက်တာတိတယ်ဗျာနော်မသွားမယ်ဆိုတော့ပိုတေးဘွားရေနေငါဘွားပဲ protocol action နဲ့ပြေးပြီးတော့ချမ်းချုပ်ချင်တာဒါပေမဲ့တိတယ်ပေါ့နော်ပိုတေးနေတော်တော်ကြီးကို game အော်ပြောနေတယ်ချမ်းပြေးမိတယ်ဂျူရန်တော့ဆွဲချင်ပဲလေအစဲကတော့မထိသွားခဲ့ဘူးဒီချိန်နဲ့တခုမှ Falcon ဘက်ကတော့ရအောင်တော့ဒီ objective ကိုလိုချင်နေတဲ့ပုံပဲဗျဒီစိမ်းကဘက်လိုက်ပါရှိတယ်ပိုတေးသူတို့တစ်ဖက်ကိုသူတို့ vision ရှိတဲ့ဘက်ကိုဆွဲဆောင်လာတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဘက်မှာလည်း Falcon ဘက် vision ပါပြီးသားဂျာမှာ Darius ကဝင်ဖို့မပေး show stop ပြေးတော့တဲ့ chaos ကတ်ကိုတော့ပြီးခဝင်းမောင်းတော့တာ Ionia H မှာပတဲရုံးကဂျာမှာလည်း report ပြတ်တာတက်နေဗျ iPhone ဆက်တော့ပြီးဘဲဘဲညာပဲရိုက်နေတာဘလို့မဆင်ပြေ report နဲ့အစင်မပြေဂျာမှာသူ့နဲ့ပေးဆက်လိုက်ရတယ်ဒီဈေးတွေနဲ့ကေးရတာမှန်ပေမဲ့ objective တွေအစင်မပြေခဲ့ဘူးဗျ YG သူတို့ T5 ကိုပြောင်းပြန်လဲပြီးလုံးဝခွဲထုတ်ပစ်တာဂျိုကူတောက်လျှောက်မှွေနေရဗျဂျိုကူကမှွေနေတာဘာလဲဆိုတော့ KOC နဲ့စမိုက်လာပေါက်မယ် steal နေတာဒါပေမဲ့ showstopper နဲ့တစ်ဖက်ကိုပြကန်ထုတ်နေတာကြီးကတော်တော်လေးကိုစိုးနေ objective ကလည်း YG အတွက်ပဲဖြစ်နေတာကြီးကများနေတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့လေ 1 for 3 shade battery က YG ဘက်ကိုတော့တော်တော်လေးကိုအသာစီးရနေပြီးတော့လေ cloud rate တွေပါရဆက်ပြီးတော့ပဲထွက်တော့မယ်ဆိုတော့ YG ဘက်ကတာရင်တာလို့ပဲ objective တွေအကုန်လုံးအိတ်ကတ်တွေတော့ထည့်တော့ပါအမှန်ပဲတစ်ဖက်ကလည်း Falcon ဘက်က objective တွေနည်းနည်းလေးလိုအပ်နေသေးတာတော့မှန်တယ်ဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့ဒီ objective ကိုရအောင်တော့ sign မဲ့အနေထားတော့ရှိရဗျကောင်းလိုက်တဲ့ just တဲ့ immune flash တော့ပေးသွားတယ်ပိုတိနောက်လေးရောဖေးဖေးလေးစုပ်တာပဲ
ကျွန်တော်ဒီပုံစံကြည့်ရမယ်ဆို YG ဘက်ကလည်း objective ယူမယ်ဒီ Falcon ဘက် objective ယူမယ်ဒီမှာ binding ထိတာရိုက်မယ်ဘယ်ပညာပဲ red net rock ခွင့်တော့ဖွင့်သူ champ တစ်ခုရအောင်ဖျောက်ချင်တယ်မရဘူး show တက်မှာ show stop မှာပြေးတော့ဂျိုကိုနောက်ကပြေးထိထားတယ်မပြန်ပြီးတော့3-4တိုးမရအောင်တော့ decision နဲ့ make it နဲ့မားကုန်ပြီဒီ zero ဂျိုကိုလိုက်ထိစီမယ်လေဝေးကိုရောက်သွားခဲ့တဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာ objective ကတော့ YG ပဲပိုင်ဆိုင်တာဂျိုကိုဆက်သွားပေးပြဿနာစနေပြီဗျဟုတ်တယ်ဆိုတော့ဒီပွဲမှာ YG ဘက်ကကောင်းကောင်းကြီးကို control နေတာအမှန်ပဲတော့ Falcon Esports အနေနဲ့ဒီပွဲမှာကောင်းကောင်းကြီး control ခံနေရတဲ့အနေအထားတစ်ခုတော့ဖြစ်နေခဲ့ပြီးတော့လည်းပြောနေတယ်ဒီဘိုးတော့ဝိုင်းပြီးရိုက်ချင်နေတယ်ဗောနော်ဒီကဆက်ဖေးတာဂျိုကိုဆက်ဖေးတာစတာပဲဗောနော် show stopper နဲ့တော်တော်ကြီးအလုံးလုံးပြနေတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာတော့ Falcon Esports ဘက်ကတော့ဒီပွဲမှာတော့ကောင်းကောင်းကြီးတဖန်ပြီးတော့ဆော့ရမယ်ဗျတော်လို့ထိန်းဆော့နေရတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှရှိတယ် Revo ဘလို့မှတိုးလို့မရတဲ့အနေအထားတစ်ခုဖြစ်နေတယ်ဒီချိန်မှာ Revo သူတိုးမယ်ဆိုရင် Entrance ကပေးပလိုက်ပြီ Quickness ကလောကသုံးထားတယ်အဲ့ဒါတည်းမကောက်ပိုတေးဘိုင်းတွေကတောက်လျှောက်မှန်နေတာလောကကျွန်တော်အိမ်ပေါ်များထည့်ထားတာတစ်ချိန်လုံးပြစ်တိုင်းထိတယ်ပြစ်တိုင်းထိဖြစ်နေရပေါ့နော်ပြစ်တိုင်းထောင်မှာပဲပြစ်တိုင်းထိဖြစ်နေဆိုတော့ဒီပိုတေးမော်ဂါနာတော်အောင်နောက်နေဗျဒီမှာလဲကျွန်တော်တို့ SA တို့ဘာတို့ကလဲ Trinity Force BRK Aurelia ဆိုတဲ့ champion မျိုးဒီ item နှစ်ကွက်နဲ့ကို share ကိုဘန်ကဖွင့်ပြီးမေးလို့ရတဲ့အနေအထားပေါ့နော်ဆိုတော့ item နှစ်ကွက်ကဘယ်လောက်ထိ impact ဖြစ်မလဲဆိုတာတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်မယ်ဘက်ကလည်း Kaiser နေကလည်းBRK လေးထွက်လာပြီဆိုတော့သူအနေနဲ့ Diamond Output လေးတော့နည်းနည်းတော့ပေးနိုင်တဲ့အနေအထားတော့ရှိရပြီးတော့ Ari တို့ဘာလို့ဒီပွဲမှာကျွန်တော်တို့လိုအပ်နေတာ Midi ရဲ့ chance surprise chance တွေလှုပ်ဖြစ်မှသာဒီပွဲမှာကောင်းကောင်းကြီး Falcon ဘက်ကပြန်ပြီးရုံထနိုင်မယ်အနေအထားတစ်ခုတော့ရှိမှာဆိုတော့ chance ကိုတော့ကောင်းကောင်းကြီးတုံးချဖို့လိုအပ်နေပြီဗျ YG လက်ရှိသူတို့မှာ coach ကြောက်လာပြီဆိုကြတဲ့လုံးဝ changes တွေဖြစ်သွား play style position အကုန်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာအောက်မှာပြောရချင်မှာကတိုးလေးလက်ကြည့်တာဘယ်သူလေးလဲအဲ့ is white တဲ့3ယောက်ပြန်ကြည့်မယ်ဆို off the chat ဒါမဲ့လေ3တယောက်ဆိုလည်းမတက်နိုင်ဘူးပြီးတော့ပေးဆက်လိုက်အကြမှာ iForce အလဲမှာ chaos ကမျက်စိကြိုက်လှမ်းနဲ့စောင့်ထိုးပါမဖြစ်ဘူးဒါမဲ့ bro နဲ့ကြည့်တယ် bro လေးမ terror second terror မရှိတော့ရှိသေးတယ်ဒါပေမဲ့သွေးနေနဲ့ရော့သွားပြီထိန်းထားတာ Hero and fan တွေပါတုံးပြီးတော့ပဲဘက်ကလီတော့လန့်တော့ကြပြောနေနေပြေးတော့ဝင်တိုက်နေပြီဗျ Okay chaos မှာကတ်ပါတော့ပြန်ကြည့်တယ် back line မပြေးထက်တာ Ari လောတော့လို့မရအောင် spread ထုတ်ခွင့်မပေးဘူးဗျ Revo check မှာချုပ်ခဲ့ကြမှာ Joku တေဆုံး chance ကမများသေးဘူးနောက်ကတကယ်ပဲသူတွေအများကြီးရှိတယ် show time ပြန်ပြေးနေတဲ့တစ်ပေါက်မှာ YG iForce Aircraft ကတကောက်ပြန်တိတ် flash မတော့နောက်တော့ပြန်ဆုံးမယ် Falcon Esports တဲ့ flash ကိုတုံးတဲ့ကမှာ champ ကထိွားသေးတယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာ chain by side ချင်းတော့ face breaker မထိသွားဘူး show time သူရဲ့နေနေနောက်တော့ပြန်ဆုပ်ပြီးဒါပေမဲ့ second terror ကပေးရမယ့် chance ကများတယ်ပိုတေးမှာ flash ကတုံးလို့ခုနတုံးလိုက်တယ် champ ထိွားအတွက်ကောင်ချာ team fight လေးနဲ့ပြန်ကျင်သွားတယ်ကန်ကောင်းတယ်လို့ပဲပြောရမယ်ဒီကကန်မကောင်းရင်တော့ mega turret goal plate ဒီပါတော်တော်လေးကိုကျွတ်မဲ့အနေထားတွေပါဖြစ်လာတော့မယ်ဘောနော်ဒါပေမဲ့လည်းရအောင်တော့ထိန်းနိုင်ခဲ့ပဲဗျတော့တီ2တွေပါရလာပြီဆို YG ဘက်ကတော့ aggressive stance ဆို Falcon ဘက်ကလည်းနည်းနည်းလေးလိုအပ်နေသေးရပေါ့နော်ပြီးတော့လည်း network ကလည်းဒီချင်းတွေတခုမှတန်းကိန်လောက်ထိဆိုတော့တော်တော်လေးကိုပြတ်နေတယ်လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော် Falcon ဘက်ကတော့ဒါပေမဲ့ gaming point ရှာတဲ့နေရာမှာတော်တော်လေးကိုကောင်းတော့ဒီပွဲမှာလည်းပြန်ပြီးတော့ခန်းပတ်နိုင်မယ်လို့လည်းမျှော်လင့်နေတယ်တစ်ဖက်ကလည်းဒီချင်းတွေတခုမှ chaos နေတယ် Trinity 40 ထောင်းနေဆိုတော့ဘာမှသူ့နေလောက်ခွင့်မရဘူးဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော် 24 step တူလုံးမမာသေးပြောမယ်ဆိုသူတို့ဘက်မှာတိုးတဲ့သူကလည်းအဆင်မပြေဘူး face breaker ဒီစင်းချင်းမကောင်း show step နေမှာပြေးခဲ့ဘဲဘဲရမယ်တေချာပြေးတယ်ဒီစင်း damage တွေကြာပေးဆက်လိုက်ရမယ် daddy set ကတော့တကယ် on fire ပဲနော်ဟိုရှင်ဘလို့ဆက်နဲ့ရှင်ပြစ်လို့မရတာဘောနော်တကယ်မေးချင်တာနေကိုမေးနေတာတကယ်မေးချင်တာ set ကို nerf တယ်လို့ပဲကောင်းပြောတယ် set ကို nerf လို့ပဲကောင်းပုတ်တယ်ဘယ်သူပြောလဲမှာတကယ်ပြနေဒါပေမဲ့ set ဆိုတဲ့ champion တကယ်ကောင်းတဲ့ champion တွေမှာပါတယ်တော့ 4 vs 5ဆိုတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာတော့ Jofi ကတော့ Ragnarok ဖွင့်ပြီးတော့တောက်ချောက်တော့လိုက်တော့မေးနေဒါပေမဲ့ flat ဒီပါတော့ပြန်တော့ပေးလိုက်ဘေးနားမှာလည်းလွတ်နေတာက Revo ရှိနေတယ် Revo ရှိနေဆိုတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာလည်း Revo တန်းပြီးတော့ပဲပြတ်သွားပြန်ပြီဗျာအိုးပြတ်ပြန်ပြီကျွန်တော် YG တကယ်ကိုစာလှုပ်ထားဗျာ Falcon နဲ့ဒီ draft ပဲတေချာသဘောပေါက်တယ်ဒီပွဲစဉ်မှာကျွန်တော် YG နဲ့ကတေချာထိပ်ပြီးဆော့အနေထားအကုန်တွေ့ရမယ်ဆိုတော့ show time သူ့ကားလေးကိုပြေးထိုးတဲ့ ready position တခုမှဂျိုကူပြန်ရိုက်တာ face break ပြန်ဆွဲမှာ champ တစ်ပေါက်ဒါပေမဲ့ရဝါသေးတယ်ဒါပေမဲ့ပြန်ပြီးပေးစမှာ2ယောက်ဖြစ်သွားပြန်ပြီဗျโอเคနောက်ကျနေပြီ spike မရှိဘူးပြန်တိုးတော့တိုးချင်တယ် is dive လို့ရတယ် Ionia A ရှိရင်တော့6လို့ရပေမဲ့လည်း Falcon နည်းနည်းပြန်ပြီး save တော့ပြန်ဆော့မယ်ဒီချိန်မှာတော့ပြန်လုပ်လို့ရမယ်ဆို objective နောက်တစ်ခုကိုစပြီးစားသုံးလို့ရတာ YG ဘက်ကဗျ chaos က20 secondဟုတ်တယ်ဆိုတော့ response time ရှိနေတဲ့အခြေအနေတစ်ခုမှာတစ်ဖက်ကလည်း Dovi ကအသည့်အနေထားတယ်ဆိုတော့ဒီ objective ကိုလည်းထပ်ပြီးတော့ပဲ YG နေတဲ့ကတော့ပိုင်ဆိုင်အောင်မှာတေးချာတဲ့လောက်ကိုရှိနေပြီးတော့ Baronasia effect ဒီ Baronasia effect နဲ့အတူပဲသူတို့ lane pressure တန်းနေဘယ်လောက်ထိပေးနိုင်မလဲဆိုတာကဘက်က Falcon Esports ရဲ့ game နံပါတ်2တော့စုပ်ပြဖြစ်စေမှာမှန်ပဲဆိုတော့ Apoy နဲ့ land တော့ဆွဲတာ Ezeo တော့ရိုက်ချင်နေပဲဘေးနားမှာ Dovi ဘက်ကကြီးကျလာတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာဘက်က Falcon အနေနဲ့လည်းပြန်ပြီးတော့ပဲစုပ်ထားအောင်မယ်ဗျ
Jovi 那个都 backup 里面是叫了，保守都罗马 cloud trade effect 系列，哎呦，湖南ပြေ啦，老話 Naruto run 嘅ပြေ啦，打架嘛俾打嘅咪，哎呦，之前嘛，နောက်ဆုံး the other dragon Draga Infinite လုံးဝအဆုံးပြပြပါနှစ်ယောက်လုံးဝ dual die situation နဲ့ YOLO ပြီးလူတော့မှာခုဆိုရင် Falcon ဘက်ကတော်တော်နေနေမှန်တယ်နေနေတဲ့အတွက်ကို YG ဘက်လုံးဝ aggressive နဲ့လိုက်ဖိပြီး second terrain နဲ့အကုန်ယူပြီးစားသုံးမယ်အေးပဲ YG ဒီချိန်မှာတတရပဲ Falcon ဘက်ကပြန်ဖိမယ်ဆို Revo နဲ့ Battle မှာကြာနေလို့ရမယ်ကြာနေခွင့်ရမယ်သူကနဲနေတယ် Falcon ဘက်ကအကောင်ဘက်ကလည်းနည်းတော့ထိတ်ခဲမှတော့ရတော့မှာဒီစီးနေတခုမှသူတို့အနေနဲ့အစင်မပြေဘဲနဲ့ team fight တွေ fail သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကတော့ mega turret တွေပါပေါက်နိုင်တဲ့အခြေအနေဒီပါရောက်ရှိလာတော့မှာပြီးတော့ T2 တွေကအကုန်ပြတ်သွားပြီ mega turret ပဲထပ်ဖောက်ဖို့ပဲကြံတော့တာဗျ champion K ကလည်း20နဲ့9ဆိုတော်တော်လေးကိုခါနေနော်ကလည်း 13K လောက်ထိကိုခါနေပါလို့ lane position ကလည်း6-0လုံးဝကိုတစ်ဖက်က lane position မှာတိုင်းမှကိုသွေးတစ်စက်မှမလျော်သေးတဲ့အနေထားကိုတွေ့နေရတယ်ဗျတောက်လျှောက်လက်ရှိ YG ရဲ့ driving တွေလောကစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာတွေမကောက်ဘူးဒီချိန်မှာ Falcon ဘက်ကလောကတိုးလို့မရတဲ့အနေအထားဖြစ်နေတယ်မေတီးနဲ့ defend လုပ်ပြီးတော့သူ့အနေနဲ့ကထိန်းစောနေရတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှတော့စပြီးတော့ပဲဒါမန်နာရဲ့နေတော့နေလာပြီး chance တစ်ခု render တော့တန်းဖွင့်တဲ့ chaos ကအရန်ကြီး dive သွား quickness မှာတော့ address က2ပဲ i4 နဲ့နောက်မပြေးတဲ့ i4 တောက်ချောင်း attention တောက်တဲ့ steady edge ခဲတော့ဒီမှာ triple K is there all လာခဲ့ပြ M story မှာ kill by is there YG Falcon win straight upper breaker သူတို့လည်းရောက်ဖြိုချနေပြီနောက်ဆုံးမှာနေရာပဲကျန်နေမီတီဒီစ defender မှာပိုင်တယ်ထိသွားတယ်နောက်မှ shot stopper Ario ထိတိုင်းနောက်မှပဲ hey make a play တော့နောက်ပြန်ဆုပ် Falcon ဒီစဘေးပြန်ရပဲသွားချင်မှတော့ဒါနောက်ဆုံးတော့လေသူ defend ရအောင်ပါပဲအကောဆုံး defend flash တော့ surprise ကိုကောင်းပြီးခေါ်တဲ့ data ပြင်းဝင်တိုက်တယ်မီတီမှာတောင်းဝိုင်းနေပဲ YG upper breaker ကနောက်တစ်ဆစ်ကိုတက်လန်းသွားခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်ကောင်းမွန်ဆုံး performance နေတဲ့အတူပဲ 2C ဆိုတဲ့ result နဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ Yangon Galacticos နဲ့ Upper Bracket Final ပွဲစဉ်ကိုတော့တက်လှမ်းသွားနိုင်ခဲ့ပြီဗျာကျွန်တော်တို့ဒီ Falcon Esport အနေနဲ့ကလည်း Lower Bracket ကိုဆင်းပြီးတော့ပဲဆော့အောင်ပါဒါပေမဲ့လည်းသူတို့ပြန်တက်လာနိုင်ပဲလို့လည်းမျှော်လင့်ပါတယ်ဗောနော် wow amazing ပါပဲဗောနော်ကျွန်တော်ဒီ လက်ချက်တွေရော survey နဲ့ရှုပ်ပြီးချွေးပါထွက်နေပြီ Okay Falcon ဒီချိန်နေတစ်ခုမှလုံးဝပျောက်နေတာအလကားမဟုတ်ဘူးအကောင်းမွန်ဆုံးပြန်ပြနေပြီဗောနော် YG အနေနဲ့ကကဲ result လေးကိုတစ်ချက်ကြည့်ပဲဆိုလို့ရှိရင်ကလည်းဒီပွဲမှာ objective ဖတ်တဲ့တခုမှအကောင်းကောင်းအလုံးလုံးနေတာဂျိုကူပေါ့နော်တစ်ဖက်က KOs ကိုပြပြထိမိထားတာက objective ကိုတစ်ဖက်က Falcon နဲ့တခုမှမရနိုင်တဲ့အနေထားကို scroll ဆောင်သွားစေခဲ့တယ်ပေါ့နော် YG draft ကသူတို့အနေနဲ့ aggressive ဆော့မှလည်းတည်တယ် mid game မှာ single individual control မဲ့သူရှိတယ် Falcon အစ draft ကကြည့်လိုက်ကြတဲ့ backline တိုးမဲ့သူကတယောက်ပဲရှိ chaos ပဲတိုးလို့ရမယ် Darius ကအရင်တိုးအောင်ဆိုအဆင်ပြေ David Taken နေအကုန်လုံးခံတာမှန်ပေမဲ့လေ ADC နဲ့ APC team fight တခုမှာတစ်ဖက်က front line အရင်တိုးမဲ့ကောင်နောက်ကနေ poke damage ပေးနေ AP damage ကပိုနာပြီးတော့လုံးဝ effective ဖြစ်ဒီစလုံးဝပြစ်လို့မရဘူး team fight တွေမှာဒီစင်းအနေနဲ့ကလည်းသူ့အနေနဲ့အခုမှ item လေးတွေက model reminder တွေဆိုတော့ chaplet တွေထွက်လာတော့အခုမှ damage ထွက်တုံးပဲရှိသေးတာတစ်ဖက်ကလည်း YG အနေနဲ့ aggressive sensor ဆော့တဲ့နေထားဟိုမှာ Falcon ဘယ်လိုရင်ဆိုင်ရမလဲဆိုတော့သူတို့အိမ်စာကောင်းကောင်းလှုပ်လာတယ်ဆိုတော့ 2C ဆိုတဲ့ result နဲ့ပဲ upper bracket final နောက်တစ်ဆင့်ကိုတလန်းသွားနိုင်ခဲ့ပြီဆိုတော့ Falcon အနေနဲ့ lower bracket ကိုဆင်းပြီးတော့ဆော့ရတော့မယ်ဗျ Shadow Moon ရဲ့ draft နဲ့အတူတူပဲ YG တော်မှတော်လို့ကောင်းလာခဲ့တယ်ပေါ့နော်ပြနိုင်ခဲ့ပြီပေါ့နော်ဒါ Falcon အနေနဲ့ကလည်းကြော်ဒါ Kuro အနေနဲ့ lane ဒီ changes တွေလုံးမဲ့နေတာတခုပေါ်လာအောင်မှာပဲဒီ draft ဆိုကျွန်တော်တို့လည်း YG ဘက်ကသဘောပေါက်သွားပြီသူတို့လုံးဝတေချာ changes တွေလုပ်ပြီးဆော့ကစားသွားတယ်တကယ်ကောင်းတဲ့ play style i4 reckon နှစ်ပွဲလုံးပြတ်သွားတယ်ဒါတွေမကောက် Dofi lower surprise hit တွေပါညာရစိတ်ငြိမ်ငြိမ်အေးအေးဆေးဆေးပဲဆော့သွား Falcon ဘက်ကလည်းနည်းနည်းဒါလိုအပ်ချက်တစ်ခုရှိတယ်ပေါ့နော်ဘာပြောကျွန်တော် lower bracket မှာ chance ရှိတဲ့အတွက်ကတော့ပြန် try လုပ်ရပါသေးတယ်ပိုတီးရဲ့ဘိုင်းနေနေရတယ်လုံးဝ headshot တွေကြီးပဲဗောနော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ်ဖိလစ်ပိုင်ပွဲစဉ်ရဲ့ကျွန်တော်တို့ upper bracket ပွဲစဉ်နေနဲ့အတူပဲကျွန်တော်တို့ caster တွေအကုန်လုံးပြန်လာခဲ့ပါဦးမယ်ဗျဘိုင်ပါ
That's a lot of problem for the Apoy Esports. They dive with 3v2 situation, but they down in 2. Yeah, now they just wanted to go for that, and that's what be a scam. Hello. So welcome back for the last match of this day. I mean, this is the upper bracket day, and this is a champ. If they even lose the how can I say? But if they even lose the match, and they're gonna go back. They're gonna go for the lower bracket, and this is how can I say for the really need to care match. Yeah, Atlas Esports versus Costa Nostra. So this is Philippine derby matches. So these teams need to fight a lot and compete a lot in this session. If they lose, they have a chance to play in lower brackets. So we need to watch out these teams carefully. So maybe I think Atlas Esports will win the game because I am a big fan of Atlas Esports Philippines. Cause you know Atlas Esports Roosters has been changed for a long time, but you see they can show what they can do with the new roosters in this upper bracket in the group stage. So maybe Atlas Esports will take down the Costa Nostra, but I don't underestimate to Costa Nostra team. Yes, Putin are really strong in Philippine region, and this is the one of the Philippine derby in upper bracket. Myanmar derby we have seen a war between two Myanmar team, and a little bit pretty of that my back. YG just win with 2-0 at that time. Falcon Esports they just go for the lower bracket, and there is a little bit chance for Falcon Esports back. They must win in the lower bracket. There is so much danger in that time. So that's what I want to talking about. I mean, Kosa Nostra versus Atlas Esports, they must win for that map, and also if they lose, they will go for the lower bracket. A little bit dangerous, and they've how can I say for that? Too much team are trying to destroy them. And also for the last match, we have some little bit surprise to Philippine fans, to our local Myanmar fans. There will be English casting, but not us. A little surprise for you guys. So before that, we will analyze and talk about the big band and both about two things. I will explain to that. So Costa Nostra versus Atlas Esports. So Atlas Esports, they have a lot of experience and win some tournament, be a champion at the tournament. So maybe Costa Nostra can also take down the Atlas Esports. So this is Philippine derby, so they know each other very well. And also at lower bracket, Falcon Esports and Rocky Prodigies are waiting for fallen upper bracket team. Yeah, they're just waiting for that team, and they would chase that team. I mean, if they lose in lower bracket, they will be kicked out from the tournament, and they must win for upper bracket. That upper bracket is just for sure to go grand final. Like, I mean, those teams in upper bracket have more champ than lower bracket, and the draw will be started on Costa Nostra versus Atlas Esports, two Philippine team. Draft is already started now. I am really interested in their mobiles and most band. So the draft is starting now, so we're so excited. So let's see how they will pick and ban. So Costa Nostra, their most big champions are Diana and Lise, and otherwise most banned champions are Jess and Morgana. It doesn't seem surprise to me because Morgana is still in meta. And also, on the other hand, look at Atlas Esports. Most pick and most banned banning phase, most banned champions, Svenja said for late game and mid game. That makes sense. And also most pick champions are Akali and Ragnato. You will be remember, and if I said Akali, you will be remembered to demotivate Akali. His playing style, it's really impressive to us. Yeah, his play style really impressed to us. And Atlas Esports, they just play too much aggressive. I mean, most Philippines are just trying to fight, and no snowballing in the game, and they fight for every single objective. I'm really impressed about that. All they know is just to fight back. At the same time, they are just controlling some laning, and that's a some advantage between that Philippine team. So first ban of Costa Nostra is just champion. I mean, Atlas Esports can even
pick this champion to push lanes for laning, so that makes sense to us. Atlas Esports also banned Camille for initiating, not to initiate for team fight. So Costa Nostra, they chose Zed to ban the base. So we are seeing just dropping each other, and they just banning host meta champion, and also they're just banning enemy signature champion, just like that. I mean, Kosa Nostra, they pass a lot of way in the cruise day, and they just now in upper bracket. They know they can't lose. They didn't want to go to the lower bracket, and also Atlas Esports didn't want to go lower bracket. So all teams in the upper bracket didn't want to go down to lower bracket and stay there, so they want a chance to go smoothly to champion grand final stage. So Costa Nostra is still banning for Fiora for late game, and that Fiora is annoying in Baron lane and also in jungle. So Atlas Esports, they just banned the Akali. Yeah, they must ban for that. Akali is really strong in Akali, and that's Akali is I mean, Philippine just put in Akali to the meta, and he can control for the backline, and also he have a lot of damage. His execution had a really huge damage. That's why we take care. So Costa Nostra, as we are mentioning about the Akali, they just picked this champion Galio. So maybe Galio will be support or mid, we don't know. So we need to check the other remaining champions. So at the Esports, they can trade one for two trade right now. Jace is still available, and also Lee Sin by Phaeton. So they just picked them Champ Morgana. Yeah. And also maybe Jace or How about Zack? I mean, we have banned Zack in Cruise Day, and we can try our B rank party at the time. He is free to try at. Now we have seen a lot of sub pick, and doesn't really work. I mean, he can control a lot of mana from the enemy side, and his ultimate is really annoying and destroying other position for their drug. maybe they just choose Jace. Jace Morgana for mid game. That timing in mid game, Jace plus Morgana team is so strong at that time. So also Nostra, they need to make Atlas Esports team fight separated from each other. So Costa Nostra just beat the Olaf to avoid binding spell from Morgana. So Kosa Nostra, they just pick Olaf, and so health pay is going to finish now. It's going to finish now. So they just pick Darius for Baron. So Darius, Olaf is jungle. So Galio from backline can use grandfathers easily in the battle. Yes, to initiate Galio can follow it with his hero Antra, and that's a really nice draft in. And also they have initiated, they can solve problem, Morgana problem with Death Olaf. I mean, I just mentioned about Sam. They now just pick Zack, and that's why we. How can I say for that? This champion is almost perfect. I mean, he have a lot of damage. She is too much overpower at the time. He's already enough, but he's take Rook on the way. By enough, he said it doesn't matter to the players. Just like they just put some adjustment to play tanky version. So Atlas Esports, they take Zed. So Zed maybe support Zed plus Morgana, maybe drilling. So we will continue that draft banning system. Now Faris and Sig has been banned by Atlas Esports. On the other hand, Kosa Nostra just banned Reckon and Vayne. So Kosa Nostra, they thought that Zed will go be for the Baron lane. maybe Baron lane or mid. Jace can also play Baron lane. Yeah, that Jace can be also can go for the Baron lane back. I think that Jace will be jungle for the Atlas Esports. Now they're just picking Gragas. I mean, that Gragas can be support, and also that's where we go for the Baron lane. It's so interesting about that. And I mean, they have a lot of AB at that time, and also they have a lot of AD. Atlas Esports, they just need one tanky champion for that, and all they need is just type to the side of Kosa Nostra. I mean, they have really nice draft. So Kosa Nostra, after knowing Atlas Esports drafting style, she just picked with mobility spell and check out from the spells. He just chose this Azrael for 80. So the less pick will be less. So less than Azrael, maybe the same lane
or Galio and Isolio will be the same lane. I'm not sure that Azariel can will play mid in this game. So Atlas Esports, they need to take down the other draft. So they pick Lucian for side lane. So Morgana is mid, Seth is Baron, maybe Jace is jungle, or also Gragas can play jungle in this meta. Yeah, in this meta, they can do whatever they want, and also Coaster Nostra draft is really infusing at really how can I say for that? They just big lash at the time. Tala can be support, Tala can play support, and also Tala can go for the make, and also Tala can play like an APC. Maybe less is supporting from the back with Root spell and also giving shield to Darius and Olaf. So that's impressive draft to us. Less is OP if it build Yeah, AP items. So yeah, maybe Atlas Esports, yeah, they change a lot. Motivate Lucian mid. Yeah, motivate Lucian will be cool for the big lane, and also Morgana will be cool struggle lane with like I mentioned. That Graga will be support, and also Faden will go for the jungle with the G's, and Suck will be the bottom lane. I mean, yes, our caster is ready now. That will be Dash Iron and SG40. So we'll be back with in-game with that caster. And here we go, ladies and gentlemen. Welcome back here in Prodigies of Immortal. Now, this is going to be the start of our second series in the upper bracket. My name is Dada. Together with me is ST. Will be your shoutcasters. Kosa, Nostra, Atlas Esports. Here we go. Another Civil War, ST. Yeah, Kosa Nostra is the top 8 for the Philippines enthusiast qualified team, and Atlas Esports is really strong yet, as we shown they're proving their performance in the group stage. Now here we go, that is the upper bracket for that series. You know, Yeah, like exactly. Mm-hmm. Yeah, you know what? No assassin champions this time around, SC. I'm very surprised for the picks with our teams right now. Yeah, I'm gonna do it in the barrel lane. The Viper Ace, you know, like Viper Ace always played the aggressive style, and he got the zest can against the Enzo, got the Darius in that barrel lane. That can be like a better feat. Right in the like lane, the Ezreal, GS. You know, like unmotivate and I can motivate. Today he got the range champion for that. However, every single match and motivate played for the assassin playing style. Yes, that's why I'm surprised that this is going to be a marksman mid right now for the pick for the side of Atlas Esports. But then again, this is going to be a 2 versus 2 clash here in the mid. That is going to be a barrel roll, but this is going to be mitigated. That is going to be a low life Olaf, and that is going to be a first blood as well. Atlas Esports secures the kill. Yeah. Oh, we're not done yet here, ST. Yeah, we're still going to go for that battle. Motivate, try to go back away. Fui low on life. That is going to be a honey fruit save there. And now the Lux did not possibly go for that kill. Yeah, the style of the Coaster Nostra like a little bit of the position. Oh, here we go. He got it, and Vayton getting SKting. Man, oh man. Heavy action as expected. When it comes to PH teams, ST, gotta expect action every minute here, and we are not stopping at this moment in time. Yeah, you know, like they hold up and down and join in the river to the mid lane. A little bit out of the position. The side of the Lucian will be he goes to the motivate the Lucian as well. Like in the Brown Lake, not battlefield for that the Sands and Darius claim the medium wave. Yeah. And, you know, this matchup in the Baron lane as well, SC. I think Enzo here has the advantage as well. Because we know Viper X and a set really loves to go for an engage. And that is what a Darius likely to go for that happen. With that poking potential coming from Enzo, if he's going to own this lane, it's going to be difficult for Viper X. But look at this level gap already. Viper X here, almost level 6 compared to Enzo. Yeah, Viper Ace got set and joined the battlefield and engage. That can be pushed in and locked to the Ezreal, Gears, and Suzuki. That last can be binding for that in the giant. That Reptile can be powerful for that right here. Oh.
Wow, almost. Enzo cannot survive that with a nice showstopper coming in from Viper X. But at the right moment of time, Ima is here trying to go for the revenge Oh kill my under the God. turret. Oh, the counter play! Viper X, ladies and gents. What a movement Viper is in the Tyrant. He got the kill for the 2. Really nice. Yeah, do you know, like Inmer is really went to revenge for their teammate. Yep. That Yeah. is it for the kill. And that was a greedy play indeed. But man, nice counter attack on the side of Atlas Esports, specifically, of course, for the side of Viper X. And now, under 10 seconds has T. Now, this is going to be big. Objectives will now spawn in the Wild Rift. I'm very curious what will happen here, but it comes to the team compositions. AoE damage and crowd control is really favoring Atlas Esports here. Yeah, I agree that the Artillot has many CC like pure and because fighting explosives can be separate the team fight. But however, Kosa Nostra can be initiated with that Olaf can be wrapped not openly that can be blocked their ability. You know, like here we go. Yep. They try to get the boundary. No, there's gonna be a 4 versus 4 in the Cloud Drake. It is gonna be Atlas Esports initiating the team fight. Aker is here, just as sponge. That is gonna be a ton of 2. However, it is gonna be Ola securing the DR objective. What a contest, as expected. But meanwhile, there's gonna be a retreat. It is gonna be Atlas Esports securing a double here for Motivates in the mid. Viper X joining the team fight as well. 3 players are down for Kosa Nostra. Oh, they got the multi-kill for the side of the Ultra Esports. You know, motivate from the Lucian, they have free hitting in the battlefield. That is the powerful the side of Atlas Esports. They have any initiator and coverage blocking the side. Kosa Nostra have a little bit trouble time, you know, in the battle lane. Darius can join the battlefield. Yeah, exactly. And great rotations coming in from Viper X once again. But we have seen that contest coming in from Kosa Nostra. As you have mentioned, SC, Ima here on the Olaf has a big role to fill in. He needs those shields coming in from Susage as well on the Lux. Of course, that additional sustainability is the key as well to survive those heavy team fight capabilities. But Atlas Esports is just ready there. And of course, motivates range on his champion here, just dealing a lot of damage as well. But meanwhile, there's going to be a dive on the bots. And Fui left alone on the back lines, though. Motivate tried to go for the calling here. Try to defend the turret. Will it be enough? That is going to be final spark. And another follow-up on the back line. But still, Atlas Esports managed to defend the turret here. It is going to be a double once more for Motivate. And Kosa Nostra will retreat. And look at the top lane here, SC. They still managed to go at it. Yeah, they got the first turret of the engine that dive into the turret. Like, oh my god, that got the dominated the motivate. You know, Kosa Nostra have didn't care right now the 0k versus 11k. Exactly, SC. Yeah, they will be set the end for that. Admiral get it done. Maybe the motivate and Fine have a very low HP and Eker right out here. That Duran just defend, not catch it. Almost. That is going to be a cush, but they still manage to escape, man. Atlas Esports, look at the scoreboard, ST. 0 kills yet for Kosa Nostra. Atlas Esports is just dominating this game. Yeah, Atlas Esports leading also now, and they will be setting up to invading with the battlefield and provide for the Kosa Nostra. The side of the Kosa Nostra with the drafting setting up, which initiating Airman Olaf and opening Suzuki and Jirius can be a follow-up, pop-up, and also right down here. Man, that is a great counter coming inside of Aker, almost taking down Jayus there in the process. But look at the stop here. It is going to be Viper X once again, very aggressive with a showstopper kill. Olaf is down once more, and now the rest of Kosa Nostra are going to go for the revenge kill. That is indeed a pick of play for the trade against Ima. Yeah, Viper Ace is powerful there. But Enzo got they shutting down the side and they call 2k and push into that look into the burn lane and got the Tyrant will be the fight how to beat the friends in that lane.
And they must not, of course, be confident enough on the side of Atlas Esports. But then again, they still manage to go very aggressive. But that is a trade here. They need to be very careful in doing such plays here, ST. Atlas Esports right now is overcommitting their pick-off plays and now suffering casualties in the process. But meanwhile, there's going to be a team fight once again. Ima out of position. He was left alone. That is going to be explosive pass with the follow-up on the back lines. Ima again on the Olaf is taken down. Yeah, Atlas multi-kill for them. You know, like the Viper 8 always mark the like their gears Yeah. and wait and raise control with, oh my god. Oh, there's gonna be a team fight once again. Viper X is here, and look at the final sport of Outlands, but still Atlas Esports going to go for more kills. A double here for Enzo, but he will fall down. It is gonna be outnumbered. Vui in the process here. That is gonna be a kill. Atlas Esports winning major team fights again and again. Atlas claim up the speed one of the left member and found to be joining in that objective rate. Vaden is trying to get the kill at Ocean Drake near tier stage 3. Oh no, Kosa neutral is coming. Yeah. Not good that Atlas will be getting it. I think they will contest this one. They have the information though. The ward has been dropped in the DR pit. But will they be able to do so? That is a big question. Oh, he will go in, but then again, a suicide play for Ima. Unfortunately, he cannot steal the DR buff. They for mistake, you know, like the Emmer is confident to be believing for their teammate, but that is a suicide for the Kosa Nostra. And you know, the stay alive in aim that really hard can meet up that Atlas is recorded and elite and report to the item. Yeah, they will be a lot for damage at the time. Very different between the 5v 12, 20. Except for the Yamgos play Blood Cleaver, you know, as much damage in the battlefield. Yeah. And, you know, when it comes to late stages of the game as well, ST, we have to look out at Jaeus here. Jaeus, of course, will be the key as well to provide additional damage AP, plus usage on the Lux as well. They are the firepower in the back lines. You have the frontliners here, Ima, Enzo, as well as Aker. But then again, it is going to be Atlas Esports invading the jungle here. They're just owning the map here against Kosa and Nostra. They cannot do anything about this one. Yeah, they trying to catch and got it. Look at the match. The two men with the side of the Kosa neutral pushing the lane. Oh my god. That is big. Again, they're going to push here in the inhibitor turret. Enzo left alone. Final spark. Jusha Paraj is not enough. Here comes the hero's entrance. Trying to defend the turret here. But then again, Enzo will fall down. With Sovor, Ima is here. Split push coming in from Jaeus here. Successfully he will. But it is going to be Atlas Esports. Still continue to go for the team fight on the bot. The Dark Binding hits again. The crowd controls coming in from Atlas Esports is just insane. Now securing the first inhibitor turret in the game. Look at Fui. He's very tanky despite being focus fire here with the rest of Susich and Jaeus. And Aker is here trying to defend as well with a taunt. Did not hit anything. It is going to be Atlas Esports retreating happily with securing that inhibitor turret. Yeah, that's a retreating MP14. Oh my god, that's gonna be fight from the Kali to the Enzo, and Jace chasing to App, follow App with a pull, and now 3 hitting for the double kill for the Moody Ray, and when in the red dot, that is too greedy the Atlas Esports, and they will get it. 3 man down from the side of the Kosa Nostra. Wow, SC non-stop action, I've said, man. When it comes to PH teams, they are hungry for kills, hungry for blood, and hungry for this championship here at Prodigies of Immortal. It is going to be a 12-minute mark, but this is an early inhibitor turret in favor for the side of Atlas Esports. Yeah, they provide many speed and get and own the Jankai can the side of the Kosa Nostra. Kosa Nostra didn't face in the battlefield and trying to push in the lane and they caught the turret. But that is the good decision in the side of the Kosa Nostra. You know, like they have many needs absorption for that Atlas have setting up to face the battlefield. They have a lot of damage. Yeah. And you have mentioned ST, those rotations as well is on point here coming in from Atlas Esports. And you know, the rest of the Kosa Nostra right now, their map is getting smaller and smaller.
Atlas Esports is just very confident right now, invading the area against Kosa and Nostra. But it is going to be so far a pick up play. Enzo out of position. He needs to be very careful here. He left alone. That is going to be a final spark. But look at the zone coming from Phaeton on his Jace as well. Hero's entrance to save the day, but it's not enough as well. Wiper X on the forward against an Olaf here. It's going to be a bad decision. Oh, a double here for Wiper X. Look at the turn around of the play. A triple indeed. He will fall, but then again, it is going to be a 4-2 trade in favor for Atlas once again. Wonderful, like the battlefield, the side of the Atlas Esports, they got the 4 member down the Nostra, like Erica how to be the friends in the Hibiter turret, and Phaeton trying to push in the Hibiter turret, and while be the got it, and Motivate trying to push in the mid lane. Yeah, they will be got all Hibiter turret, the side of the Atlas Esports. Oh man. This is big ST. No more inhibitor turrets indeed for the side of Kosa Nostra. The map is really in favor here for the side of Atlas Esports, but they will go for the skill against Phaeton. Phaeton still managed to go back away. That is insane. Here comes the counter attack. Surprise! Fu is here for the Madness Slam. The calling is here for the Backlines as well. A double once again for the Jace. And Jaeus is here trying to hold his ground, but that is going to be a revenge kill. Phaeton falls, but it shows how powerful Atlas Esports in this game at this moment in time, ST. Every single battlefield Kosa Nostra allow or to the Atlas Esports right now to run down the side of the Kosa Nostra. Right now Atlas Esports killing to the Baronator. If they got the Baronator, it's time to get Emperor buff and submission and that will be into the base. You know, like Yeah, exactly. ST, man. This is Baron buff right now is very, very difficult to defend, especially against the side of Kosa and Nostra. No more inhibitor turrets. Baron buff is in the side of Atlas Esports, and you are short in damage as well. Even though we have seen the combo of that final spark as well, a true shot barrage on the backlines coming in from Susish and Jace, this is not enough already. Nice damage mitigation, itemization as well coming in from Atlas Esports. yeah, I agree. Kosa Nostra like setting up I or not or facing in that battlefield not to the motivate. That will be one of the terrified or like motivate will be down and can be the like counter attack. Yeah, exactly. But I think this is going to be it. As SC, they are going to focus, of course, on the Nexus takedown. No more defense coming inside with Kosa and Nostra. And the game one, ladies and gents, will go into Atlas Esports. Because Atlas Esports really too strong after the roster changes. You know, like the trend in the setting up building is really huge damage in the battlefield. The Venus, CC, and Motivate. I'm really surprised that every single match and Motivate played the Assassin plays die, but today he got the rage with that Lucian. You know, like that also like our plays came. It only shows how flexible the champion pool of Motivate as well, and how flexible the strategy of Atlas Esports. I'm really surprised that this game was somehow a one-sided game, ST. I really thought this was going to be a close game. And, you know, it's just a blow-up game for the side of Atlas Esports. Kosa Nostra was caught by surprise, and the matchup on the Baron lane, Dyrus against, of course, a set. I'm really in favor for Enzo here, but it was Wiper X Showtime in this game on his set. Yeah, but I always agreed that you know, like as we mentioned about that Wiper Ace, that aggressive playing style is really a surprise. And in the battlefield, they were separate and locked to their backend line with Suzuki and GS. You know, like in the battlefield, the GS no free hitting to the other Esports. That's why they give the game a win for that.
Exactly, and not only that, no damage as well. So Yeah, maybe this is a this is a big factor. This is really a big factor. But you can see the synergy as well with the draft coming in from Kosa Nostra. That shields from the Lux and the backlines is a very big help as well for the frontliners coming in from Kosa and Russia. But it's not enough here. But Atlas Esports is focusing on one goal here in the series. It is to win. Yep. I wanted to conclusion for that. It is really different between the drafting. Other esports setup, their drafting is in that meta champion. They choose that. Yeah, But yes, Kosa choose that. That's not. That's why one of the program is like in this meta they got the OP champion at that esport and they got the game one. Yeah. Correct. So, man, oh man, that was still the game one, ladies and gents, here in our upper bracket between Atlas Esports and Kosa Nostra. So we will return to game two after this game highlights.
that's a lot of problem for the Apoy Esports. They dive with 3v2 situation, but they down in 2. Yeah, now they just wanted to go for that, and that's what be a stack. I mean, Rehara is the okay, and now it's will be spike for that, and they will be back. I think she is really a little bit out of position for that. It's really low. It's a champion free called the Apoy. Okay, so welcome back to game 2 of Atlas Esports versus that Kosa Kosa Nostra. Nostra? So Kosa Nostra, their team fight, their strategy is really good in the battle, but Atlas Esports has been taken down to their synergy, break down their team fight, and get the win. Yeah, get the Winning win point. reset. Winning reset for the point. If they got another point, they will go for the next stake. They will face account with 1G and Kosa Nostra. They will fall down to the loser bracket a little bit. I'm thinking a little bit pressure for that. Yes, we need to introduce ourselves. My name is Edward. I guess in English or Burmese. My name is Van. Let it be. The draft where we start so and Kosa Nostra versus Atlas Esports. I think, like you mentioned, Atlas Esports has a lot of achievement in last tournament, and also they have a lot of member that's experiment. So that's why I trust Atlas Esports Yes. supremely. So you see, like Atlas Esports, they draft like they always watch the other team main champion and break their team fights and lock down to their strategy and freeze the lane. So Atlas Esports can easily take down to the Kosa Nostra. So maybe like game 2. For I think Kosa Nostra can bet in the game, so I don't know. As you mentioned, I hope Kosa Nostra will come back for that cause we wanna see K3, but today every game of it like just for Puzzle 2, not for Puzzle 3. They have just playing 2 games and that's it. They are eliminated that team with only 2 match. I mean, I wanna see game 3 for a match. Maybe like let's pick that last. It isn't working in the game 1, so maybe Kosa Nostra can change the lane phase with some meta champion with other support. Like maybe isn't working, doesn't work in previous game. So Atlas Esports, so Boniface, Entity give the Sand Draft and also Morgana. Yeah, they need to ban that Morgana cause his spinning, his Rin, and also his ultimate shock here is really annoying in the battle. And then I mean, yes, he's still OP in the matter. So like Kosa Nostra, they just ban Akali for motivate. That is Yes. like They just That's ban bad. Akali. I mean, they must ban for the champion in that time cause yes, Atlas Esports got the champion. I mean, they just go through for the backline. That champion is really dangerous for that. They just giving some respect to the Atlas Esports, and also Atlas Esports is just ban Kame cause okay, Camille for like thing and initiating, and that champion is still in matter. It can lock down one champion can join the team fight with the hashtag. So Kosa Nostra, the last ban for them it's Jets. So Jets is available in the game. So first pick for Atlas Esports is Jets. well, another match for that G is and they beat 8 times and we reached 2 match. I mean, that G is really OP. He's nerf already nerf, but he's still OP and his shot blast and accelerator gate is really can get too much damage. It's really so far away where he can stand. If he's so far away from the battle, he can get some damage with the accelerator gate and shot blast. So Kosa Nostra, I think the team analyst to Atlas Esports. So at the time they just pick Fira and also Sync. For the first time, we see this champion in this tournament. I think like Sync can be playing as a support. He can dive into the battle and annoying then with his Kamika Subrail. If he just finish if he finish that one item Crystal Scepter, yeah, the thing is OP. Yeah. Team fight. So and also Fira, I think the Kosa Nostra just pick Fira for jungle. Yeah, Kosa Nostra just beat the Fira for the jungle, and also like you mentioned, that Sync is really
OP when he got Chris Scepter, and also I mean he can stop every single one like other Esports member. Hey, stop! I'm here. You can over there. If he got some item, if he got some key in early game, you must take care about that. Look at other Esports drop. They just got Vayne, and also they just bit listen for the early game back. Wait, I mean, Kosa Nostra really? Draven and Can- Sing? Like Draven, that I saw the Draven in previous days. The Draven doesn't want if Atlas Esports, the other thing, dive aggressively and carefully into team fight. The Draven can even get his weapon and can even give a single damage to team. So yeah, I mean, maybe Wow. Kosa Nostra. Maybe I think they are troll picking or something. I mean, not a true picking. They just want to trade some champion for that cause they will give first split in second benefits at the time. I mean, that drawback can get a lot of damage as you mentioned like that. I mean, he can get a lot of damage, but he's too much squishy and he need to too much carry out a position. He have no blink. He just only has some movement speed, his ability, and he need flash. He need separate at the time. But he have a lot of damage. He was buff, but he need to care about his position so much. So Nami would spend and also Lulu did. So Lulu, maybe Kosa Nostra don't want to give Lulu and Vayne combo the hyper carry Lulu. Atlas Esports just spend Kragas for team fight. That Kragas can separate the team fight. So Kosa Nostra just pick Grabs for jungle. So Firo will be burrowing. Yeah. Or maybe Graph can mid. In China server on an EU tournament, they play Graph as a mid lane champion. So that the Thai Atlas Esports they choose safe for play against Graph mid. Yeah, they just choose play against they just choose safe for the play that Graph, and also they just pick Alistar. What a nice initiator to play against Kosa Nostra. I mean, Kosa Nostra is in really danger right now. Why? Are you serious? Kosa Nostra just pick Janna. That champion meets a lot of meta incoming in this patch. So Kosa Nostra also Draven and Janna for in team in dueling. At the time Atlas Esports, Vayne and Alistar will play at Dragon Lane. Too much danger, too much risky for the Kosa Nostra. I mean, they need to protect that drop and care to his position. They need to protect for the Legion from the G's back. They try Jenner for that, and I mean, he's really strong to protect Draven back. He is also squishy. His muscle can be do a lot of things in the battle back. Kosa Nostra draft. That's not enough. Yeah, Kosa Nostra draft is in its risky and dangerous draft, so we'll see about that with our casters, Jedi SD14. Yeah, Yeah, before we starting the match, so Welcome to Wild Rift. we change. And this is it, the second game of our upper bracket series between Atlas Esports and Kosa Nostra. ST, are you surprised with this draft coming in from the side of Kosa Nostra? Oh, honestly, I'm really surprised for the Suzuki. You know, Kosa Nostra, if they lose, they will be fall down to the lower bracket. That is really not good. So Atlas Esports setting at mid with the aggressive knife and typing with the battlefield with initiating Alistar. While the Kosa Nostra is counter attack and against with the Suzuki Jenner Moonson. Yeah. Exactly. And then Fui as well, and the Alistar, as you mentioned, is also a great counter for that heavy engaged Singe pick coming in from the side of Kosa Nostra. But so far, this champion picks coming in from Kosa Nostra has not been somehow being frequent being used. But look at this one in the mid. It is going to be an harassment coming from Motivate. Man, Motivate as a player is very, very aggressive, is usually owning his lane here against Kosa Nostra. Yeah, now as we know that Motivate aggressive player style in the mid lane, and so they choose their scene range and really very different in the mid lane. Motivate always can be a lane in freezing, need to be ganking about that armor.
And so far, there's going to be a 2 versus 2 in the mid. But meanwhile, Acker on the Grapes on the top side against Viper X here. A Baron late, of course, Vayne right now we are going to see. So far, when it comes to a draft as a whole, of course, ST, I'm really favoring Atlas Esports here. Very well balanced. They do have the skill in the late stages of the game. Harassment and rotations coming in from Phaeton on the listen as well. I'm still so surprised with the picks coming from Kosa and Nostra. But so far, on the top side, though, there's going to be a gank that is going to flash in. And the first blood in this game will be in favor for the side of Atlas Esports. Oh my goodness, really nice ganking above that. They got the first blood and they got the Scala vision, and other Esports against to the side of the Raven and motivate coming in the 2v2 situation nearly. That's it, always right there. And so far, here we go. Atlas Esports, one more win for them in order for them to secure, of course, their upper bracket run. But Kosa and Nostra will be able to do so to go for this game too. Oh, the ultimate did not hit! The outplay from Viper X once again. You know, like Croft really want to be a revenge for the Viper Ace using Flash and ultimate. But that is the reason for that and give the K that a little bit mistake because the 2 game the side of Atlas Esports knock in the dual lane and record the healing time and they pull the sand item to face the battlefield. Like Atlas Esports setting up, I really love that with the initiator and follow up and connecting a combat damage. Kosa Nostra already paid for the counter that thing and also Suzy J Jenner. Yeah, and now I'm really excited when it comes to major team fights here, ST. Because you have to rely for your sausage, of course, on the Janna for additional sustainability on that Monsoon. But as, of course, our panelists have said, yeah, you have a Monsoon for additional sustain, but it's very squishy as well as a champion. But look at this one, Atlas Esports still continue to go for that harassment here. Lane to lane, rotations after rotations, just controlling the map. Same thing as the game 1, but that is going to be an off-cam kill in the bot. Yeah, in the dual lane, they call the kill. Oh my god, that is really nice revenge. And Viper Ace 2v1 Enmar is coming in the opening the final hour and chasing the hitting the damage as well. Not the Viper Ace 2v1 situation. Wow. Oh man, Viper X still managed, of course, to fend off that aggressive rotation. Speaking of rotations, again, there's gonna be a stun coming from Fui. Sonic Wave did not hit the Monsoon. Trying to fend off again the follow-up here coming in from the side of Phaeton as well. Now, objectives are up. It is gonna be Atlas Esports securing this DR objective first. And on the side, it is gonna be Geus and the Sausage. Gonna do anything about this one? Yeah, they will be caught in Mountain Drake. Suji have no ultimate Monsoon that have a large hub time in the facing the battlefield. Nostra and waiting to designate it with that battlefield. Like Grove and also yes, it can be a damage output after 8 minutes. They did spend a lot. Yeah. And we are still going to see Jaeus, of course, on this Draven as well. Draven is very strong in his lane, to be honest. But look at this one, Phaeton. Oh my. That is going to be a kill once again. Great pick of play, great rotations here. They are going to go forward this tower push. But meanwhile on the bot, look at Kosa Nostra outnumbering here the side of Fui. But this is going to be counter-attack. It is going to be Fui. Has that revenge kill against Emo. And now the rest of Kosa Nostra backs away with Ziggs joining in the fray. They are trading in the side lane of the champion cave. The 2 team really nice. How can I say, for the Viper Ace lane, very better than that. Oh my god, that is it through the van. That's really... Yeah, that voter was trying to cancel, of course, that recall, but to no avail still. But look at Atlas Esports here, ST. They're just going to go for the objectives. Now the counter-attack, Kosa Nostra has the kill against the side of Fui. Ziggs will be the next target here. Will they be able to go for the chase here? Yes, I think they will. But the flash has been used, still managed to escape, and going to go for the push here on the bot side. Here's have many damage output from the side of Kosa Nostra and can be the phases to the Viper Ace, the shutting down the Seeker as well the side of the Atlas, range control with that Mega Infinable with that controlling the like. Red team lost a turret. And you know what, SC, I think Kosa Nostra must secure this early game. Because when it comes to scaling potential, you do not want a full item Ziggs, a full item Vayne, a full item Jace in the late stages of the game.
And look at this one. It is now going to be Atlas Esports going to pick up once again. Proto Belt out. So it's going to chase here with Sonic Wave one again. Peyton is here in the middle of the battlefield, cleaning up on the back lines. And that is going to be a 2-2-1 trade. But it is not yet enough to pick off Fui. And the Rift Herald has been summoned in the middle lane. There's going to be an action. The siege continues here. Flanking maneuver in the back lines. It is going to be Ema trying to go for the repose. Almost escaping here. But the damage coming in from Motivate is just insane. Still, they secure this middle turret against Kosa Nostra. That is absolutely perfect time for the Atlas. Atlas setting up a standard composition, initiate with Atlas and connecting with the Seekers and Motivate and prophesy to the other team and backline the leasing kicking to the side for the teammate. Kosa Nostra, they have a lot of setting up as match in the league for the current rage control GS. Now, the currently not GS as much damage right now. Correct. I do agree, SC. They need those damage in order for them to have the upper hand when it comes to major team fights. But right now, map is still in favor of the side of Atlas Esports. Another turret security here on the bot side, and they are controlling the map against Kosa Nostra. We haven't seen yet the effectiveness here of the Singe, ST. Yep, that's Atlas Esports rotating and swinging. They pushing the all with the wave control to the Kosa Nostra, giving the mid-first turret that is very affected for the Kosa Nostra. Yeah. Given the mid turret, Atlas Esports can be controlled. The two Jenga can the side of the red buff, blue buff can be controlled, and small space in the match Kosa Nostra can be the dive buff, stay alive and welcome the spawn the objective Ocean Drake. Yeah, in 10 seconds, it is going to be another objective here, but great point, ST. Of course, that mid turret is very, very important. Now it is very much open. The jungle area is much exposed for the side of Atlas Esports. But then again, Kosa Nostra going to go for this DR pit takedown. Atlas Esports in the vicinity. Here comes the Megaphone about the damage for that initiation. But look at Enzo providing the space. But Fui on the back lines though, going to go for the crowd control. Oh, this is going to be a disaster for the side of Atlas Esports. The damage is real. The Monsoon cannot save the Graves though. However, the damage in here for JS. Trying to go for the attack. And it is going to be a double right now for the side of JS here. Will they be able to secure this DR? However, it is now the time for Kosa Nostra to have those kills. Yeah, 3v3 saturation. What a revenge. Wonderful battlefield right now. The TS have a nice and the coach actually in the snow pin the damage when other one goes down the damage here for the first. What a nice movement for that Atlas. Man, I did not expect it, SC. I really thought Atlas Esports was going to retreat in that segment, because Kosa Nostra already regained that, of course, ground in the DR objective. But this is going to be an action once again. Look at this one. Ema this time around. You're going to go for the 2 versus 1. The situation did manage to have the kill. Peyton will be the next one to fall down. But Motivate is here. Again, another restaurant play. Oh my goodness. Atlas Esports secures the DR takedown. Kosa Nostra like that they will appear from the base and come to the battle, they will give the kill, and that's not going to fire the Kosa Nostra. Atlas is waiting in the objective camp, trying to kill that. That's like that. The Kosa Nostra need to fan and push on the wave. That's the tiny point of the Kosa Nostra. Oh my. Talking about experience, of course, SC. They know how to re-engage in the major objective team fights, but now this is going to be a reset, a 5v5 situation. However, Atlas Esports has the upper hand. No contest whatsoever. They will give this Rift Herald to the side of Atlas Esports, but a re-engage. It is going to be Faction once again with the Mega for the bottom class here. There's the best start for the Fui as well. The shock blast hits. The damage is real. Moonsoon additional to insane, but it is going to be motivated by class as well as the Bane secures the kill. 2 players are down for the side of Kosa Nostra. Enzo re-engages. Fui is here. That is going to be the kill. However, the damage for Motivate is there. And that is going to be a trade indeed. A 1 for 2 in exchange for the Rift Herald. That's a better stay is now added for the free time coming in. And so that anchor is for getting through and has telling that. Really nice. Oh my. After this line, the second turret.
Kosa Nostra a little bit setting up for the lately in that rehearsal right here. Yeah. Oh, there's gonna be a fight. And Solo on live. Look at the damage. Again, Viper X as well as Motivate. But this could be Ema trying to go for a chase. Oh, Honey Fruit save! The Honey Fruit save for the side there of Viper X. That feels bad, man, for Ema. This going to be revenge for that bad anniversary is still saving for that. That is not the date. Unfortunately, the date for the side of the Anmor. You know, like that is Sakura for that key. However, yeah. By the way, Kosa man. have offer like damage as much in the late game after 3 minutes or not. You know, driven of the radiation blatters allow for pretty good chance for that. Yeah. And we have talked about, of course, when it comes to late game, with the proper optimization as well for the side of Kosa Nostra. If they have the damage for Graves, damage here for Jaeus as well on the Draven, they can turn around here. But so far, the frontliners coming in from Atlas Esports is very, very tanky right now, trying to go for the pick-off play. But on the top side, this is also going to be a pick-off here. Oh my goodness, Atlas Esports is owning the map here in this game. Yeah, maybe it's gonna be fight right here. Emmer giving the kill and now to the one man down the side of the Kosa Nostra. Like Atlas Esports have getting forward away. Red team Oh! double kill. Oh my! Oh my! Look at this one. Kosa Nostra coming back to life, ST. That is going to be a double kill for the side of Enzo. And this is what you need for the side of Kosa Nostra. You need to regain the momentum, and they are. But the split push here on the side lane coming in from the side of Viper X, is it worth it? That is going to be a big question here. Yeah, as we mentioned about the Kosa Nostra as man damage right here, and Phaeton is going to be fight in the G. Not enough damage and that best to prevent situation. Titan still chasing here, but no one can come that party. Fulton always allow that prevent this situation. Oh. Well, they using the flash, and that is escaping for that. Phaeton! I'm really surprised. What is he doing there? He is left alone there. Very aggressive in that moment in time. But look at this one. It is going to be the Cloud Dragon spawning in the pit right now. Still, it is going to be Atlas Esports just securing this area around. No contest whatsoever for Kosa Nostra. Now, this is a big objectives here. Perfect takedown on the DR buffs. Yeah, right here they were pushing the side lane of the mid lane and the jewel lane. But right now, you know, like Emma still finding their space for providing the itemization. Right here, that's gonna to be fight. Alright, there's is going to be so far an engagement again. Kosa Nostra in the vicinity here, and this is going to be again aggressive play for the side of Phaeton. He is really outstretched there in that position. A chance for Kosa Nostra to go for a rest back play. Proto belt in. It is going to be Kosa Nostra playing it carefully. Oh, mega for the bottom backlines, and that is going to be another damage here coming in from Motivate on the Jace. The shock blast secures the triple kill. Oh my goodness gracious! This Atlas Esports is very much aggressive team that it was before in the group stages, owning against Kosa Nostra in this match. Yeah, oh my god, that's right here. That is good revenge for that sake for the game. Just only love the like of fruit. Yeah, they will give it that. Maybe they got that free trade for that can be a fighting in the battlefield. They have really impact that free trade. You know, right here, Atlas Esports playing time will be more aggressive in the side lane. Yeah, Kosa Nostra will be as much damage in the late game. However, let's see, and Driven like need to be free hitting in the battlefield. Yeah, so that is the challenge there, ST. They need to have the free hit for the Draven on the backlines. But however, this diving potential coming in from Atlas Esports is just doing a lot of damage here, just breaking the formation of Kosa Nostra in the process, especially Phaeton here, honestly, Sin. Very aggressive player here. Sometimes he's outstretching the position. And speaking of position, that is a great pick of play. The kick
coming in from Phaeton there, secures 2 kills. Enzo is down, Susage is down. Now 3 players are left here on the side of Kosa. Nostra trying to hug under the turret, and there's going to be a dive from Phaeton. Phaeton will fall. But speaking of which, this is going to be a follow-up as well for Atlas Esports on the backlines. Motivate to the skies. A lot of damage there, and now Fui providing the zone here. This is going to be a support against his Graves here, but still managed to go back. Now Motivate is here, secures the kill, a rampage, and this is going to be it, ST. Atlas Esports sweeping this series 2-0 against Cosa Nostra. Man, oh man, that was insane, ST. Man, I did not expect this series will be a one-sided game in favor for the side of Atlas Esports. You know what? Kosa Nostra is one of the top amateur teams as well in the Philippines, but Atlas Esports is just on a different level here, ST. Yeah, as we mentioned about that, the Athlete Esport changes their roster, and that can be proven how they can be in this Prodigies or Immortal. Still upper bracket, not go down to the lower bracket. You know, that's in the Game 2 series, Kosa Nostra picking the Susage for the Gino against to in the battlefield. However, you know, Athlete Esport setting up their drafting is simple conversation, or as I really prefer that Atlas can be or Alistair can be initiating with a follow-up damage. But right here, Kosa Nostra can be against Enzo, Sync, opening, like walking in that battlefield and freezing for that the GS need to be free hitting ammo and catch up with that battlefield. But they don't do like that, pushing the lane, and Atlas also playing this time. That's why they call the game 2, you know? Yeah, man, oh man. Cosa Nostra is just somehow. Anyway, this is not yet over for them, of course, ST, right? So they will just fall into the lower bracket. However, they will face, I believe, Rookie Project in the lower bracket there. But Atlas Esports still perfect in this run. No losses in this tournament here at Prodigies of Immortals. 2-0 against Cosa Nostra. They will face YG in the upper bracket later on. That was an impressive display of Atlas Esports Philippines. And Cosa Nostra has also a chance to come back in this game. But that is going to be a challenge against Rookie Project tomorrow. Yeah, tomorrow coming up matches is more interesting than today. You know, upper bracket and lower bracket, the team are really too strong. Yeah, so that was it, ladies and gents, here in our second series, and basically this is it for our second day of the playoffs day. This is Deadeye, of course, together with ST, and this is going to be the end of our day 2 of playoffs. So stay tuned, of course, for the game highlights, and this is bye-bye for us. Take care, guys. Yeah.